O lea ua uma ona sa le ave o. O tā pā fo i tū lia i tatā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua e pe o nā alo whaiva i aile au whainga nuenga te tofia le atua. Ai meise o le atunu o Samoa i le le ia sopa i o le alii. Wha malo le tautua i le atua. Malo fo i le ona sai. O lea fo i wa tātou to e wheloa i le tātou po kalame i le nei maasina. Le aso sālo na tōlu o me se fuluma le iwa nua whelua wha. Tālofa lava. Le maota Samoa vi ingo le atua mana o nanga masani. Tu sa o atu i pidu wili sini au se tālia. Ma alua ma le kouwha mo valu te simale o iwa wha te simale tolu. Le ata noa le Telisa Creighton ma le au o nanga o lo tautua ina iso tātou tofio Samoa. Te mai moa mai ai tala o meo tupo le atupu tautupo mai Samoa. Saunoanga mai le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaai e puipuia i a tau tangata Samoa. Sunga ia tuile e pafatia lo wha awelua lo pisole aina ioti ai ono Dr. Sailele Maliele Ngaoi. Talainga ia multalo ma le whaala wiloa le kampani telefoni o le DDCR. Ia au nanga ma wha amanuianga mo le mamano le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawaile ata mai le hero al polkalame. Le afionga i le ali i whaipulo le tu malo whale ata numera tolu. Tō whare ala le pule rimoni a iafi. Aso soifua ma so whailunga ino le mamalo le atunuu i whai ungo masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pe o nalangina li telo au whaipese mai Samoa New Zealand ma au Sitalia. Whatalo whatuai au na tofia le atua i so se whatatapuai. Le whawhia ngainga le maota Samoa vi ingo le atua. Reverend e sau viena le ana ma le whaletua ia o Pulasi. Fionga ia pātele le pa i o le tu ai ngā sā ma le manui ma le mawalunga o le ekalesia katoliko. Laua fionga le presidente o le ekalesia metotisi. Ma le presidente o le auso fealofani le nofo a sea sunga i tausi. Le saufa inga ta mama tina malolo manu malo sunga i tausi mtanga luenga i maiso le ekalesia metotisi. Le sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Revensione tau leota ma le maa. Walunga le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Whaatalo whaltaitai fono le ekalesia e whakasama le whalitua. Le nofo ato ina sunga i whawhia ngainga ma le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga i toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whalitua i a mātau aina pino no tausanga. Malo soifua manuia i au aunam whalitua le ekalesia AOG le i tupalangi ma Samoa. Mai se fo i le mawalunga le ekalesia AOG. Fatalo whailau sunga pasta visita whelava i a mosa ma le whalitua i a vai tamaswali i. Senior pasta tauloni ma le whalitua i a Arieta. Pasta sanga le tuila epa ma le whalitua i a whai upu. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whalitua. Pasta i a feta se kali ma le whalitua i a Susana. Reverend Awatama to whai ono ma le whalitua i a Katanari. Pasta tu au pepe misa ma le whalitua i a Siliana. Patalo whale kalesia sofitu le tu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whalitua i a whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isama inaya ma le whalitua i a Saipeti o le ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa ia o aso e ngatai e mai se lau sunga le epikopo si anava te vita ki o si anava ma le whalitua. Le monmaua iova ekalesia so whaatasi kanana fau. O a uma ekalesia o ala atua i le tapua i ngā Samoa i le atua. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i mo o tau uma. Whaatalo wharisauwha i ngā tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le whalitua i a Tailua Roma. Reverend Sava i loto ma le whalitua i a Peris e loto. Reverend Muli anga telesoti ma le whalitua i a Potafou. Tina malolo man malo ya pe vitautua ma wase aso faumui longo tai au mulipola fale o manu sava inaya Julia Moli ka salautele to malatai malo lava le soifua manuia le tapua inga se tatu atunu ule au sina inaita ma tina matua malo le talo malo tapua ai fa malo le tali ngase tali tinga ya te ilato e o lo mafa tia pe ngase o le tino Tau mia i pea i le whalaefu ma le apurpurusi o tō whanga. Whamanuia te lele atua i a te o tau whea lava se
Maota ngase e mafuta mai ai e me se fo i tono maota malawa lango maluina o tauta o tonga tinga i a awanga lelei o lo tātou atua. Le ngalo si o tātou atunu upele o Samoa o lo iai ainga uo mai masani la wafionga i le ao mamalo sa tātou malo. La wafionga i le tui a ana tui male ali whano vale toa so a lau vi le lua malo masiofo. Talo fafo i pa i o ainga matama, tama ma ainga. Le usonga pule mtu mua i tu au ma la tau ainga li tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhiwhi o whaatu i to whare ula la au namatasi. Ma upu ya te ole motsa, talofa lava. Le fionga li taitai sili. Taitai o le vaenga wha upai e pui puia i a taua tangata Samoa. Lau sisunga tui le epa Dr. Sailele malia le ngaoi ma le whalitua. Ma le mamalu o tupu mai o le vaenga wha upai e pui puia i a taua tangata. Malo fo i wha taitele le HRPP supporters o le lango malo si tātou porkalame nei. Lau a fionga le profesa o tō whamanino ai o le fōma e o le tamau ainga. Dr. Afualo ruanga lau wha amoe tau rua manu wot sa le tui tolo wa ama le whalitua mai se o tupu mai e o le tautua Samoa. Profesa lango le soifua malo loina. Dr. Lea usa to le afua tupa i Samoa ta ke na seri ma le whalitua malo lava le tautua tunuu. Mori lava le wha malo ma le wha aftai na i tātou lango malo si tātou porkalame nei. Le fionga ia lilo fotu wa manu ma le whalitua ia Baby Britain ma le nofo alo mai Hawaii. Mai se le fionga ia vui niko la wofo ma le whalitua ia moli ma le nofo alo mai Sini au Sitalia. Le fionga ia le malu ma le whalitua ia whafangu le ala misa ma le nofo alo mai Melipone. Ia mai se fo ile. Apostolo anga le lei ma le whalitua i Sini au Sitalia vi ia le atua ona outou. Fionga ile le sisunga i le usoa lii ma le tapua inga lau sisunga tui le epa whai ai ma le whalitua i a maunga mu. Ai mai se o tamaa ma tina maatua se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Na nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le whalitua i a moa nanu. Ma alo lava le tapua ai. Telesia se kolasi tika to'o ai lini tipa ropeti se umalo fereti funga. Ato vale whaalama au au lele matapula Maria Ankiau. Pea fo i tio inu ese Paula Banks. Le tina ia whaasu tusa whaa e fili Maria. Pea fo i tuala Maria Blakelock. Pepe si itia epa e se tata mala ngalua fisau fo i maluloto matangi vila wano. Malo lava longo i pule pele tito i loa leifi le sina le amai. To o a matai o malo tapuai. Malo fo i le talo ia te o tauti nā mātua whaatai fo i tau lango malosi. Le awhionga i tai silia mei se le vaenga wha upwhai. Ngā fo pula salua tele moas ma le tausi ia Susana. Pea fo i vasili i fiti fulisia inu e tele ili wha so tau ma matau. Sunga ia Felice tau tolo ma le whaletua ia Maria ma le nofo alo. Lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua. Tapua i le whau pep ma le tausi ia pepa to le susunga ia to ali ma le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo alo ma lo le soifua maua. Papoli i Paulo Ioane ma le tausi a Akenese. Moi malo Tanielu Tito ma luatimu. Popo i fatu e lia tau ili ma Filipina. Fale tangoa i Farani Swan ma Feao Taito. Le musunga Uta Brown ma Tina Talo Fatina. Lolo mataua ma pauli ului ma le falitua ia ngā fosfolu. Pali tele mo angututi apuna olo tango. Whaanaea upo le vavawai i ma whaamalu. Tau e tia ta afu asua maroini. Se iulia li i lango. Fatia lofa povi, fatia lofa ma le falitua ia se iuli fale ula. Fatia lofa. Toi sulu ngā tau mati elive ma whaaumu. Mati malanga o ma, Stevie Upati, King Solomona. Fono i moana langa aia pele sauma. Petronia Salele, Ross Tuilo Tufunga. Fale ali o tuumua Vili Anau, Vita Smith. Matau tia sa ngala a pelu se asom Celestina. Sunga ia peni ma ia neta motunu. Tu au pepe Josefa Setema makoleti. Sione haitang. Me se fo ina itina la iti matina feo lolo ia ti osa whaatonu ni umata. Mau salafa heni welese. Atalina pati ole stawa. Ono sa itu whanatu eti maulalo Praises Langi Ayeng.
Kritel matangi Jacinta Vitaliano toi tusimati fala au manao malo lavale. Pea fo iselina aling na hio malo lavale tapua ia te otou tina la iti ma tina feololo pena tau ni lotu pea lo si pautalo se walunga mamali umai tawa fesili amituana imalisi na mula uru e sera li ufau matiu malu malaya tu au pea fo invetalenga ia tu pa yo le vaililingi mau mo nanu mali tausi ia Marina tanga loa tase sa matai ia mali falitua ia Miriama falana ipupu pani pasa fa apoi mali tausi ia fa afu tau finga fui maono ma Diane vui pea fo iveni kuva ma Anita Siliva le wi ima pita salue mulipola mose ma Maria Ulai fina umoni peritiso moe vao vai tovi Filemoni ma le falitua le vave ma Monica Pale Smith vaya ma Janet Langshu whanaya tia savalinga ma le falitua a mata fai a Vito Yosefo ma le falitua ia Rayana tupuola anau Berenice ma le falitua mota sanga le toitua ma Anastasia tau faiula making ile au pepe sunga ia kolisi le ota ma le falitua uli tawai ma le ainga sai pele kome ma anofale tuala tau uma le lua alesi o mulipola tui fasina la ulu na vau te le wepi masita pitone fat poa mai oe pitone fatili tamausu patolo ma le tausi a Matalena lo fiposi a moa pe lua ma Rosita ulungia vai luanga se upule ni uma le kaume valo ia ma le tausi ma lai Felice Ioane ma le ainga alii pea foi talainga ia le fau wau tu ua ngasiata leipen ma le falitua ia Lisa Solema ma lo soi fua manuia ni fo le fau sunga ia taila fa alua ma li tasi fautua le lei o sia savila ma Jenny se milona ali tasi maunga awatua Julia Leifi fatai ala pa masione Filomena Mulipola mai nuoti vai na lepa kei Jelson Kuka tifa fatialofa ta teo fatialofa ma lo le tapuai ile kalesia katoliko sa moi ruti hio ila ufetalenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia liuliunga tale tau fale tau langi ropeti Stewart to le afua ma le tausi ia loming le fetalenga ia onofia manaia ma le nauma manaia ma le afionga ia sula Daisy ma le nofua alo Elisabeta ite tamausu ma lo soifua manuia ila wafionga le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i ma le falitua ia peka paka tonga tuki sa mau le atinganga i ono sori tamali i timani sa mau me se fo isio tausi i la lei ma le ainga li i malo lava le tautua i nei fo i aso pa i o le ali ia e me se fo i tautua atu nuu i lau ftalainga sa mau i wha manuia fo i le atua al pisinisi le mafuta mai lunga upenga tafa ilangi o le mamalo le atu nuu i lunga o le tatou apio fo linga me se fo i tatou YouTube wha manuia tele le atua ia te o tau nei aso ia la wha mau ia tātou komeni mo nei fo i aso ai o le a tātou woi se vi ingo le atua tātou te fellowshipi wha atasi ai wha solo le tātou maftanga nga i sa moa le fionga tai sili pe o na masani ai mai Hello.
Te tolu minute o na tale o le itula e whai sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua ta pena ina le ekalesia e whakasa mai sa maunga peona o tau sila sila ma mai moa mai ai. Ia le nganga whaaloalo e whaafeiloa i la fionga le tapa au whaasina to le foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau a le itu malo. Le na tuina atu ia iao le tonu mai pea. Le whaururunga le ainga malo si vane fo i lau talainga la ulo le tau lau niu. Ia al presidente o le ekalesia Katoriko Samoe uti hion. Malo lava le folau i le iaso pa i o le li ito le foa. Whatalo whatu foi ain u ne itu la mātango fie. Whapena foi o na tātou tā pena foi tātou te mafuta ma le fionga le te sili. Tu sa foi manan proklame masani. Ia le fesi whamtalanga i mamaro le tenu e mona o whātulau le fio le nganga pa ia li ne tae au li tātou mafutanga. O mana e whawhelo e fo i e tulanga masani, pio na masani ai. Ia teitai ia ainu. Pese mea fia ia tia. Lo fia la o mafuta atu ta mamati na matua na moto sa moa vi le tua. Pio se mea fia ia tātou. Wa whaia i le nei lao le lei, i tātou te mafutai. Le whi wa o i le tātou mafutanga i o i Samoa, le whiunga le teite sit. Ia, le ngaka fo i lea, altu langa fo i na le teleo mea sa tātou awai ainu. Wa tātou mafuta, ma tātou mili tino whaatasi, ma ta māmati nā mātua. La fo i tua le vai i o i Aukilani. Papen tātou mafuta i fo i ma tua tilo lātou mai lalo Wellington. Ia fo i Kala Estate. Ioe, pia le ngangale nai le umala ta fia sula, ma sula pele a lofa malenga lei o le tua. Io le desfitu langa fuina le. Pio se lau le leile le fui talu tātou iai. Tātou te mafuta i lunga o penga ta whailang. Wa me nei ia tātou iasola, isa ngakaka ko le muspepa. Ma le kio, al keminge, e wole koe ngani fasi pepa. Loa whaile mea ka le face to face. Lala e tau whina le apio fōringa. Au tātou fōringa o fōringa. E le to e ngani pepa ma le apio. Ko tātou, o leo tātou fōringa i fōringa. Longa vinga mea umalawa. A wawhena paule le mea lea manino mai lunga le au whaito whātus pai. O fōringa, o tangata fōringa ngā lea tua. Se va ngala wale fifi se si o fōringa ma fōringa. Wingo te lero la pone almele. Eo whai e tātou wa. E moi whia lewa wa ai mila tui lunga TV. Ai lea loa e la ta mawhau fōringa ta mā mati nā mātua. O lo ata mai. Se va ngā whinale le tangata whinale o kolo koi sākangi. Ia wa ai oi. Sātani. O fōringa i le tua e le whainga suia. Mai ia Rosa Ana. Tale vai. Fōringa e ngā kai fōringa. Se te vai. Pe whape i la fōringa sātani. Wala sane. Wala te whatatali la whionga te siri. Wala sāo le nganga pa i. Alela te whatalitali wina. Pe whape i la fōringa o le nganga. Le nganga sākangi. Ioi, wapau le tatono. Wa wai fōringa o King Sākangi. Au te whia wa ai lai fōringa sāo a sātan. E wa a whapena la fōringa ngā sātan. E wokiri me ako. O le kia whi a whewhi li tangata li e makau kia fōringa o sātan. Pina ngā lewa e pesiri me powa mai tole fo. E lewa tali atu tole fo lunga le nganga. Fia, ma sang iai. Le si me sinin tāua. O le sāne lau whanongolongo le launga le whaiwhia uaneng. Ia le whionga whaia pāte le pālangi. E le tāua o lana silina, pe whape i la, ia te oe pe te tusa i a lua tino ma le tino Iesu. Ia, whameilo le ma le whinga pātele. Ia na ia te oe le tari. O hao le wa sau le whale mo mawhau. Ia wa mawhau whai o ma le te imina. Lau te mawhau ai. Plale winga. Ai te le wa mawina i lau mawhau le winga le ngangan tamu whai mai ai le whianga fo i leo staulanga. Ia e iai. Lo winga le tino Iesu ia e iai. Ia e iai whaatasi so se mea o iai Iesu le nganga le ia e awai. Le tā wala nā tātou mawhutanga. Le o tātou awai whaatasi lava ma tupu mai e o le atunu tātou te mafuta pia
longa vinga ia pela nganga le na o le tino le ri ia le ala tu sa le ma folinga o le ri yo tino ma le tino ai no ma le tino tolefo le foi uta baba ai foi ta o ia la tu si mai ia le nga la pela tara to você ngani fa me nu o folinga ia ia pe tu langana ma no na va soi fo ma lo foi langi mai nu ia tatou tau fai fa malo ile alofa ma le anga le le atua to le fo ia tatou toi fesila fai fo i ma se tatou au ainga nei fo i afiafi tatou mafutai fo tatou afiafi pe ona masani ai ia o faatalia fo i tatou sotainga ma le afionga tai sili ia wa fo i ia tatou por kalame fa alualu ma tatou por kalame masani ai te tatonu to le fo le tatou o se vi inga le o le atua e tatou te mori atua ia lo faanga mo e uma lava o e oro mafatia pea inga se ngase o tino tau ni ai pea le fala efu ma le apulpulsi o tau fanga tono so se maota ngase me se fo i o maota malawa o lo tau si ai le soifua ngase e me se soifua matua o le mamalo so tatou atunu fa mani atu le atua ia te o tau uma ia ma fo i pese ngol ne ia la tau sfa fia lo to mo o to ave ese ai nisi mafatia ngol tino ro fia ngai pea mo o to i le aso ma le aso pese le tape na ina tato insinia ia Michael e mo moli atu ai o matua lo faanga mo o to u malava
Fitu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua ta penaina le ekalesia me totisi mai tanu ngā manono pe o no tau silsila ma mai moa mai ai. Ia tātou tālo sia ia i le anganga pa ia o le atua tau to olua ina o tau maua le mawhanawhana maua le fia fia ia te o tau o e o lo mawhatia pia i ngase ngase o tino ia ai mei se fo ia le soifua matua o le mamalo so tātou watu nuu. Ia o lea e loo whaatali se mafuta mai o le fionga tai sili le ai. Toi titi toi taumwhai iai. Ia talu ai wa malanga e le aso nei tātou ata noa te sa Crichton i New Zealand. Ia o nau sa ili ngā malo sfo ia me se fo i o le ta seaki ino o soifua malolo ino o le fionga le ata noa te sa. Ia o lea o mafuai o ni taumwhai tātou ta inga ma le tātou tai sili tole foa, ai tole foa. Ia o whaatari ai fo i se wala au mai al tātou tai sili le nei fo i tūla le fiafi. Ia wā fo i whaataunu ino lan po kalame ai o te mana o lava se i. Tatala mai lava lau tō whaato le foa i le tūlanga lea i le mea lea sa tala ina lava i le vaenga whai lea i le taimi fo i o le lātou wha la wiloa fo i lea ma le po lātou avanga tau. I tātou whanua lava ia wha le malo, ia mes fo i whanua wha le atu nuu lea e lea sa wha pēa ua whaatau umai tui le epa i saina. Teo le foa, ia lea sa matua i tātou talitonu umai ia fo i whaasala launga nea na au mai tole foa. Ia lea la ua toi tūla i mai lava lātou ma toi whapea mai e le ngata tamaitai pāle mia i lan saunoanga o loo manu puipuia pea whanua so tātou watu no. Ia ai whapea nā fo i le saunoanga a le minsta o le minsta leo ele le fionga fo i le au shusta. Ia, le tō whaia tō shusur. Ia. Nā me ke aka pēka kua. Ia, o lea lai whapea. O loo malu puipuia ele o Samoa tole foa. Ia, lea lau o nofo fi le mu le malo le atunu ui lea fo i tua inga. Sa tua ina i fo i stoi ina. Ia le ngata fo i lea, ia ua malama fo i le toa tele o e sa wha se ina i le tua inga nei ona i le ai lava sesi. E le manu i o lātou whanua. Ai tole foa, lea lau o tūla i mai ia le minsta le o whatoanga ia la auli. Lea ua ia avatua le whaase lau eka o whanua o le toa maota o whale a lili a ngā i le mo tutuila i lana pule whaito o tasi tole foa. Ia a lea sa o lātou lava nei na matua i ala langa ua e o mai loko kurisainga. E o mai loko kurisainga. Ia, le se mea ua, le se mongi o ngā mea. Ma le o mai kasi i sainga, ma whafa sainga mo. Wha soro whawhanga o sainga ua mo sainga mi miki. Ia le ua whafa pēa le si whafa. Usa le wha soro ngai nunga whawhanga o sainga i pākua. Me se lava pākua lau kere o le fionga i le minsta le o whatoa. Ia, a lea fo watula i mai lea mea mtautia to lea fua ua pū le to atasi lava le minsta o whatoa ngai ala audi. Matu le whaase lau eka o whanua o le atunuu. Mo tutuila to lea fua o lea se itatala mai ai lau to wha e ngei mea tutua to lea fua. Lea, o le nganga fia lava o mana ma tāpua e nuu. O te le toi au tala ina lana ma tāpua lea lewa o mana e sau noa ma o te le fwoi temi o tala ngoa inga. O ma fwoi na tali tamai tai palemia, tali fwoi le minsta ele, tali fwoi le fianga le te siri, tō te lewa o mana tali. Lea fwoi lau te loa malama lea tino. Ai pia le mele te tau whai e whamatala. Po lea le mea na lato whaamatala ina ai. Ia mea nei. A lewa tari mai tai pale mia wa sa lato iai i mara temi na whai ai mea nei. Le amena le tari mai tai pale mia i le temi na whai ai fulfolanga i a laudi.
le la futua uma lo wa sa uma lo te tonu le la futua tali me tonu na ta le faufaunga le la tato va ai nei de ngaso solo va ngale fa masino uma la to mene wa faufaunga mene ai nu le ngata faufaunga le wa tato va ai nei ya li o li o sa o li o ia le wa tato va ai nei e tina nei loa wa kiuti whamsinonga. Ai whai aso i ngā tupi. Me mora te ngata lea lofa. Mo tātou o mo meo le lea lofa. E whape nā fwoi le mele na whai e le wahenga lea. E tina nei loa e se e le ini whangua winga lea. Ai whai lava. O lea lofa. Ai moni mau ai i lātou uma lava. La mena le whai mai e le wahenga le temi na whai e lātou whasa launga. E mafua mai. O le whauwhaunga. Ia, o lea la wanga sorosoro. Wa mata tu nele i ali o faufaunga paso solo atu lo ia fupuli ai malaudi i la sona taia la lana na pe wa leo te tala noa mai a le wo fanganga le wala vafi la wala vafi fi lo le tunu pola ton wa mena la to fa ye mena o le fau fi la to mai to tono malo le la fau wa ngal me stakle me ia ko e mo fo daka wo fa malo si ko ngole pa mi donga i lo sa wisto nga sa ki fa nga sel pa ona o ngale fau wa o le kala pepero le tunu fa me wo mo fa ka fa ngo le la fai fau ia wo ki ko mo sa ki ia wa fi la lo sa ti we sol fa va sol tu la fonga fa mai au e fai ia mo ko panga ki la fi lo le fionga le au ma lo tato le au ma lo sa mo la lo le le au ma lo e sol tu la fonga me ne wo ia fo lo ia a le ia ma se me o fai ngo fongo fai so di fa vai a po mai e le so dia a wo fongo anu e le so dia le au ma lo se fa vai o la ngo fongo o la ngofo o martemi ne ya ale me fe la fama talanga o la to uma ua tofi le lotu wa te lo le al tato malo fe nan kofi le lotu ai se va ai le poleale sila mai ya tato uma o tangata fa tu ele tu la sila mai le temi ne le ona ma ngale o le fasili lau le talia tu no ma fai tali ala kala ngoa o le amenga fai le mela o le fau ia fai a inga ia ma ese ia le fiona te sili ma fai ngamalo le chapipi ai se mai ton e ki nga la bang fai belanga nga pa ia e koe fai palo ai fai le masol me la me lo kupu lo kala kas e ma fua mai ongo le fau le ala wa makayali le fe mai le e cutis ko ingori ala lava fai sa dinga sede o ke le malama la o mo meu fau le talia tu lai lau pesiti ia walo falo vai ngalenga fau e kongia e finalia e tanielu luolionga ia la le menga kupua ko e kau ai ya la to e fa pena fu tanga te tala ya e seta ya la man o la fale menga kupu ai ko e kau ai o fau nga e fa pena fu le menga fu la isko ngo Josefa ma ko dia la ngo ka Josefa nga vede Josefa e me fu deka o ari Josefa ka penga mai mele le mo no umale ai nga me uma fa pena umala to fau nga ya tu de epa alo wan be fenga te silika ka penga mai mo lisi paia inga mele de e kinganga leanga mai mo fai kala fa mai ngole ba ngale pelo ka ma Josefa ya Jakob fa mai wa le lo ai ma ai me fu deka o la ko menga lo fai wa pelo ai ke ko mai la hai ngofo ko tai si la sa fa ia ko inga ma do sa fu ma la ni ma ole mela na de feto in ultari na lo fisiri mo tangata fa e le fa pe o sa no fo tu si tangata o la ngofo ma tai si fa fe la ko veser kai si le lu fu mar ko ka sanga o fa pe nga li fi mer kai si sa mo dunga e se so la ko li fi le ko dunga e di ai ma se lo ko kuila wa kele me ko kuida lo ko fa dan mer kai si o la me nga fe tamama tina matua ko yo le ya ko si dingi mer te si ila o ma ya ole la ga ine no ya le wata penna le morto sa movi inga le tua so se tai ya mo to dia portato maru fa la nga ma se neta no ta penna so se tai ya le fe me di sunga de oi fo la ko kai fo king ai o king pelo la fa mai king
O marking alau king. Nei ka ko fa king e wa. Ko le te ina se si O papales king, les king on pepelo. Mena leo fai nei. Pero tu langa na tali lo fisi. Wa auto e famtala fo melia. E le winga lo sidi telefo fanua le wa pule to atasia ia. Pule to atasia ave oile. Ama taulia a puli tō tasi, lo tanga tole pelona. Wai lese se puli tō tasi. Nga te loa ai ue lese se puli tō tasi. Le fui se na pawar tangata le iena na puli tō tasi. Nau le fionga i le ao ma malu le malo. Alfa lawe, lai ngofo ngofo. Nā mena ngofo ngofo le ao le malo, e le faisana pufuanga. Oa ona to finga i o le to tongi. Lai keu le langa pule. Awange i saukia. O te lua pune ala wale nanga ele esele pumonia le tu o le ame bo nofo ile o tato malo mai le la time o le fesili tu sa ona batu a sidi mai o fet o le ame we nofo ya le pangala ngofa pe ka waso o la popula o la va ai o la me foi no sabat sila tu querer fare ko le mena le fet nei ya o la se va ai le tunu o le la o kaskoi ngola uri o saka kam faz fofanga le au malo o le ar fofanga fai ko e foi fai paloka ngo uma la ia le mama me uma a fa la lo ngo vinga la fai manga o le au malo e lo kale ri le ia ke ri lo nga me nu a le vinga lo fam talanga ino so lo pesidi o fau le o tato vai o fau no mai vanga ona o le pepelo vai de aí assistanga te sidi atu pepelo ponitanga o le te whanongo mai me ave suwa wa ya langa na ke le lo mai po fe me ala fe mai suwa ya o fa peso ora pese tuai o le suo oe le ai le pese final e te le nawa o atato wanga sala ua mu e pese e ula la pese ala to pese na ni e pese le te to fa mai pe tu family ainda lo tali po me se ko bakuri sikati sau uma o le tu langa le nei o le wa mana le tu no ai nu o tato fanua o lo madu o le mele fa pe mai o puli to tasi le sunga la uri la ngo me fa pe ngame tanga te pepelo e o ala to fa ani fa matalanga ai le se me le mo man fa mai fia me ele ai se me o tup e te le lo finga me mo fake news o fe la sa puli la uri le fa me fia me o fake news me na no fe toi o fa le se pepelo lungo le se pepelo e ne ma faina fai se tangata le mena ai nu mena te le tari ele pufa pe pule to tas a tonu o ana na ma faufonga ma falo a tau ai le tunu ele ma fai nu pa wale tala le ai e te tau na leo ona mai doa e fai se fufuanga e batu lauri e tau fia ai le o le sotaya ia le ala o le sotaya le ala tato baba ai nei o le wa kiuti le li o final o li o ana meia nena mimika mai ai masau ala si le fia le lilo ia sa sini fa pe mela si le fia te malang me si le fia le lilo ia ala fa le fia le fia le lilo ia e cute oi io e le fai mai le ala fa melo ia e cute oi o ovalo pepero le ala te ata finale po o fela o fa yesa dinga se lengina ia longo vinga o sa kangi mo le kapenga se lengi kongelo ia ai le si mo ia e kokongi e cute e koko e o maka ka penga se lengi mo bang malo ai ola ko e ma toli foi ai nu ai aru konga malala ola ka so ngi leo konga malala a to nu foi va si so de e la ko fa alo e konga malala o la ka so ngi leo leo e la ko ke pui ai e foi o tu lang va pena ya to nu foi anga la ko apala ai to e konga malala pe fa pele dei mo sita a per tu langa na a fa ina to e malista mai ta ina ya ale aso la taiau la tato wo lo lunga le malai la po a faila wa kioti le susunga ya li o la me la fa matala fam sinonga tele o la me la fa matala vinga va ko lunga inga ya la fle me wa kai kai mai ai lu mai o ka mai mamo la ko sfilem fur longo vinga o le mena la ya no va ai le pan mio fiti e finga ne me sai di ma mai no solo a leva i mata to lima i tua o kamalari e er fa pe
Awa foi na vai mo tangata foi na le foi na le mo pão kafi ngale ele do kai papia ele do ka papia lo ka papia longo vinga lá no o me tonu ala mo la vanga ngafa pesi fa mo mo a fa jam mele fa me mo to sa mo vi ingole tua al me mo ia la ka nga ese mo to li fa sa to lo ia pete fa me pete do kele manga oi e nungolo ulu e kukusa mai Yesu ke mga e u lalo la u o mena ka fa vanga la ke mga e loko e luma loko e ko e loko e luma ya pe tu langa na lu tali tu lo sin fa ta mal fa lava e wale la se nga mal leo na ya wal pe wa pising e mga ala sa mo ya vi fo lo si leo kan fo ku ole wa tu wanga luengo mana wanga luengo wa lo si leo mga kolu me alo si leo ya alfa pe ya me la leo wa sau le ka o fia ku le ole me la leo wanga fa pe mai alu lo nga fa pe ma di mo leo yo me wo mako ka fa yo so ma wa leo ke na pe ai sa nga o ai nunga fa pe ma di mang malo o mako ka fa yo so mangela ko mako kukua e vo fo ya o pi ke fa de ma fo nga vili la vai la fa mala ma fa sali o nga ko nga me fa pe de aí lá o mera la tu por favor senão ali sa lo le sa va di mo mai forward march lo e ala wala ko or kong malala bele ye la kala ya lu wa fi wa fa kali a ba te no fi ko fa kali a vai ko sa va sa o kong malala yo ngala sa oi do fa ya ma fa kai ka ala vai ko ala o le sa va varia ka mai ki wala kele wa ngalo me ko fa fo i mai ka mai ki fa nei no walk mai na ia ya walk lo ai ka malala yo makali aku le vai ngala la ku me le wali ko ku finga le ngombo la fa alo me fa welcome to Kamala ole mena le fa le tu no ale me ala la me se ala king awa foi nga denga foi fo la nga la vai nga le mo ke kula i me do ile fa mangalo lo ia le lo kula i me wale lo po la po nga fai wala nga mano ser son ku le son ku dia tu la pon ka ser kala ki mai bai e makua o ya o sa fa solong al mena te vet ni ole e ba makalia ngo fa ko vai de palmia fiki do kai do malima e mal leo de nga vaku ya waka vai foi lo kai ku pa penga foi samwet ala wali ila ya ke mga lo kai dunga la ko lima wangal pa wal mele lango ka fenka wal levang pepelo wal levang pepelo wa ka finga le disi me silim kaukia e o leanga maliu le alo le tunu ale mo se tati ya per tu langa wala so taia ya okay finga le so taia la matua o palongolongo le wa te lo fa singa o mel fam sinonga le kele mori ma wale o leo ya mo ma wala wodi ia de mo fasia i de mele nga fai ya la ka ko vai pe fa pe i da le leo sunga laudi i ko kongo wal fam singo malanga leo le fai fa pe la tu langa na ola wa va ai wa fe ai tangata wale nga ka fa mai wa ma ai ngi for kula fongo ala ko vai ko fe ai tangata tala noa mai ke vai sawa ko si fa kalia si fa sa o kwa Jerome tu wa ai au upu ke kaukala ye le aso sa le ke kaukala mai e fa ali mai au upu solo le ava i so kama ma so kinga ke kaukala mai upu fa pe ngai lumo le sida fanga le mamado le kungu o le ai fai kau i ko mengi fa fe kai lava o le ai le uma fai o nga fai kau mai le mamado le kungu iau ko mengi Jerome tu ti tu o ele ai lo tu ia va ai o alu ai malava me ngai lo nguku makwai va o lo nguku ia makwai pai lo mangava
ia a umanga vavao i lo ngoku ia ngaku whaku rei lo ko olua ma lau whangau pe au mausau ko olua ma sau whangau ma ka ngā upu i ke kaukala mai ai ma ka ngā kaukala i lunga upu i luma o le mamalo le akungu ia o le a ave oi i le whare la le ku i kua e ia oi lea Jerome tuu ia ale a avaku oi whare ku i kua e vavao umai ia umau upu ngā ia sau noa telefo ia Jerome a koe ni mea mori maniku pa ma avenga tu fo ia te ole uso ia i tātou te loa lava tātou te tatanoa ma pina pei ole mu ole ai ngoka ngaka te ole afua pe a kaukala le mesa ma kua mu a ngi ka ngaka e fia ngi ka ngaka i o lango mea pepelo mea mauinga sese winga fa mawalunga i e whai ngi kongo le malo Samoa i o ai ia ka ngaka e o mai e whai o la kou le mi ngao anga le ngi la ka ko moli mau to le afua o le a wha sa o a le mi ngao le pepelo ngi ka le pepelo ngi ka ngaka to le afua e mai e te tanta to fa tai o la mu ma wa ko ke le lo va ngare ki ngang fa no ko asar me ala la vai sau ye fa fa matala mai le tunu o ma to te le la toi lango ina tangata pelo ma tangata fina o le si tangata le o tana noa mai ia lunga vai atu ina tusinga la e tana noa ia le fianginga kwai la e kana noa ia le kulau lava i me wa pasi a o uman fai faapsinonga o la e kana noa mai ala to ia e fina le fai mai o pela me le wa sa noa e fanua o te le mana mai ala to pa o le mea ia tato o le wa lu mo talonga o na e se talonga le ka alo mai la ko o le talonga le te mine e u o le talonga o le alo me le lei fai mo le atunu o le aso me le lei fai mo Samoa a fai o se me le lei mo Samoa te mafafau te alo lango le sunga e la uli kala pepero e le simatou ai a na mea an pe o ia fai lau lango a le mele tala noa ai ia malama le whaafonga anga le atunu vai le mai le afiringa le mai le lango e kasi fai le falianga e soa wa to ia le ta ko tatou ia ona to vai e pauana a tono e le se tatou tala me faina fai en a paul me ia e tu na vai luma vai le me faina to tala na mea o te fitu o foi se sa pauana tala no a to le fuanga le on sai a nga foi fa se a tu mal tadingo pesidi ia e mau e foi se malamanga ia e li fa pia ai nu o le a fa pia na se pese me po le a po e pese me e ia te mi mana mana o le vanga kaunga malama ia so ia ai vale au ia ai fa ia tu le fa pena wa ki den ai vale al me a fa manama ai fa le pia professor takto fualo e fa malama ia fa pena fo le pia te si fa malama ai alo o ke ngianga fa pena wa ki den vale to i laf ia te awaia, Jerome, au mamawhanga mea, ia, no whea tole fua mai i whaanga ke tole fua si kelo mena te lewa mawhare venga ia te oe uso, au te whapena, ato umalava, pausia le tua, ia awane tato anga ia sa tani, pero tali atu nai nu so so ni fisna uso. Malo, ia ai mol whaafonga mai le malo se tato atunu, i nei tama, matina matua, ia oe o lo finau talo pea, wale manuia o se tātou atunu i Samoa, me se foi au na tofia le atua, ia wale saonga le mu, ma le tātou maua se atunu fia, ia talo mo le whaamasinonga i le aso atae au, ia na angalele le atua, ina i tātou we o loo a wai whaamasinonga, ia pe fo o le sunga ia tau ofe, i tātou molimau, pea fo ia le fionga fo ia tupuola, ia nis fo ina moli mau ma tamaita ia Marie ia tatou moli mau na e toro ia fatasi ai fo ima moli mau a leo le latou fo pito la au ia ina ia fina uina pea le ami o tonu ina ia fa pula pea ni ta opulea e pei ona afai nai fo ile hero tatou pokalame le fitat na le afionga ile ali fai bule tu malo faleata numero tolu talenga ia le pule ia manatua i fola i le tautalo le aso atae au ia maua pea le fiafia ma le onsai ia le whapalepale fo'i ma le whaautauta
Ia, mai se loa ma le tātou video lea e o te vinga so o i lava. Ia, mo li mau tūna mo le aso mo le aso atai hau. Ia e wha malo lava le talo ia te oto, tapua e fo ia te oto. Wa mafua lava ona o ia ipopuanga. Ia o le fia mafua fua, fai me ia kala ia le anganga fo ia tamaiti. Ang kuala uli e whaianga ia faufaunga. Ia se manua ele o a fia fua la tau ia ua mafua fua. Ia ona o fia mafua. Le ala wa mohole manatu, mo kwa mua la uli. Wa leo te loa nei pina le mea umai wa sau noa i matu langa whapena. O tae aula, wa le mula kai au, au velasia, matoria le lese nofo. Wa le tulanga le wai nei, o le amatua wa aile sunga e la uli. Aia wai atu tonu le tunu. Le ala tato wa ai nei o le pana whatatari le tunu. O te loa i nupe e pina le matu atua tele a mori mau le so tai au. Ma tau lia sau noanga la uri rina whai mai e fia e se lau ma se lau mori mau. Lena sau mai ai. La e kau mai ai ma le siu siu. Ia se temio i lumba ona mai lola ia lea pe tulanga le sunga ia pesta tu lo pesta o ta uswa fa le fionga le fai puli ona mai lole o le ala wa ka ki kiene le ala wa vai le sunga la uti ia o mori maula na mo ma fa business al mori maula o mori mau e finale tau sia tu la fo nga kula fongo sori mele la mori mau pa esa mori mau business ma tulanga fa pena al tai aula o le amatua atu mori mau o kula fongo ia longa vinga ala make kekele me tangata nei o tangata nei nga aku ko kong le malo o so lingar kula fongo ia la ma kua aku lava malo le malo kula fongo lungar kula fongo ia ka ilo for kula fongo se fulu mo se pe mo kula fongo ila fari kaya me la lia ile fa pe tato te mafau fina le fa pe tato te talanoa ai tau fo i man mamalo le tunu le manki nga le tunu le manki nga tamam ile se le fa me te tole fo wa fe e lokal ni kanga kolauti o fa le ai au ka ko ke pole e ma losi kula fongo le la saula au le fitau i mal kula fongo le sotaya le mo la li me konga ka on mo la e va a pa o e pa e okay me le ka pe wala ia me se me o le na fai fam talanga o lana mori mau e fai le song fu pe fai le so le la le te mafau yo ala me na ke mori mau lo cute nga o me pelo lungo me pelo me la lia tato tapua yo kai la velasia le ngau al mauto sambo ele lima i luma ele lima i tua lima i lunga yo taia ka fia vai ku ia lima i lunga vai fel la to mele na fau le fingal te sili male hero pokalambi ele te tai fam sinonga vo valvalo ia le fale pui de solo a ko o nei fale nga na fai to ina la me utupu wa umalele ia le me te milane ya o le wa kakale HPP ya ngale la feningol me ngal ka ova markale ruan me la atu ya per tu langa na le se meta to te mitai au se meta tau ai ta to fa tai le tua ua tau no o le famsnong pe fa pe me to tolo mo to le fa ina nu ua tau no o famsnong le pe pelo tele le na fa le fionga ya to ala le tato sui palibia o le ave le fa mua ale malo la la fa mo tato va ai le o tato va ai o le la au na fa fa e ma los ya le fionga pa le tu o a mani tu la fono e fa vai me la tu la fono le tu ya leo mai le la au na tau vai fa matalanga nei a ver fa mua la mai nei leo pa ko palang ya e ha fu al palang ni vo fi palang ke fi wa ke ha fi o fa ma ngia lo wa le fa ma ngia lo fa ka wa lo pa ya am ia fa ngai wa pa ko le avi le kal fa so pico le sui pa mia o tangata nei ai nu o tangata ia e te tau lava ona fa ma bai ele tau tulia tu fo tau fai atu le fionga te mai tai pale mia ia te oia i o tangata o le tua o tangata fa maoni me te lor tu la fono
te tau ana whamawai po me wheni sila. Nā mō le whamawai ni tangata. Langa o tangata whau. O la whau. Ia lea lau o kua aku a leo. Mo kua whai ale mori mau. Whai ale me whamawai e? Ia, leo fosi. Wa sau nele unga whamsinonga. Ia la lisi me to heo ia. Wan me leo e nei, ma nea leo no manatu. Tu sa leo mtua mai leo. Ma tua ave ele tu la fono. Ava pela, for example, ava pela e fixe furu mori mau. E fixe furu kula fongo le laku ia. Ama tolia ka uro kula fongo. Ngaka malama tu la fono. Ia lau pangakia. Ioi, ai pangakia ni mea finga de e okay. Ai pangakia le kula fongo. Ia, o te whai atu, o muntua le loa paule mena iai. E le loa le vaengan maka o kia o le whamisinonga le. Ai wha apela tau io o lai kokonga le pale menge. Le hai, no wai nunga le kula fongo. A le kula fongo lea, ma koe whape ngai, ma koe kala lauri wha mai, e mai o konga le malai. Mai o maka mai kau konga le malai, e wha susulu wa. Na o koe vai, lau mai konga le malai. E o wha susulu e mori. Lo wha susulu e mori. Pele fal mena le ka wale ele nuunga ka o malai la. Nen fa tu puai. Mendenga mai nei tonga i tau pule mele e fasio di salmasin. Tala fa samboa. Fa pena mal mele denga mai ka pule ia. Wala le mena tu. Nga koe mai lava ia ngai konga ia. Koe ka ur ka ngaka. E waka kono ke fika o kala la. Ale mele fa mtalanga. Le tala la uli ne fe. E mai do tona malai. O ki le mori. Ia ne la koe mai ka koe ka. Le lau kwa kwa ai mo mer fau. O le ala wa ku ngela au di ko kong, ku ai malio, ku ai ma Samuelu, ka lo fai a Samuelu de selo ia ka wa finga, ku ko Samuelu, ya ku ko polea, i ko kong i. Ia le ala wa vai ngel me, wo susuru ko le, bori, e sen manga io me ala u de fai, no wa ma ku ai su sulu al mori le ku da so kai au. Se bava ai le leia, ia no ka sau. O kai au ia ke fakari kadi de le nanga le wadu atanoa, wadu atanoa ni sila. Ai o fakari kadi nei o ka mai. Ia wasi ai heivina le. E mai le tala, so lua lo, ia o rakuro i lunga le, masalo foi pe mo se tato fata tanoanga ma le uso ia tau ofe i po na la tovia, ia mai foi lunga che a mai singa tala malam anga le mamalo le tunu. Au te mina ia inu, o alonga ke mo ngange, o ke ala pe fa mangaku, ia ne ngei yaso kaua. Ua ma whai ari kula fongo. O ma whai ari whamsinonga. Ai waku e de mori. Mori e whamila au de kin malai. Ai awal mangai. Ki kong wal malai whamila au di. Ia nea wasu sur. E de koe. Ma vai la oi mamatangata whau. Ia nea wakoe. Au kau amaka lai kau pamu le mori pingsi. Mang ngari solo le. Men o fa ko fai ngoli mo. Ya makanga solo mai lunga kau da. Ola le kiel mori, ola kau ko fikin mori ala wa. Le ke mingero fa puku la. O te fai atu ai no wa. O ma foi kau kala voi ele. Ua po no tino. Le fa'aleanga. Au ia na ngopa ma fa fau me leanga. Ole mo apa pe au le kongo komsina o le o I kang malala. Ole me mo te fai tangata o ki po ora to ulu. O ki de una kamala le wa foi bodi ko yengi minska mangi benga e rakulo kang malala ya o ki de una kamala o ki de una kamala. Ol mera dia ai le yo famsinonga e o ia o ki la ko ulu. O ki po ora ko ulu. Ia loa ya e silian fa pela o dia o ki de ulu a pole ala me o ai mau ki mo. Ole la o fai la wala e ka kaunga o ki po ulu le uri ia o fipule o fingalo la udi la komnge o Samuel kaunga o ki po umau e loai o swinga fo nge lo wala Dio. Langa foi la que leo dio. O dio ia la foi. A fa pena la curio. O ki fa con wala dio vai. Sau o ki uro la wori ia. Bueno, ya. O tu langa fa pena, no.
Ia, o leo tātou tanua nanga lele ua fōfō, te reo tunu. Nanga leo ato ni le whatu la, e lele i te vili, ma le whionga te tesi. Langa ke o sauka kai sirua, ma lepe a kolo ni la. Mai, ia, mai se vi ingo le atua, i mo le atua, i fo ia lo whaanga le whasausaunga le malo tātou watunu, u nei tū la le whiawhi, ia e se i tue tamu whai atu tātou laina i Samoa. Ai le ngata ho le atuanga o tātou whautā. Masaro a tātou whai atoa le tūspa ia e mawhai o le whatuku. I le sauanga ino le aro tātou a le whao. Walo whatele le atua i le laura, au wina mai ai o le aro e tōtasi. Au a le whano se e whatuatua i ante ia, ai o maua i ia, e rola i whatuanga. Feel
sili. Ya le tai le vaenga whaapufai e puipuia ia taua tangata Samoa. Lau se sunga tula epa awe lua fatia lofa lupe soli ai ngaru malemana ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Ilungo le tātou wala laina. Le anganga whaaloalo i whaafeiloa i malo so i fua manuia. Malo fo i le fo lawi langi mai le ne iaso pa i ole alii. Eni utoi whatalofa tutuini, amulmori. Talofa. Ya, wa mai au. Ia, maua le leiva aptai. Mike. Ora mataloa. Ia, lewa umana o whaafeiloa i atu la wafionga i tai sili. Lord so i fua manuia. Pamaluluat, o le whatoa mai a sauninga. Le vikari atu to sfulung tanga luenga. O te whono ai. Sa whaia le soi. Il a faltele malo al cattolico il va. Maria Le la fatto auto mai. Le so ole solena fatta di caletu le spulu. Maria la. O di caletu le sfurum tanga lo yai. Ya, ma trovo ela ole solene io le fa pa ia le fa maluai le calesia le fil po le ngang pa ia le apostolo. Maria. Ya, le vola sa pa ka wai di caleatu. On to sangala nei fo yo lo fa ka wai fo i Maletina Yesu Maria. Maria. Ya, ole la sa pa fo i mai fatala le leinga. Ai o faia le la un fai o fa tai ai e tom finga ali fai au ia fa te fo i ma au lotu umai am tanga luenga esfulu Maria. ia se telefone na bolo tu sirtia ia le tawol ne aso Maria da. ya sa foi ai le sina pam kalanga pupu ele foi fo le nga pa ia ele o apostolo Maria da. e on la polo foreina ole potu no pa ia le sa ninga le nei sa no futalo ai ia le tinao Yesu ma to skulu apostolo e au fiai ma matatia le uma ona pa iai finfilinga suia ia yuta al palata what Maria la. la taulana to skulu sa noftalo il potu ia ma usuala to salamo ma faitau le tina Yesu ia nisi fo e tu si sintonia a ole potu ai to sululua ele tama potu le nei ia ma falolo fo ile tina ole li ua vene mo la to tina Maria da. ia ai falolo ina lo le leo o sau malosi peise batang ai o lo sawai ma meo o musika e ni faili leo malie e tos persena ai angi mai malosi o le taimilale o le no fo malia ma tiltilo ma pe e a foi ata e mei o na vai ele o vai ele o apostolo Maria Maria la. da. a ni solato po mo lalo o le lau
O isi wa tu ilunga le a solo wa fefe. A o isi le wa langatu ma pipi il tina o leli. Na o ia le ata. Madia na. Madia na. Ia fate ia lo le sau te tonu le. O le peise polo afi. O le mu sa sae. O na sau lo le ta ape lo te tonu. Ia le polo afi lea. Ma Felelei le loa ua pei o ni lau whaiva vo ia ai i le e mo meo moringao. E pa penala le ia mea ua mbu mai e lunga o leo apostolo vangana i al tina le li. O lea ua taali o li o ai lunga e le pena o le se furu inisi. O peopea italiani o ia le pale afi mubu. Ia, tupu mene i tonu o le pea ma 5 minute. Ia ma le la wa ilo ai lu fato a te lo apostolo. O le nga pa ia le wa. Wa fioi? Madia na. Ia. Le tulanga la le la. Lela wa pa mal malama mai lo le ranga pa ia le ano ole mau pata oto Yesu na fai ele mal mai le la pato mal mai lo la to ia ma o mai lo i fafo ma fai lota la inga wa tu ia i wa fo ia i le tuole me alofa o le no fai ona la tu tautala inga ngala es Madia na. ia o le potu le fai ai si te mai potu a le fo ina le ana fai le sauninga a Yesu ma ola ma la apostolo ele pasa kamuri o ile ana furu ai vai pato fai lo sauninga ma fatualo ia lo Yesu le ia le sacramenta le fai mo il pope o le sacramenta o le lofa po sacramenta o le eucaristia ia palupe tato uso foi le taiti ma le baptisi o le pamantoa Madia na. ia le la no ia upu ile asia nei ile taua o le sauninga le fai e mantuala o le ua wa pio Yesu le la ea sa o ta waila le tofinga voel fai le li o tamale o Ioane Madia na. o tau ile sa taulo taturi tofia Ioane e tausi ilon tina e pea sona ia tina mo ole sauninga lea na whaalia ele lo loto tele ole lofa ole ilon tina Madia. ole ai tu ua le lalolangi ilona maliu ia e mecha foi ilona to e fiua ai le langi le to fialo ia lo Ioane e tausi ilon tina ia o puna le fiatile nei Malo. o le mea matautia le la
e mai se le poi ponga le fai Kana. e kana i kalai I. al fai ponga la o le teine ma le tama o awai nga uma o Yesu Maria na. Maria ma da. malia dala foi la lena mala awai ele ma mawala le mena no foi ya totala no Yesu malontina ai falonga tulo malia o leo wa tala noi pois ele to ina ala le atali ile fai wale wena o le la mati ai tali ngo malia ele lu mai lo malia fai ai so wa umale wena e fai ale pawala le upo Yesu le fai o ya malia le fai I. wa umale wena e fai la tala malia mata ala ata foi lo Yesu e ele tala Yesu le fai le ale na ya to e ma utina I. Maria na. maneno il fatel tania ole winga tonu ole upulu na Yesu te fale maneno le fa Samoa ole winga tonu ole upo Yesu ole fa manatu ole si le fia le ya Yesu ole e lo e Maria e lo le teimi e fatino ele la missione a Gesù volontama ole ale to ya sono teimi mo Maria e le fa la mai poi lontina ya te Maria da. ole la le tala aka ale tala Maria le fai pawale o mole buena mata ya Yesu hasta fue lo Yesu no fai la tala la tina I. what is there between you and me Maria da. ole winga ole tala la ele papel tanieta fai si non vuol fasamo I. ale una torno il tala Gesù da fa upo Maria la te lo tavano lo fo I. e ti le tue fare la memaiata e poi tala Maria li wa Maria fai tavle la me fa me lo tap fai I. allora winga la si la fia le a Gesù vuole muri Maria I. e le tulanga le va o ia malontina il teine patino e la ngaba Maria. ole winga la ata Gesù ata Maria ya and wa fa Gesù le la ele fa o pu ya la ro le ya Gesù le winga I. e ela le au le e mori mai le ele il fa per ponga le a o le mele mori mai o e pele tele ya Gesù non ti dà Maria Maria na. da. e pele tele ya Gesù non ti dà o le fo ele me fa tu poi non ti dà e talia Gesù allora we man tu fai meia ele o le teimi
fo e sa tawai no fatino Yesu ele ya matale nei lana nga luenga pa misiona ole mela le ta mai wa advance Yesu crisis to the world tal welon tina Maria da. lua ole key to miracles ole tina ole mala nga luenga fa tua Maria da. o le tūlena pa whautua. Lea e whatino el tina. Mai lea lelena lea tau te lea le road ma lea ngā lue mal whautaka. Aisea ele I mai la sovereign na mali welta turi. Ia ngā lue ngal whautaka. Na whauau tau la sa. Maria da. Oi la le whauau. Na whauau e lontina. Ia ngā lue ngal le COVID tima. Ai tasina na me lililo lea e tu tonu o le tuspaia. Whauau e lontina. E to tu mai Yesu ila sa. Ai iloa Matalena le makatala. O fia pai atu ilonali. E tafi mai Yesu. Au e te pai mai. O te le io ilo tama. O fela sa Yesu le tolu asu. O le tari. Ano wenga na PCA. E talai e le au fatalitali. Tangata o lewa na feoti o e amioton. Laile no fuanga fatalitali. E ingoa inisio whamomonga ale kale siao ao o e feleno. Maria. Lala o lona winga. O mea ne na tutup. E mantuako. Na umia se taimi na longa e kapirielu i Maria. Ua Filipini le tua e le matina Yesu. Ali. Ia, ai umia le taimi yo. Ala e tu ama le mafofau. Ala e to tuli ia kapirielu. Ia, ana fa peatu le kapirielu. Maria, se ole fatali mai le li sota. Alonga kai miranga. Ole o fai kau fai o bo o mai le fia selau ba selau wafe. Ole o le ie fa kai kai. Ole tangata pito muri at. La fo ie i feleno. Al camaleo yo el papke. Le level le faso. Ora o ma ana tau ia ele. O leono tu so leono masina. E o te lo tuai. Ai alu ona longo le o paia fatalitali. Elo to umia no lo tu lo le faso lo. E fatino nga luenga o le falta. Ya. O meu mala o le kuspaia. Le la o ele yo ala ya Yesu. O le mo la lo faso lo to le vanga le. Awa a toa ia le apo i le ngā luenga al whao.
le o to tu mai wa pe ana le to tu mai ia man tu fo le to te le na tamo mo yo ora ko ma le au so ma lo apostolo o le ai ma sesi ko ko ku Yesu i final ke apolo ko e ki na Yesu le ko e ma ia isi sa te kalenga Yesu na pai ai mo pe fa mo ava pe Yesu anga le tele tonu fo malokina toe au ia na manu te ia wale fa le nga elo tama ia le taulanga lo si mangu o ki fu le nga ia le la le taimi la le la to tu mai Yesu ila so valele to la esa o ile nga alo ale a pescolo mai ya Maria dalla no por ale si me afa e pa wale me mali ko ye talo e to tu mai la ta awa e o ya peka de che sinto e le to tel ton la vole na o ya makalenga ala talana al fa ya Yesu malmanatu o stanga to so i foi se ta mai po fe me una to ver tino Yesu ese vai ngai causa na kolu o la unga Yesu o to tu mai o to tu mai wole se ko ya o lona tina na mo kwa ko ilo lo popo isakan e pausos ide ora mo wen ai mana tua ole saltonga le sa ya Maria o saltonga pona sa ya Eva e fili ai saloto te fai le mele te fai sa mele ole la le lifa ia il feeling al tanto so i fua i mele allora oui saya Maria foi la le salotonga e che è nai ide ia le fanonga tato batachi ma le taimia na io ai ole o na le fai ia tau pe ona e fetarai mai ai ole taimia na fai lo puna Maria mai tolo ole la na ele tau tele ele li olontina bale lofa o Yesu lontina lena ia tofia ione ale tau longa cruz ia tausi ia Maria pea o sona tinamon e maliula Yesu to e fiore lang ale fa wopea e Maria le nga lofa e fautuai ila o apostolo e la lawa e parolo mai Maria il taua la fiafile lei Maria e il me taua il taimi la fio e Yesu de la sai ai nale to tele o so sai ai na malete au loma leana se soaina ia Yesu il tau o longinusi lonengoa ua avea maso o Yesu Maria o ia vole na whaalongolongo atoa
il whamasnonga. Tu I lalo o kolusi. Ma tilo ma le alofa ia malia. O ia le la, le an whatonua ia fika turi ese le au. Ia le au, para saio le ua turata mai tele, le whaata taulo ino Yesu. Ala stona ina soai. Na rifo ai le longenos. Mauru tau, maleuru tau. Wafifi. A rifo le tu ia malia. Ala me upun vai ia malia. O lau tau. Tato au tau le stangata ni o tonu. I tonu el malo loma. Mae ule eise tuli manu el malo loma. O te le yo ia e tau tu el malo. Malia lava. Tato au tau le stangata ni o tonu i longolang atoa. Mai maue. Lo fato a telo ai ai. Ai o tino. E whamalia tu fo. O hao e fita. E te onu whaila o ngā luenga sa whai. E na o so soina i el whata o sio walo. O le mele a o te tauna whai. Pātula ponoi. Malia lava. Malia lava. Ai le me sini no ya ja. O le maliu. Malenga wiai yona au. E fai atu lo malia. O e te pole. E te toi fei loa i ai lau tap. Al fe mai leo le loma whakewhea. E toi tu mai tae au. O te i lo. E loma la le na. Le ana va i e le teimi e. Le to e fio e ai. E su de langi. Ua avea ma se tasi. Ona so. Malia lava. Ia. Ua lava na mea. Ole. Ka moi le ole ele io o mai ai el totele msalo naso. Pau la mato felo ai. Ale to fa ngala to pasese no tuai. E au kilane. Malia lava. Malia lava. E o mai lor mato fono le ma fa mautino ai ia tato maputanga i nai Australia. Malia lava. Ia, o mea papele. Ia, ia foi nei pale tonu e au kilani. E mea ia o le fetoto a i o tonu. Malia lava. Ia, e le vapo i au kilani. Ia, a Christchurch. E ia me fatel tato lalani. Malia lava. Ia le foi matou te tati atu ia te utou. E le vama me le pone fatel foi ma lunga i Brisbane. Malia lava. Matou te tonu i lau kou wha petalai. Malia lava. E ia maua se mapoponga. E le avatu au mai. Ia aele i whamautuina le matou rangat. O me whapea. E lapot lava ia te utou. Paftai lava. Ia. E pe o le tala le na. Ia o le lava e whangasolo ia ngā luek. Ale Itapipi o le mata i tuina. Taulumanga o le malo o le tunu. Ia ma me foi ma tu lango.
e wala nai tu alalo e ane Maria da. pai te ai le o le malo pe taria pele ai ia e o inai o le soifa Maria da. isi tama e malo ele to tele tangat tu ale o ngai ale beo te loto a Ioi. Maria da. ia nga lulu e patas awase ai mo tato tangata o tapa e o le Maria da. mesi sili le mele na el fa fonga mai al tato mta sili lani ia ona ia mato upu amatana ia e la fotulope ia ini meolo wa ia le malanga ia le lile o atanoa Ioi, misia lava ia. wa le o mai ai le ne fiat ia ele faino le ai fa wau programi Malo. Ya, o lewa sa nona o fionga le tete sidi o fa fonga foi le pa ila silasi o le atunu. Ya, e me se foi o fitu fa au mon totoro fai tawina. Ya, ta mama tina matua pe o la to ia e fiangai de ni aso o la to po kalame. Ya, e fa maru tu foi lo fionga le tete sidi. Ya, e tu danga fo ia ile e lava le on sa il moto sa movi ingole tua fa tari fo le lava le teimi e o mai o fuanga. Ya mau ada bendo le fia fa so ya la to tu nanga le se tato e foi la tite tu no fa tu se tala tu nanga le lo fi tete si o fe ala sa wele me le fa pe o me te fususi la lo nei e fususi e lunga a le o sa no le ya Maria ya Yesu ya fa pe na foi na fe tu Yesu ya Maria mata ya matulanga fa pe na vai tanto lunga le ma se mo fa no ngai Maria le yo mai la o itu la te fai e tu langa nei e te amataina ale ala wa tala ma nei al fa no tu maro le tu ana la te mafo fa a fela sa ole mele o me te fusfusi le nei e te fusfusi lunga la de sa ole melo fi on te sili fa mata opsi sili o nisina fionga le wa ma elton sala o to tu mai mantuala ole ulwa yang sala le ulwa yang sala le na faya tama eva Maria da le wa tia uma ya tanga tolala le wa fa la wa tamba eva ba ma ya lo ma le oti tanga ta uma o le sala na ele to fa ma lo ele tu ale ave sala mua tamba eva original sin e tu fa solo ma ya ele matua fa nau Baile ya se si lo tu le langi te longa e fai pa ki songa le Maria da non tu la o po tatoliki ele si o mai la nga pa ia to te atu ma papatiso il suafol te male alo ma la nga pa ia Maria da vai bom yo le mo wat o le papatiso ngale na Yesu papatiso ia Ioane ta ngale vai ai papatiso ia Yesu ele nga pa ia e papatiso il fai longo ele tot papatiso ia elato ele suafo te ma lalo bla pa ia aisha
E leanga e a fia umal to tolu le to taspai. Maria da. O le fina ngalo le tua. Ia fia mailo natali lola. A fia mailo la natali i le lola. Lela e fatino le rapa ia le galwa. Maria da. Ela ia liutino tangata ai lo tatua. La ka o te le baptisonga lea. Al baptisonga baptiso o puna le ia o to watu tala il tala le la tala le Maria da. Baptiso ia era tolu swafo tama le alo balangsa. Ora kala le baptiso. Ele me fai ngalu le la. O i le. Aiola i le no whanga na whatatat. O e teleno. Leo teleno atu whamaunga a le kare siau au. Maria da. Leo te access ia. Nela ua matala le melena. E mani tuafo. Tangata ola. Ale saya ma pisi sakan. E fasi se tangata. Ale la nanta pena Yesu. Sakala meta. E fe so swani ya itatou. Maria da. E ma fai ai ona so swani ya itatou. Lena lai ona ia patul saklameta o le Eukaristia po fa mantunga. Wai mantua la le men fai Yesu. O le i fa li liwina le waina le ma tosto ma le pas falao e vea maona tino. Na lofa na Yesu na mai. Ia e tato uma. Maria da. Ena ia mawai pea the grace of God. Oi mawai. Dewa mawat. E na ala ona Pai Yesu le mele ne fai o le fufuru mo la tu vai. O le simple na. E tau o le mama e te re ia lo tali de tino pai o le li. Maria da. O e mau mai. Dewa mawat no fiona te si. E tau o na le o se tangata ua mama. E alu mangianga sala. E tali le kingo pai o le li. Ea, ale ato e whaapo o ina tonua e ke ongo la de la vea. Ma wha malai ai o e le tua. E lo walu tali le tino le li. A le na e te angsa. Maria da. Le foi la le whainga la le taiti. Le kalesia kakasa. Whaingoa tata foi le tali o le o le kalesia la e maua loa lau tawanga sala o fai kapulo o e koe alu e koe whamantonga Maria da. e le whainga koe alu koe whamanku la ngau e le lea o e palapala Maria da. ia o le wha katoliko la e ke alu e whailo kofsio Manatua la, o le te lea le vao tonunga, e le vao katoliko ma e kalesia protestano. Te lea le se sengaina. O il katoliko, mai ai le amtanga, mo le ape lima se lauto santo. E whaia kofsio.
e a fo i fai te au. Ma dia da. On fatto nunga le na ave. E le sa la lau fatto nunga i so. Na apostolo ngavika. Apostolo la. O fai te au iau faui. E le ave so le power le balosina. O mea o sala ta sofi la nei. Ta sofi foi la. O mea e matala la nei. E matala la. Ma dia da. Le se sena nga o la ta officiali. Il va al cattolico ma isi e calci e chiesa. Ma dia da. On tanto nunga ato al cattolico. E tona e alu fufulu o umalau papisonga o lesi na nga sa planeta na mai e ave esa ile le ua yang sa a kambaeva original sin Ma dia o da. lesi la sa planeta le orkofsio e esa yang o salafou e se ngofo mafai Ma dia da. a wang salafou e te ngofo mafai e te nunga seo si o se la o Maria su magalo paya ma so se meo ke fai ya lu longa oi alu fa so krak le ai nai ele o sa o le o ino tala le ai o le tawai o fo io o pamtalanga la le mea lai ona fitu saklameta Ma dia da. saklameta o mea fatu e Yesu so sonia i le tangata ina ia salamo ina ia pasawina mai langa iatu i se oti ia asidalenga saklameta tau le uman fatu e Yesu e fe so swang ya kiri ya kako Ma dia da. wo tali tua la tau O va tu man tali da fiona te sit. ya Yo, pa te tele lava le tu langa lava le au te lenga la vale fesidi. Ya no me ane pe folinga mai wa tau apalai mai fina le me fusfusi la runde. E fusfusi le nga o me fina le ya le la te mafofau. Poi ton wala ya le wa sa no mai. Le ai na tangata na tu ai de tu langa de. Ya o te tonu lava o tangata lava marona fa tua. Ya pe ya. ya le e mele tele na tu le mai se se iba on le fa lo de sai le tele o tangata cattolico ele tinaba o foi su le walam fa kasi mele i fa lo le bale e fionga foi la Yesu ele ai se si al watu i lo tama se i longa a wala mai ia te Ma dia da. mai mau mai Ya, no mo wat. na la tu po e ai le mangatu se ke le mele au kakoliko i fa o mele au kakoliko le fa o le tala no ia Maria o le fautua o le ana iai ona la pone ia Maria e tengo fie e tele ia Yesu non tina e te ia poi o le mele tupu le poi ponga in kanai Mo ide de. e sala le avatu il tangati se ne mata upu ma le avatu il tina o le li e tapa o Yesu Mo ide de. te vo ela ona tulai mai ai va venga Mo ide. ai io di tai mi tawai ona fai va venga ole fa vai a toana e lei ona ave il palolo tanto le cale si cattolico continuale o ia o le fau tua
Maria lava. Ma o e vai po ponga le kalileia. Na bakwa o mai mangingo ai le aspect le la. Ele bano no fo Yesu balona tina. Al melana le ala no venga la. La o si. Bueno fo pele ai ka ko kinga. Maria lava. Ai mai se ala no la e altina o la el fangau na rekinga le nge fa pena Mo i de. na se kai mio le fia pi fa ko ava il kama altina le fa pena ya la e pele ya so sensi tina Mo i de. maola as la poso upusetina osis e on pasi no kele no o ale mela, ale fisela. Ala sila mai Yesu. Ile ango ko kere le la po upu makanga ilonkinga. Mo i de. Maria lava le sa doanga no fiona tesi. Ale la se bafo fonga. Se bafo fonga ola o ia ilako. Ele fai so ola biola. O le ika ele au ka koliko vai mai. O le la tu te avel palalo. Ma talo mo au kanga tina. Inde mala mai. Ma o tele va venga e pai. Tele va venga e pai. Ona o winga ia. O le anga il to tele. I se tau tua tina e te o na pai e vai po ponga i kana. Maria lava. Ma do? Ya. O te leole la ta se la monta upulea. Ai pio le nganga foi na le to te lava. Fa pe se ta ultina pa i tonu le fiong pa i le tua. Pe la ia a le manino pe na sa no e ese lava le mta fa yo i tina pa ia. Le ala le wa sa no manino lava. I ele na fau tua lea. Ia ilona alo. Ia po le alo le tua. Le ala le pata waina le kakoliko. Pe na pro mai tono le tusi finale le paipoponga i kana i kalaya. Ia ila le fa avai mai ele tu langa le mix up ai finale tilo mai o le hitu. Ia a leo manino le sanuanga no fionga tete sit. Ia te ripeto e fisa no le la latu le statu mta upu. La le mta upu. Ia mta upu le fta mana sa no ai tu sai fo i matulanga o lai New Zealand to tele o to wa finale a malanga. Loa fionga te sili ke tautala ma le whaaloalo i tupu mai e o le atunu. Ia o le tūlanga le pēna e saunua. Ia na taunu umai loa le mato malanga mai o i auki lani e tusa fo i manangar venga a le maoto sa movi ingo le tua HRPP. Mato fo i mai loa mato ta pēna mo le toru vai aso. No fionga te sili o na nafi, ia lea wo umana na whātunanga lava, ma tutongi ia tūlanga le whamoe me lava. Ia, o nei la le whawhonga tuai le mātou mataupu. Ia, wāfo i le sile whanga le whawhonga anga o ta māmati nā mātua. Māfua ai o na mātou malanga atu i New Zealand. Ia, le tūlanga fo i o whapenāona, mai moina fo i le tō au malanga, ma le mamalu le atunu. I ngā ruenga umaro whapenā, o na a nga iai le maoto sa movi ingo le tua HRPP a wafula to fa tulanganga. Ia taluai mai ale loai teimi se o mai teimi le lo fionga te siri. O le ngā venga lava lea le maoto sa movi ingo le tua o lo fa wapea. Ia lo ngatu la wafionga. O le ewa mai a mato tapenanga a we foni mato losu malima afe ta la le aso nafi ta aufi mai fufuanga. Ia lela mata na nei pia umalta fata tolanga. Ia na anga i leo mātou mwhasirisila fōi tūlanga. Mātou te li marolo talu mai mātou malanga atu i New Zealand. I le nei au se tālia, o le maoto sa movi ingo le tua o tupu mai e o le HRPP. Ia, o lewa mātou talia fōi i lau whautuanga, ia a mai alon mātou tapenanga. Ia na mātou talo atu fōle i nisi, whapenana au vai mei tātou te ngā lue whātasi. Il whātalinga tō whainga malanga, pio whasi sila tu lelo whionga te sili mai whau lava.
Ya, o mea ia na e leo o ki ai ia te mato malos. Ia wai mato te tonua nai nā le tō whamau. Tai dap. Mato ko ia na ia ma mato foi ni upu e pa nofo le iai o tō. Maria dap. I lo tō manatu mai i le nofo le leo sa bawa e mato matau o tō nganga atoa. Maria dap. Ia manuia po paka uma al tātou watunu i manuia whanau o Samoa. Ai mai se ainga o na nofo ai te tonu o po i vaia me tō tino ale atunu o no pia i atunu i whako o na tūlanga o ngā ruenga male atina e o whanau. Maria Ia, dap. e pawana sia matou whatena langa na matou tualalatu i le teimi. I le teimi i le tāpā mai o se whautuanga. Maria dap. Ai matou te loto tele nai nā le utu al whaidea. Tai dap. Nai nā le utu al whaidea i le me taun whai. E ia nisi po i ese o lato ainga. Maria dap. E al melanga, e la patua ia tau te tūna iai, ma tatarna o tau, pa mamla matili. Maria dap. Ia le mea, e le tau vana nofo, tau ma tapuia. Ia, o se whamtalanga lea, ai matou te maloa tu i ngā luenga, nā fōi e le tautu loa, ia, awa, ia tausi no ai. Ia matu peru nā tunu e tau mata e le tau okia. Mo i le lei. Ia, al matu tala lea. Malo. Ia. E whamarurua foi lau whionga te sili lei o neo mātou lava foi tāpenang. Ia a le mauta sa movi ingo le tua. Ia ua masani foi tūlanga whapenei. Ia e whapena lava foi ona ia i foi ia tūlanga pe ina whamaruru foi pe ini meo whaafonga i lau whionga le tama. Ia a mātou nei ia. Ia nā ue sida fia lau whionga te sili. Ia o le pokalama le mauta sa mo o whai mawhidi ale whina le o whai mawhidi. Ia a o whiri lava i mea e te talitonu. Le mauta sa mo lo whaafonga mai tupu mai. Ia la e maofa foi pe a fia melo whionga te sit. Ia e te manatu. Ia o la e mafuta ai le tō tele o le HRPP ta māma tina mātua. Ia wa fia wā ai lava i atoe. Ia wa umana tā pena, la son nafi, na tu atoe le mato lua suma lima feta la ustaria, i le wha moe moe, ia le wa mato a ngai loa, e wala ulia lava e ro fia awai, ia me se foi pena e whautua mai, lea ia wala ulia mai la tau lo fiona te sit, ia pia le tūlanga nā toi wha popo atuai, ia ai te talitonu foi, ia o lea sa e ngawhali ne yaso i lo launga te le sa whai o tu sa foi matulanga wha whonga atu na maro le tinu. Ia awa lea malava le ia mātou, se vanga ngā lava o tai au le whai whamasinonga. Lea lai mafua ina mātou mafofau. Pele o mōri te tele e rena sau no le sunga lauri o le a wha amala malama. Ai, o le i whai o le tā sanoa. Po o tai au le la tu poli mea na wa le aso duas fulu le aso tai au. Ia. E ka ke musu e telo peka inga ni mea kai. Ale a ka kia te se i ka ko makeku. Ia wale. Ia. Ai ai le mtokia le o vai asi ai. Ale so na aluenga i manaki.
pasal lau le pepa le tūlanga se puapuanga le o ta oto nei ale a koe ta fo'i le ta vai le mega iai ale a ave se uma ia mo meo o ke un ke le ia sa mo mia tua a le tu no nei e ta un fai ta tia ya le ai wo lo teni ta pela o ya ta tau ali ma fai pule o le ya le na tu palangi tonu o tato fa vai o ya ta ta to sas ai ta ofi ya a tangata to telecommunal rights aia ri mo fai pule aia pa la potonga e pe fo e kalesia e manino mele le winga tono le upule ya auto e fatepa le ave sema le auto ina se tofio se fai ke au e consulani ona moria ile le fece au le auto ina waiak ile fa maloloi noia le la u fa vai lunga le aia tau al tanga te totasi ai le ai se me pui ai la aia tau to tele ali pai pule po para potonga po le khalisia ele la nai un fai nai to le auto ena la na le tamato talono ai ma le famsile ya patu is a mad stone fai mai ya patu e lua me tele ia la foto ya te auto el mesmo mo olai fa por fa vai ele o tono il tino il fa vai upuia e fa vai le tua sama Maria olono winga monito sanga ele na le tatu tau fa valeo le tua la si lei ele tua pelo uma upuia ona le o tono il tino il fa vai alai tu il fa va bo ine de nala tu ia tu na fa tuanga pala ite i wa vatu le tato matau ako i fa po e malo fatas Maria ai si non tu pe tu il fa va a passi lo il tato tutto tas ona la polole se parla bene le rumalai la tu te tu e tono il fa va ma le mela lona lua o tere teimi o te whaiai unga a tangata te potasi e lui ai le pule maruali in pai puti ia masawama malol le tangata potasi le fatou te le pule maruali in pai puti ona o whaia leo le whai unga maloi mata e malingi ona wale amana ele o amana ia i lalo le whamai ia le ia te tau ma tuua lo ia lo iai ma le whamasinonga whanua maswapa awa il whatinonga le ia te tau a nuu a matai ia fiei whanua maswapa e ia ia le whikena Maria e tau la ona iai alo ia loa ma le tu'u lo i te tonu o le whawai o le alo ia lei o le whamasinonga whanua maswapa Maria le la e lima tausanga al matunga alue ai mua ona pasi le
le tu tonu tino fa vai sa moro fa vai le tu te male alo le ngangsa le we tonu le tino fa vai Maria da. ia o le foi we tonu le tino fa vai ia te unga ia walo ia ia tau amatai ba ekalesia to ino le ekalesia lela o sau le fasinsilanga al balo o mana ko solo ia o meia ai ko fo i me kwai ai o uman pasia ele palmene ele aso sfulu mo te semba le luape ma le luas sfulu pai le palota le luape lo putas el malo mai el vai la ma la tu foi ai ni ia ni morianga passe ai manatu tat Mo idele. ele tu la pono le lana ane la utusi umia ele tau ne pasala lau ele tania le HRPP il tot fa tua o sa bo ya sol poncha Maria da. le foi wa tapa mai a nauru Solomona ya tato roia tu la pono e o atu el sui la tu la pono tai ita yala ia o fata o te Samoa. Na Samoa, le tunu na pule palani, le wana whaia ia tautunga ia. O le tu ia tonu, o ia te tau. Ali ima whai pule ma pala po tonga pata te to tele. E wha popo le ia te tau, a tangata to tas, o le fo i pui ma le ia te tau. Atangata e tasi ina nei te ua whaunga se no. Ia se malosi whaasala isi tangata i le ika. Maria da. Ai le amio tonu. Io e le amio tonu se whaiunga. Ia. Le foi la ua o tō whalongalongo mai isi mau o mera mal whawhapa lea ua la matu walo atu iai. E umatu le mea, paluku mai le mea. Ea, le foi paalipea le matu mangatu. Le tau le malo o na taofi. O tatou tangata e sia o atu e Australia ngalua i ngalwana. Maria da. Ana le manatu tonta o fi no fo ni fai le malo e ia tangata fai le malo e ia tangata o pa tala la tua ia tau pa Maria da. Ya mai le fai ona fai le vaina pa fai le nei se fai nga e ta o fi le ia tau e tangata so tua ya le la o fa malo yu o fa tu le tasi le la mata upu la whengai ma le HRPP e umatu le mata upu ai oso mai le mata upu Maria da. awale mea le alofo le tua e a mai malosia e matou pa sao ai mene pui ai le tatou atino Maria da. ia nai toi upu na o to ia se mea se tas Le iai mea la batu pea wala, o te donen ma losi me losi fonga, ya, o le paenga la lea wa matau tilo atu lo whionga te teisidi le mata apu lea wa sau noai. Matau lea le whainga malo lea, lea ua mala malama atu matau, o le whainga malo lea, o le whainga malo na solia le whaabae, to e soli tu la fono. A lea la lato mai e whaatu langa lea, e lea vele tu langa lea o le matau mai tau atu pe se whaatu singa le mea le wa sau. Whaalo a tau ai lea tunu uli tu langa lea. Le pa sa fai mo fo i fangua ma tu nang fapena
a o lātou le na solia tulafono faamata le a sesilasila lo fioga le fo mai tulafono le tulaga e mafai tagata gatu i tonu so le faavaso tulafono ona mai teuteu le tulafono a le ae tuleila tele lava le vavaai atu le atunuu o le ai matou te titilo iai ia lelei le ai matou te titilo iai i ia o se mea matanga lea ia koe kasui mako koe o kukongu koe whapo ia ele mea ia maria da wa ele ni whaiango fongofole i chapipi i se mea nei lore nei le chapipi se maria da le tulanga lale la o te talo e ma fau ma mau ia le malo ma wane ngalo mea o te supu fiti maria da wane ngalo mea o te supu fiti e ala ona tawa ia matou ona tele ne soltula porno ia e fai nisio minsta taia male leilo maria da ia o matou tali nena malo faafetai o manatu na ia se malolo malo ia moni faafetai le tua mafataga ma laufioga le taitaisili faamanuia le atua iā te oe tusau mafaiva ma tiu te lo faapenaga ona e feagai ai i le agaia le tatou mālō le momooga o le loto ia alofogia le atua faamanuia tatou toe mau foi le avanoa tatou te toe talatala atu foi le lava i aso pe atu ai le ola ma le soifua ae faafetaitele laufioga le taitaisili ia saunoa mai faatofamaia i le atunuu tatou taumavai ai ia asoifuaina ia le malu tatou tunu faafogafoga mai ia manua tele le po soifuaia laufioga le taitaisili Toi ono minute o Natale o le itulai ono isini au se talia. Nā tau whaafonga mai whaataltandoanga ma le fionga le taitaisili. Ui lava ina umi fo inga luenga o nei aso sa whianga iai. Ia e whaafitai ono maua se avanoa tātou te mafutai. Whaatau no tātou pokalame. Ia le whaafonga atu. Ia ele au maiani ele au mai en tu la fono yo no manuia ai se tato watu no anga o ku la fongo e oso ai le ngingi ma mare ko mawanu ngole mamanu so tato watu no e lo pola me fa pene ye nei fenga ma lo fa pene ye wile ya talo pe ai le no ai le atua ye musu ngale anga pa ye musu ma musui ai anga o tanga ta ua le ma faina fa ma wanunga ya fa ma wala loia fai mea lelei ai sa tātou atunu. Manuia ai tangata o mai lava le pepe e o i se ua pito matua. Ia ai Mike a mai se pese nai mo le atua i fo ia lo faanga mo le fionga le taitaisili le falitua ma le ai ngali ai mai se lau whaasaunga Samoa. Ia nei se nei i Australia le tamali i Samoa ia te pai o le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pea fai o iai se lao lo whanua. Te lena na fesoasoani na te siaki ina ai. Se maota fou o loo fuafuaina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga li whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia aolo maota fo i malawa. Te le tautinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo nanu. Ma le faletua i a Marina.
I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau moa nanu. E tusi le oka o le fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa awa o tātia tōtonga umo le ngānuenga. Le ai se uru ti ngā ua wha o ngā Samoa. Le se leni o le ngānuenga mō whaalawe lave e oe. Po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau moa nanu. Telefoni o wha tasi valu wha o lua. O wha tasi valu wha o lua mo.
Lua minute ua te ai nei le itu lai ono I sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou atunuu. Ile nei tu la le fiafi ia ai. Usi mai ala u whaafonga telefo. Ia se iwha ia stala le whaafonga mai o le mamalo le atunuu. Ina I tamā matina mātua o le tātou au ainga ia mispo ile. Lo tapua ia mai fo I o whaiva ia po le ale le o ia ile tapena penanga. Ia ua fo I le tātou taringa malo o lo mana. Malo whaftai nu, ia lewa mai a fo I le whaatamaswali I ina le tātou whaatatanuanga ma le whionga le tete sili a Dr. Sailele ma lia le ngoi. Ia lewa ho ma le teimi UFC nia fo le tūlanga, peo na whoroina fo I le lava yaso ma le aso nafi. Ia po la whamatala atu nei le me wo I le tāpe pinanga le maota Samoa o vi inga le atua. O te loa lewa mo whenatana noa ma le whionga le tete sili. Ia, le fo I sa batu lava le tātou tari. E le imalo loa le maota Samoa o vi inga le atua. Na malanga whapitoa e whai masui o le HRPP uma lava nei sini Australia. Na malanga lava I o langa whapena wingo mea nei whapena ai nu. Mariela. E te tautala loa pe whatulanga fo is whamoemoe. E te le malolo. Ia, nea la wo funga tu le whionga te te sili. Ia, lawa mai fo ia fo ina le lai whatel tali mai. Ia, lea fo me tala fo ina whai tau pou fo e tosi furu. Ia, le tō lima lea tau pou valea. Ma tau pota tō lima. Ia, la lawa e mau fo i tau pou valea. Ko e kamo mo e mai. Ia, wa tāpu ni le. Wo o le taimi o le whamoemoe. Ia. Lewa. Wa fio mai le fatu afaya ba. O le tūlanga le wo o le tāpena ngai nu. Ia le wo umana to tongi le tātou seleni. Ta māmati nā mātua e me se foi le maoto sa movi ingo le tua HRPP. Wa o le tātou pokalame. Mai le matanga whenale ai nu. E le whātaunga vale lava to le foa mai nu. Ma le tātou pokalame. A wāle tātou maftanga. Ma lo tāpuai. Ta māmati nā mātua o levanto fia whalonongo po whewho I ai le tamu whainga tātou. To sa whai matulanga I nā tātou malanga I New Zealand whai mai. Tūlanga na wai ai, la so nafi na te pose le tātou lua suma lima awhi tā la I le company po le whale ainga lea. Mike, pen whai ana e... Board House. Mole, si tō mai moa mai le mele wo umana tā pēna tātou. Ia e whapena o le a tātou mā futa ai ma le whionga I le taitai sili. Ia e meise fo le vanga whai le HRPP o levan tō ma mo ai. Mai le tele o temi sa tō tāpua I ai, ta māmatina uma lava, ia meise foi tupu mai e sunga whawhengai ngā le HRPP. Ia no whanga nā le la whai le tātou whamoe moe. Le tūlanga whai wa uman tā pena me uma, ia o le aso nafi, ia na whaamautua ai uma lava, ma whaamautua tu lor tātou seleni, whaavai ai le whamoe moe, wa me whapene I ainu, e tau tala lava seleni. Ma liela. Ia, le ala wa mautu uma tāpenanga, le ala whanena malo sila o leo le whionga le tatei sili. Ia o le tūlanga na, la tau sila mai le maota na, o le maota le na, o le tātou whamoe moe, I oe lili fio po au tafo ash fio, I nei sili Australia. Pea ma le a whaitu lai ratu nei e tātou nei I Wesley Mandruit, I ole no whanga lea, pea ma lua sumeni te sau mai oe Liverpool, pea fast food minute te sau mai oe Campbell Town, ia tātou le nei le West, ia pea foi ma le lua sumeni te sau mai le tūla, ole ma la vale le whalitain malo lea, por tūlanga lea la whai le tātou whamoe moe I nu, e ole tau ole tātou ticket, ia e lua se lau tā la, ia o le lua se lau tā la na wai ai lava ia na me whina le toru ia tuenga se este. Tau maftanga, streaming course. Ia, ma le tato vainu Somalia ma le vainu ona. Ia e lava se whamoe moe longo winga la teimi lava e tatala le whale. Ia o e tau mawha foi le whina le vai o ona. Ia e lava le po se yo o lava le teimi o tapu ni ar tato whamoe moe. Ia whapena foi e tau mawha le whina le vai Somalia. Ia ma le vai auli, ia fuli uma mea uma nā. E le peo swa moe vina le whanau whapea e.
e kasi loa le round ia o tātou la e le aise me whapena o tapenanga ia lewa tapena le mauta Samoa a wale mamalu le tunu HRPP ia le tulanga pio na abatu foi se i tulawa whanu o le tātou tapenanga le nā wa iai ai lua afeta la i le lau e tasi ia ai lua se lauta la i le nufoa e tasi nongo vinga e lua afeta la i le lau e tasi ai se fulu tangata pe se fulu nufoa ai nu ia nongo vinga la e tai lua se lauta la nufoa e tasi ia le tulanga na lewa tātia mai tātou o le aso nei ia le a kā mai loa leo tātou ia fina leo tātou tickets ia po tulanga fuinai ia auana i eise numi ia la whapenana whaafoe tu lava i lunga le maoto Samoa vi ingo le tua ia se i tau lava le aso Mai koe play mai Davido. O le melu na lua o le aso lea ua tu i ai le wha moe o le aso wha o ke topa e pau tonu lava i le aso lea le malo loa i tātou na so malo loa tātou ne Ausitaria le aso na leua tu tonu i ai le wha moe o le aso voi lea o le a tātou mafuta ma tātou a lala whaatasi ai ma le fionga le taite sili wa lewa na tātou mo tu tonu lava le moto Samoa i nei Ausitaria HRPP ia o le avanoa lea wa tā pena le tātou polokalame a fio ma tala mai au ia pero tulaga na le sa pe te po ele nganga le sanuanga le fionga le taite sili te ua o le vala uina ia a le lau watu nei le o tātou umalava i le aso lea e ilisi tātou waso e soso ai ia e pena ona fungine atu le vai aso lea a le tātou waso mua le tātou peuna inga ma le fionga le tete sili la mo le vanoa tātou te tali sua whaatasi ai ma lana fionga e mese foile whainga malanga malu mai Samoa o tūlanga uma ia wai ai ia o le la fonga atu le ai u ia wai ai fo i o tātou lau whaavai ia ale te mile ai tu atulua ainu ia awa foisona whaamalam lamainga ia o le tātou amatanga nā ta māmati nā ia patipati tātou ainu o te tātou whaktaile tua ia na langona matulanga uma ia toi titia tini whaamoe ale maota Samoa vi ingo le tua ia matangata umalava ta māmati nā mātua HRPP umalava ia i nei Ausitaria i o le tapenanga na ale maota Samoa vi ingo le tua whaftai ainu Malo, whaftai lau fionga le tapau whaasina mo le whaamalamalama ino le itu lea mo li lava fo i le whaftai ma le whaamalo tapua inga ta māmati nā mātua me sifo i au nā lea tua mwhaltua tupu mai o le nā tau umalava o e langolango ina le ami o tonu tapua i fo i whaiva le HRPP e ala le maota Samoa vi ingo le atua lea ua tino mai fo i lea whaamoe ia o le mea le sa fuafua i ai e le fionga te pau whaasina e tusai fo i mai New Zealand mua lava o na tāpena mua ia whakuawhai e leo ka kou kala muli lea la ua tau whaafonga mai ia i fo i se taimi ia o na ave leo se tusi wala aulia mo Aukilani New Zealand ia me se fo i ia le fionga i le taitaifono i le fionga fo i leo talisi petaia ia whaapea fo i manuo ia mane mawalunga lama o le maftanga i Aukilani ia i se fai se taimi ia na meli atu leo se tusi wala aulise tusi whaaloalo maliu mai mafio mai tala mai ao ia tātou te mafuta whaatasi i le tātou fia le tātou ainga ia mo tātou fesila whainga fo ia tupu matamali o le tunu nei i Ausitalia ia ma le tātou taitai pei fo i ona iai i tātou me se fo i tātou umai Australia me se fo i a Wellington ma whapena fo i Makalai State ia me se tātou Australia mai lava i lunga i Western Australia se ia o atu lava i Melbourne ma o tau uma tātou whaamoe na o tau whaamamale a venga o telefo i maumea i a tātou nei vai taimi ia taimi nei iai lava tangata ia ua iai lan seleni whamautulo ali mea awal tātou whamoemoe. O lea fo i lawa tāpena ina fo i tātou laulau e sefulu malelua. Sefulu malelua tātou laulau ia ua whatou ai mai nei taimpi o le mana ia fo i lea o le whatau laulau. Ia whai fo i la i le mawhai o na whatau sau laulau.
ia e mawhai lava na whaataulo no foa ia ona o vaaia leo se laulau e tu ia ino foa ta i tasitasi ia o leo ma whaatau laulau tātou ia e vave ai fo intaulia ma umatu ai tātou ticket o tātou ticket e whaatau tasi atu lava i nei le Mount Samoa vi ingo le atua e le aise sino fuanga e whaatau ai na o i nei lava e whaatau atuai a e fia mana o i lea po e te tau mawha whaatasi ma le fionga tai sili le fionga fo i le sui tai a lauofo me se le mawalunga o le tātou HRPP Samoa bala au mai Mount Samoa vi ingo le atua mo song foa ina ne te iwa le maua sau ticket i o tātou laulau nei o Reverend e sau ma le whaletua ia upulasi tasi le laulau lua whetala lio voli tufunga ma le tausi ia nātia tasi le laulau lua whetala liu ngata le tau whai le taulangi tasi le laulau lua whetala ono fia manaia ma le fionga ia sula deisi ma le nofoalo tasi le laulau lua whetala moe malo tani elu tito ma le tausi ia lua timu tasi le laulau lua whetala pea fo i lau fili a rona whai ngafa ma le whalitua tasi le laulau lua whetala sunga ia Felice tautolo ma le whalitua ia Maria tasi le laulau lua whetala whetalainga ia tupai o le vaililingi mau mo nanu ma le tausi ia Marina tasi le laulau lua whetala whapea fo a talenga ia fautua lelei ma le tausi ia Jenny tasi le laulau lua whetala fala na ipupu panipasa whaapoi ma le whalitua ia wha tasi le laulau lua whetala whapea fo ia mau salafa tasi le laulau lua whetala pea fo ila fionga tapa au whaasina ia tole a foa tasi le laulau lua whetala tato lea whai o tato laulau lea o taulia lua sfulma le lua laulau ma wai leo le tino tupe lua sfulma le whaafe lua sfulma le whaafe le tato tino tupe ia o lea whai o la tau ia se lau whaasfulu tangata ia o le tato whamatu atu nā mo le tato whamoemoe i le aso wha o ke topa ia le watoi sui mai Samoa le aso whamoemoe o le aso wha o ke topa a whai e fia mapuksau laulau wai lea e tuatele lava tātou ia o le aso muli lava o ke topa o le aso muli lava o Auguso e whaangata i le whaatauina o tātou ticket aso wha se tema ia o na tuina atu aloa ia loa lea o le lisi o latou uma lava o le amawhai o na awai o na o le whai unga mai fo i mai o i le company le la tātou mafuta i lea po tasi le masina a o le i whai al wha moe moe e wha ngata ai ia a whai o tangata ai awai wha moe moe ia o le wha mtalanga na le aso muli lava o Auguso e umai whaatau o tātou ticket aso wha se tema tu ina atu roa ma lea whai o i lātou o le a awai mai wha moe moe mea la lea ia awai te no whai wha puk mai loa lau ia mwhaatau mai sau lau tātou ia e le mwhai on whaatau se lau whai lava lea wanoa ma iai fo i lo no foa ia whatalia au o ma tau mwhai se lau e tu uli le iai oe ina ia maua sa tau sfulu i le lau e tasi iai fo i le nganga e whaalua tu uma lava i nei ia le numera le lau e te alala ma e papa awai ia maloa luatu ano fo mai le si lau ia ona e le fia ia le po ato ala na e te fia ia o le whaamtalanga atu na ia te o tau tamati na ia a whai fo i to tele tātou le a tamamati na mātua whai fo i ona vave so tai mai e wai le mamao le alwatu ia tātou e alu sa o lava le M4 na sa o i kala le sko ingon mako nganga kaua sa on pi o loa pi on tau lo le mele tātou te vai le po tātou tau mafa whaatasi i le tātou tau maftanga afiafi ma le taisili ma le vaenga whai ia e wala au mai a whai fo i to tele o tau ia tau whai fo i ma ai fo i se tātou pasi e awe whaatasi e tātou le aso pe ai o le a whai lava le fua i le vai i le so tai mai lau telefon
I le e o I pina le tamam tina fai lato wheelchair ma tuna lato papena. tawale. Ia le tu si uma mai lalo me uma la vai na uma na fsota iai. Ia alo iai uma me papena. E foi me pina le va ainga o lau ma fatunanga papena. Ia no uma na vai tamu fai ngana te talitonu. O se aso le leile mo tamam tina matua e papena na lato ale anga faatasi e male fionga te sili. Ia masui alo ia le HRPP mai Samoa. O te loa whina le ainu. Pia le tūlanga whina le. O lea ua tātou tau nuu mai i le eno le tātou tamawhainga. Mai le temin tātou ngā lue whaatasi ai ma ta māmiti nā mātua. Ma tau lia fwoi. O le mea lea. O le tātou tau tua ainu. O le maota Samovi inga le tua. O lo tau tua ina le atunu. Le ngata le tautua le tunu, a le foi tautua ma le vanga whai. Le whionga le te sili, ya mese foi i la nei. O lea la wa tātia mai. Le whionga professor, le whionga ia Dr. Lausa, le sunga ia ata tanoa te sa. Ia malau sunga le tamaita il mota inu, ia malau au na vai, ma le sunga ia Mike. Lea wa tātia le ata atoa lava. O lea wa o mai ta ma whainga a le pokalame a ta mā matina mātua umala wale atunu. E mesi fo iuso mutu whawhine o le tātou maftanga HRPP le o tātou taunu mai se vaenga silion tā ua. Lea tō whawhonga mai na pokloa ma malie ila o loto atoa ua vaai ni no whanga lea tō te maofa foi i le tāpenanga a wā o tō. E le ngata le tāpenanga wā o tō, al tāpenanga le whio mai o le whionga le teitei siri, le tātou te tata noa mai ai, mai le teimi le rai teimi o mai teimi ne li motusia, e le mahi ato le fua o tō. Le a ese mea mawhaina mawhaia. Le a lau whaatu langa le tātou maftanga, ia si o tō sila fo i wai te leo o teimi, e tana noa lava to le fua le whionga le teitei siri, sila mio le lalangi. E le na au se tāria la o le e whaalongolongo le te sili, ma whaalongolongo le pinale le tātou vaenga whauwhai a o aso umalawa o loo ngāru lua e pēr le tātou maoto sa movi ingo le tua e longo le taupa ia mo le tuma maru o tau whautuanga me wa mai le ua fofonga le whionga le te sili. O le la whio mai le whionga le te sili a Dr. Tule Epa o le na mai sa moi lunga i tomo moonga lea wa uma o na whaatatia tu langa lava lea hei se mea toe papole i tātou lea hei se nomi lea hei se si e toe lea na sao nole whionga te sili e taunga tā le soifuanga ia te o toina ia pe o le tūlanga na ia te whaamalo si au ia e le leile vave lea ngalo toe wala au mai ia na pele o tātou tau pou vālea ma tau pou whina ioi nongo vinga e le whaatali lawan maota sa movi ingo le tua leo sau no atu i le tamaita i maota i le paenga mua le tātou tāpenanga le vanga e lua salo le fonga atu le vai aso lea o le tō sila mai foi i le si foi tūlanga e silion tāua e mia lava e langa le mea e wānu tau sanga e ngā lue ma e tā puai le tau mawhainga le a whionga le te sili mo maru le chapipi mau me alofa me umalawan tātou ngā lui hei. Hei o le aso lea e lea whio mai. E o le tūlanga na e tā ua. O lea fwoi o te loa tātou mai e Amerika, Hawaii, e tō loa tātou sui o puk mai e Amerika. Te koe ki kasi mai le video le mga oi Mary Tateo. Ia, o lea la lewa tāpena. Ia, o le mea sini na whaingatā, o le whapea ma le pālangi. Mr. Tolefoa, e loso li mafia ta la me mo mia ona ma faila ia le ona fai nei to fa mo e ti posse te ali to fa mo ya dala me na fai dan o te tali ton e le ma maia te le tapo inga le tnu ya ne mo averta to selen ta tia ya te mi do le fa ngata to fina le fa kaule ava ngolia ya te le nei masina ia ale nganga le tuli atu te ue wala au mai whatu wale se awa noa mo oe mo le aso lea. Rongo winga i lewa no oe mo le si aso. A pio le aso lea. Le aso sili le na tā ua le wa ainga le lalo langi. Ma mori mawina i tole mele na whai New Zealand.
Mene na whai New Zealand, sa tātou tō wā ai umai, le ngaluenga sa whātino le maota sa movi ingo le tua, o le pue ina lea, e whaasala lau atu, po ngā whia tonu o sa whai ai, le malo si anga le tāpua inga le tunu. Ia, o le la mai nei sini Australia. Io sini Australia le tēnei whai mai se o le tia tole fōra kon kinga kalme, e di si, o whatu wale le. Au le aso lea, ia, o tātou tauna iai, ia nufuanga le iai, e o lunga le awheri ma se lau tangata. Ia, nongo vinga, ia a tātou a fia ma lea, io le tūlanga, pe le tūlanga le nei, ia whatatau fuina le, ia matua bauasa nufuanga de lei, tau ta maali'i, mai le pe sungu fuanga vina le te whaunga ko whapea, o lai whaile papu mea isi tangata. Ia, le, e le aida. Wakaua wanga ya mio whapapu. Le aida ainu, le ai o tupu mai e le atunu ula fio mai. Le alana e le o tāpena ina mo le au marolosi, po le alawe. Mō tātou uma o te tali tonu, ta māma tina mātua, e me se lava i o ta māi o te tala noa i aso uma. O le lao le leilea, tātou te whaata lofa i le whiunga te siri, mai le no matua, o mai uma ma le tūlau ma le nofua alo, ia pue le tātou wata ma tūlanga whapena, o le i whasa laua tātou wata i na pue e whina le tole fōi o, le si uma lenga venga le whiunga i le sunga ia Mike, a mai alo Mike, ia, ratu vule ngā venga le sa unga lua i fōi o tātou wata, le alango pue o ma lava lau, e wha ma wina au waha lava lea ngā i luma o le tātou au langolango, tūlanga le penesa no le whiunga le te sili, o lo tua tue nāle tō whama le whautanga ainu. Ia whawhtai, o le tō whare le wata tala, a tonu lai whanononga mele te sili, e tātou te le o marolo. O le ngā wenga lava lea moto sa movi ingo le tua i tupu mai o le tunu pei no te o sila fia, o le nā. Sa whia ngai lava ainu, ma to le fōa, ma le whiunga le te sili, i te mi uma. Whai mai fui maono lea le ota le sui taitai le vaenga le o New Zealand, le mawhtanga te le New Zealand, o le main, au ki lani. Whai mai, e le o le tupe, au le manu malo. Tātou ngā lue. Awa nei malo sa tani ia i tātou. O te tari tonu foi. Lea e moni mau le tō vaai mai taia uma. O le tō tāpua inga, i le la a fio ma le fionga le te siri. Ia me siri na finale. Ia welo fai ni ule tala finale. Iri ma fai ele. Lai ku esenga. Nga mauru ko ngor ku nga mau lai ku whangua. O le maota Samoa ia. O le maota Samoa. Iri ma fai o na aia ina sesi. Le maota Samoa. Ma le maota Samoa foi. Lo fa penao na tuilunga o le HRPP. Ta maa matina maa. Tu lato sila le aso. Ainu o te le vavalo. Au te manao, iai uma ta ma tina mātua le aso lea, o le lato waso lea. Ia whaatasi lo maalu mwhanau le HRPP, tātou mawhutai, a mea fui tupu mai e o le atunu. Ia o te talitonu lava, a waai atu e le lava le ho lea, ia o te loa e nuwa wo o iai, whakua waai le se ho nu kua amkau kia. Ano, tau noe lo whiunga te pāu whaasina, ia o le tala atu nā i whamoe pei o na ngā pātia mai ai fo e tau sa ili se no fuanga e tau tamali i ma whetau i le lei mo le wha moe lea tātou te alo iai fo i wa te le tau sanga o whai e le whiunga i le tai sili ia po le tai fo i o le tuangai Dr. Tui le epa mea sili mo le tātou watunuu ia la fo i mea tātou te le whai e iloan mea sili ia ua fo i le whio mai tala mai su mai le whiunga tai sili ia e mai se lava le vae ngā wha whai pui ia ia ta watangata Samoa. O le telefoni na i te wala au mai ai mo lau mo saulau lau o whātasi ono 5 whawhitu o tasi 5 o whātasi ono 5 whawhitu o tasi 5 ia e me se fo i la tau ia e no foto atasi pe o tiosa whaatonu ni umata ia tiosa e te le mawhai la ona e sauna oe e su e sau panga e te ia mano la maltapua i mai ia te o tautina o te osa telefona
Ia o te osa wasili atu malefitu sifulu mo tupu on tausaga. Au ke le ku ua te osa i le lisi o le au matua. E le kai o vai wono matua folinga te osa. Ele haida. Ole tūlanga lana. Lai tau mai ela iai alfa maniang. Ia ai o le tala na tatou wha moe o no lea ua o mai fo il taimi o tatou titi sal. Ia o le numera lea te wala au mai ai o le numera lea o numera a. Awa ai wala au mai ai to le fua ai e le ilo to le fua lau numera. Ia oe, ia ele mai maua taimi ele talia la vai to le fua. Se telefoni fo ilea e na tele ilo po o ai lea. Ai fia wala au mai kangola text ia to le fua o a upai mala fai. Ia o ngā koe wala au mai lo lea talia lo lea to le fua. Ia o le tala na e wha malo lava tapua ia te oto na wha fonga mai lava i o Western Australia se i o atu i Melipone. Ia tātou wha moe na tātou te mafuta wha atasi ai. Ia wale aso le wa wha maa avenga mo Samoa vi ingo le atua. Ia wa o nei lava mea. Ia o tupe lava e whaatino ai. Ia a whaisu ngā tupe. Ia so mai lau so if you whakari. Ia nei taimi ia lea. Pere tūlanga nā whenari ai. Pere tūlanga nā whisiri manole pārangi an lawhia. Ia o lo le tūlanga whainga tā rofa. Ia e mai tau su e se rengi ma tūlanga whapena. Pi o le mea lava na. Ia lea lau umana whenari na ana lawhi. Ia i di whapena karia i vai nā mea. Lea whaingo whie. Saunoanga whimono. E le o le tupe. A o le manu malo. Ia leo tau wawa ai mai a mau mai ni ma le tātou pokalame. Ia o le tau tua lava lea mo o tau na whai mai lava. Lea lava e whai tātou tau tua. O le tau tua ia tule epa man mamano le chapipi ma le tātou vaenga whawhai. Lea lava e whai tau tua ia lea la atu whatasi. Tātou. Ti tātou patipatia fo lea lofo lea tua. Ai se i sabali bali mai fo lea whionga te sili o lena. Wa whatu ina se matati e ngaka i mka kia. E o kupulanga ma kupulanga. Ia lela tātou militino whātasi. Me la lea tamamati nā mātua. Ia awane misi le nei amanoa. I tautala lava tole fua malwhalo alo. Mai sabali a tole fua i na upu. Mai le mawhai na ole ngia e tole fua sesi. O mea uma lava po ani melo iai. E tasi lava le mea tātou te whanongo longo mai ai. Le maoto Samoa. E mauai mea moni malwhamaoni. O te tari tonu, e ai whi nisi mea po a ni mea whi nale e manino lava le matale vai, ngā tō sila mai lava le tātou pokalame aso aso malava, e le nālo wha manino ai. Lava no le leilea le eftata e tele au temi e, wā lava i a whamisnonga fo i le HRPP, mtulanga whapena ana whai e le whengo te sili. E o le tātou pokalame anei o ta māmati nā mātua, nā wha māpopoa a toa le tātou mawhtanga, tātou i ia whatasi leo oma. Manu malo whamisnonga. Manu malo, e rai te minei. Ia lewa mone nei lau, whapenao na whio mai whionga te siri ma le HRPP. Ia si tātou tarisua whātasi. Ioi, mā nia lawa tō wawai mai, wa awai atu tole fōa ma inu, wa leo tō telo tātou tele i whātārofa. Lawa no le leidea, pa māmati nā mātua, e whātangisi pia whāpeosonga whaise si ainu, e lawa noa lea e te sau wai te nofo, ia maafuta whaatasi ai ma tātou vaenga whauwhai, ia ma tātou mili tino whaatasi ai, ma le maota Samoa o laupo kalame o lo tūmo oe, e me se fo ile vaenga whauwhai le HRPP. Pe o le tala atu nā ile, nei teimi, le la tātou se atu le tātou sponsor numera tasi, tātou sponsor le titi sao, ia whapenao na wai mai le sunga ia mutalo, whamanama whainesi tūlanga, ia tātou a ngai atu lore tātou hero, na mawai se anga, e o ba fo whafunga anga le maru le asno. Malo whaftai mo o tō ia wala au mai tua tusi ia nā wai umai lunga le tātou wata lea na whaali mai e le tātou insinia ia e o tua tusi lea pe a fia mana o tōlus fulu ma le walu Fraser Street, Lilyfield, lua o wha o postcode, tōlus fulu ma le walu Fraser Street, Lilyfield, lua o wha o postcode, ia o le tala atu le nā ia te o tau, ai wa ai lunga o le tātou wata nān whaari mai, ia nā tau te maua umai, ia mea oma, ia mo o tau fo ia e whaalawe mai ta penanga le Mount Samoa, ia mau mai pēr on sai, ai le fia o mai au al popole, a whai fo ua iengi mea, i whakawaingi si tiket ia o, ia i o tau nā, ko ke popole mai fu o tau le mauta i le le o nge kangaka le Mount Samoa vi ingo le atua,
Ai o le malanga e sau le Maota Samoa o vi inga o le atua ai Mike, mai se pese nai mo le atua ia lo faanga le tapua inga ne tamam tina matua le Maota Samoa vi inga o le atua ia me se fo i o langolanga uma le HRPP i lalo le Maota Samoa vi inga o le atua.
Toe lua sfumaliva minuti ona tale o le itu lai fitu i sini au se talia. Talua i leo a mafuta mai tatou company malo si ale TTCR. Le fitalenga i le fofonga mua le vai maunga le tō wha montalo. Talenga i atu na i matia, lau tō wha fo tō Samoa. Talenga i awa i lua lau tō wha fiu. Fitalenga i le awa mua, e fitalenga fo i a le ofo. Ai o le au taumatau o le tatou TTCR a wana lau i loa ina o na au o nanga. E ono anga waa ma wha manuia ina ai le mamanu so tātou atunu e olo alala mpapa au i atunu e mamau. Ia e mai se lava i Samoa. Le anga wha aloalo e wha wheloa i fo i lau talenga muntalo. Ma lo so i fua manuia. Ma lo le fo lau i langi maa. Ma lo le tautua atunu. Ia e mai se lava le tautua i le atua e pe ona. Ia alatu le kalesia o alai le tapua inga lau talenga muntalo ma le tausi ma le ainga li iwi ia le ali. Ia malole suku manuia i lau kianga le tautala. Nato leo fo wa mai o na lulu tu ipu ia wa fo le amatanga o le tatu po kalame le ne fiafi. Ia le fo wa e seu na tina wa le taula le fusinga wa tatu o nei le niusina. Ia ona o le alofa ma le anga le lei o le ntua. Le wa ma fo e le manu si mai. Ia o lo leo le nei aso ia pia upo ko le alo tu ia tua. Se tala leo malie ia o se talinga fo e fia longo le mango o le alunga. Ia ma lo le sa no ma lo fo le tano fa le tu sa fo ma le ne que pia la nga feital pa yo le sa malitoa. Pa ta no fa fo le fionga ta pa fa sina tu pu le fionga tu le fo. Ia o ala palapa tunga o le tu ia ana o malanga. Ia pa ia fo la wale to blangi ma mai se le ma po le tu ia ana ia ale tau singa le fo le fitu ma le fo le pasto. Ia ma lo ko le tawata i ma lo fo lau. E mo yo no mato fa talo fa to pa yo si utato tunu sa mo ya le tapinga o le falitele to ai il pulo le vasa ya o ainga mo la tu tama foi mo la tu ainga ya aingo tupu aingo no fo aingo papa mai nga fa ali ya o le mamalu le tau singa i tu lo to ma pono au fo le lo tu utato tunu le songa la vale a pule ma tu mo ai tu wa mala tawa ainga ile tai ma le va fonti fa pe fo tato mo tu sai moto le fale fulu e mese de moto sa pa ia sua ma le vai fanua ia fo mai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu sa lua ia awana fionga le maputasi mata mantua e fa pe foi tato moto sai ile ile ole la au na mutasi fa tu ia le moto ma wa to to ia upu ai le menua tele ia o sa fa ta to le na si o tato tunu ia e matua le tu pa ia ole u fainga wenga au na le tua lo fa fale le malu so se fa te foi taulanga ia te tonu foi le o mai na velo le rua ia sumua le malama ia i fa le foi le lupe le tala le nei ma le lau olivo le fa ultanga ia i le nei foi ia so wa to le niu le tua oi ia le vinga ia e foi le silsilese ia no le tau singa yo tatu tangata ia ma no so fo manuia fa lo le foi masui o le tatu pulenga ma le tatu company le titu sao ia matou te whaatalo whantuai le pai o si o tātou o tunu whaatalo whatfoi i le pai o nisko lo tātou o tunu lo whaatasi ai le lau mua i malua e sunga i toina ma whaltua e mese le pai o lau whai ngā luenga ma o si whonouma ia e mese i lātou o malanga mai New Zealand ma Australia ma Amerika ma wai o lo i ai le tātou au nanga a le titu sa ma lo le tawatai ma lo po lau ia matou patalo fatu le nei temu le fiafi ia malo se fo manuia tele forma ai oi no maro forse fu mani lange mama mutalo le wai fetalai o fa fonga foi le pa ia sidasi le moto sa movi ingo le tua ia i tu langa foi pe na e masani na e patalo fa mai le nganga fa alwalo mamado le tunu e le mana tu mabulunga mutalo fa te tele dava ia lewa tau nuu lo whaatalofa ma lo whaawhirai foi tupu mai e o tātua atunu. Ia na nganga fia na nganga whaatai leo to e maua tātua wanoa. Whapena na e tufa mai ai nisi foi o whamandianga o tātua titi sao malosi. Ia e mese foi tu langa pe o na masani fi whaafonga la vole mamalu lo tunu. Pea e lafo nei multaro. Te tate na ngona la veitino le tama le vai maunga. Whapena lava ona whapena lava ona mato fi e whanongolongo. O se whamanatu ia te mātou pe ai whitalai i lunga tūlanga whaaloalo
e pae fo'i a mamalu le tātou atunuu a o whaafonga i lato. Ia, o le vi inga fo'i le tua a whaatupuina pēa le anganga fia i ati oe, whaatau nu ai fo'i nei tau tua a wā fo'i le au whanangolongo. Ia, o pisini maasani lawa wā mai fitalenga ia mutalo, a wā mai fo'i tātou whale vai maunga mutalo. Ia, ma lo le soifo manuia to le fo ia lo manuia mea uma. Le nga fia malanga whaafitai. Ia, le tele atu no awa tulanga lo ia ia fai vai ma tiu tele nga tel tau tuaina. Ia o tātou nu mai ka le sia mise ainga. Ia le fu mai ala vai so mo mua o le tātou a fono le malua ia o tai au le la amatai le fontele. Ia to telefoni ki ta malanga mai a mese ni so tātou fale vai maunga. Ia mātou a voi fo ia mese le pala upa ia tu malo le fionga ia tangaloa sa vai naia su tuala Rinko Jensen ia le sa ia le apio pak o le tasi vanga ta o to le fo na o tala le manga fale en fa manak ia o le toa fo ia se tasi uso le fionga ia maunga e peo i le manga fale ia po fea le tamaititi te fau ai o mai po peo nai e maua ile fa so le o matua Wai pe ia ma tangata ko ia mo ia ta fal mga fa ala o ia le to mai mal talen ia so ko ia ia o fo ia ale au ia nisi o le o tatu ai tu malo ia o le la na mafuta e tangata sa ia wai to fu mana to mai ngoa to le fo ala o le ta o ia to fo ni to tamari ia pe ta manto fto ia fo ila ma se tasi foi o tamama inu sunga ya kalikong ia pe ai loa uma ingoa ia ata o tu la to ngoa vane fa fo anga le tunu ia o ye o la to suafa ia pe ese foi fa soa na ia tamali ia na uma le malu ia e faila pe pak e vai pe o le tulanga le na sa ia ile aso ia ula ia mo pele ma fa fana i fatua ia la nge mese le no fa alo manu ia ta to fa mo vai pe ia le ngao o le vaenga le to le foa. A o le te mi voi o ni wha lave o lo tupu inu mala alfanga o tātou tu malo. Ia o te mi le mafuta i maltelo matai. A mata mea i lauli e kau i hafo i tanunga manono ma wha solo anga ilo. Pio tasi leo te me mawai tala o mea lo tupu o lo manuia le pitonu. Ia o lo ngai po ia nese wharwa. Ia o tāpenanga le na. Le fo wa tāpena tu mo malua. Ia te lo le usunga fono ia le nga fia ma le nga whaafitai alo manuia o tātou whalewe maunga ia o le teimile nei ia mo a singa le e manua to le fo ia pia ala whaasolo mai i vailele ia to nu i vailele ia melo le atu tultui whaasolo mai whanguvanga ia o pio mea sami ho le tule tangata ia o le teimi fo ne lo malo lo ia whale ainga ia tau faile mo a singa ia waile ngalo le alofa e pia uko e masaniai lo tu malo e sa tu mofono a vese lo telenga ele lo niu e upo hole e mantua ia e tonga mau ia po silo ia mantua po e tonga mau e fa pena winga ole o soifuanga ia o le ta malanga tu fafo manga le ia o te mile le o malanga mai le fontele ia pi o te mila le nga ia malu nga ia malu ia e to ia mo moli le nga fa tai waile na tia le telo lo to sao ia pa ia so ta tu no o lo lana ma pa au ia tu no mau ia pe ama tu malanga tu fo ia i telo ia o fa ko la malanga mai ia fa pena le nga male tu langa lo iaile e le ta tu no ia pe fa ia o le teimile ia mo moli le nga fa tai pe ona i tala le na le ta tu fa le maua to le fo alo matua manui al mangfa le ta tu le aso ina fai ai ta ilo foi aso foi le lo insectei na una fai ta patol mangfa o na tala o le mo fai o le patu e umano ko mo se tanto tu si voi le se ko pusi ma fa mau e le mali o tala o le mangfa o tala voi o tangata a o ta fau a silia ngai ka mai fa mai o le fa mai o forma ia ole ia o le avale ia ele lo no tanga ele foi nga mala nga fa no to da fo ia vai lo foi ia de sunga ia hange sa ia so ia
Ya, la tu lo leo esa vali markamaro esa vali mai pe ko leo e ka ko le ngor kamaro mai o le ngo wa ai ko o ngai ko le dis ya e fa mai le markala leo o ai na no swafa o ta vita fanga so e fa ia tu le ai ngale ngo for kamaro fa mai a le ngo ka ngo ka ko wanga o winga na ia tata sate yo matalo a penale a multalo te tala no atu le fast food torsu malima fast food tau sanga talwai ia le ala vau te le ma se me manga fa o pa uia tia ia to te le lava o te mi te tala no ia wa mai la sunga ia kalkon o le na ia ma tala fia lo manuia ia fa to tua ma ni se la ma tua ia mai se foi ia le faso ia se foi le mali o suanga ia mai te toi pa manatu ia fa ia le tala vo ia fe longo winga o ia tangata mo longo winga fa makala ele si tangata o le ia ta le o ne po ele faso en mako fa lo po ia o ia mo ia awongi face family service ia wa menga family ko mo umaya mana ala ia peo tu langana ia e moni de dei pa wal mesin fia ai o lo fa pena lava ona mana tua pe e pina nei vai temi ia me foi sa mai foi nei la to tua ai asola peo tu langana sidina ta ua fina le pe ta fa sorti tisa io te pesidi tu lava ta to manga fa ia me se foi e li si fa lo le no fa no ngotan na fi le ka ole le tava le sa mai ta mesina Lena ma tata nomor fionga ya professor Dr. Fualo le son nafi. Ia pe tau sua mo te mulili to i le whamatala mai. Le alfa lo lona no tenenga multalo i kalango le tau mesina. Whaftai to le foa o le tasina whale o loa e ni se o le matu wai na sa malanga mai le i malua. A malanga mai foi a matu whaasua i ela mana e tamaiti voi e la i te fia ola tau mesina. I o tau mesina. E tau nu mai la fiafi ia tala la le na o sidi mo e se fale o lo pa tuai a wone ngale o to le wo il fa mama ve ngale o fale o lo le na e la tai le palte malo e le palte malo le a tau mesina a ile nui so pa pena palte mesina hai do wele tele na o i foi tanga ta mali malai foi le ta to la le o le ta o fale o lo le na to le fo ia mawhai o na mawai ni se waenga ia mo fatau o le mantua wha ma venga o te whaafitai fo i le tau wha wae e le o se mele leile sa vavali mai o tu risi ai tai ai mai se ia tangata whao e toi o mai a nga i o tai le awana ia wanga nā wa vili maista mai taman a o le wha ma venga lea ia peo i nāna ana e sa wa iuta e afi whai e lau whaatau ia mi se mai vaonga vo ia mana mia vo le mo tato ia mo le fo le nga whaafitai ia e le tsunga fo ia fualo ai me se fo ia o le sunga le pule a so alo fono ia le fo ita fai a nga tato au la kapi mo ta ia mo le tau whainga o le tato a fo i falo lo le na o le mantua le lei al falo lo to le fo o pase le pile na ma ele ai se fo ile le tawa ia sa alta la e moi mana tu na tu apio o pole tato tu malo e na po ia no to le fo bo ile o vai te mine nei ia o le moi ala o ma moi sa ile ia mo o fina vo ile ia pio le tawa le na to le fo e fa tai fo i nai ta mali i manisio ai ia o lea a fo e maua le avanoa ia o se fa mama ave toa fa mama ave ai me tu foi la au tafa fai e mo to de ninga fo ia matu unga mo ale papau na to mesina ia o ina fo ila em fai e ona a fa pe e fai e foi papa ki wa inga ma la to tafa ia le na mo mo fa lo mo fa lo ia fo ia ia alfaingo fie male la talanta vo ilea ia mo ni se ta fa e me se ta tu malo man tu vo la o le si pito el falo loa
lon tu le manu i tau me sina lo ia le malae ta alo le ula le masani fa nga e liuni na kapi ia a luma le foi le awala fa solo tu i tau me sina e le tanto wa malae la kapi ia tato kalapu i mota ia pela o le tasi le na vai ta wa ia la lango tele mafso tele ia le mamalo le tunu ia wa mantua fa pena le lima ta la na tupe ale te alo so esa masima ia no winga a foi te tongi le tamaita va ia mo le se tu ko matima ia foi le la tai rumo le wala ia se fa ma venga le na ia mo ta tu ngata malanga fa lo Malo, ia o lewa ta fia lava, lea lau manino le matarvai, ia toa te le lava se whama mavenga i nai le whaleoloa na lo whafoe so alo fono, ia me se foi, ia so soani foi le fionga professor ia Dr. Afualo, ia peo tūlanga lava ia mo tātou lava i tu malo, me se sio tātou nupele i mo taa mawaiala. O ta tonu i sisi mea te mana o whailaweloa, ia lewa tāpena foi de o wāfoe i whafonga anga le tunu, i le tātou titi sau, moni mutalo? Paftai to the four, nei manatu la tanga i lo le tapukalami, e koia male alofa la ngai o kuiloa o le tele o to no, ia me se foi nis pukalami taua, ia me se whaafonga mai o su tātou tunu, ia la tanga i lo le tapukalami titi tau male ngā whaaloalo. Malo, ia, o le me masani lava po aiwa whaamanuihina i le nei a fiafi a mutalo whaafonga mai la ato? Malo whaafitai to le foa, ia, manatu le pasolo lava i le tātou promotion ma le aso muli le nei. O le aso muli le nei o le tātou promotion le sa whanga tolo o le Mother's Day, ia whaasolo mai lava, ia e luas pulu tolu sputala e tau o na top up, ia o na mua leo le awa noa e sulu tātou whailonga tai tolu se lau. Ia o lewa maua ilunga tātou saut, ia o tu whamanu ato le foa, o te whamanu atu o lewa mai a tātou whaiunga ia e leo i eite tio manu malo le nea fiafi ia e eite tio manu malo ia ale tala fiafia o leo whaiuina ai nono inga le lato i langa ia matautuina ia niti o whaalau i loa le lei ma le matango fie ia e sosoani ai foi ia ele mamalo tu tātou tunu ia peo le tala fia le nato le foa ia le ala amato foi ona te fono le pa mo no vai ia ai ele o se sta ma se la vea o le tulanga la volo iai ia o le fo le lifa ia pa mi nga ini tio tātou tunu ia o lo iai ia ele tātou fa la lo malanga fa lo le tolo fo Malo, ia, ele tau whamaruru mai o mātou te mamoli etu le whaftai. Ia e le mua o moni waa. Ia le la saulisi waa e sidi atu lo waa ia na lenta to iai. Ia o le atu lava i a wafoi ia le patatali atu foi le mamaru le tunu. Ia po a foi nisi me sidi atu i nisi foi me sidi pe un tatou fitu wha iai. Ia o sapi foi le atu nu i whamanjanga o tatou titi sau le whaina le mutalo. Me sidi ntaua malama mātou lea e mātou te patatali lava i teimi te sau noa i mai fetalai. Ia wa fuina i po gesi fuina ia tato ia skako me mo ne vai yaso ia vai yaso folia ia de fuila to fongo fole pa amona vai ia sanuanga por fitalenga ia multalo la ia fu sisi me malosi mutato de vai yaso sa le multalo ia o le tulanga le nato le fo la fa ile fo le vai yaso fo ia o le a ta pena i fo i mafala ulo ai lisi fo tato promotion ia so fo nei fo ile mamalo o si o tato tuno ia le ia ta se e tulo tato credit masani fa mon montalo malo fa tai to le fo ia mo moio na ma to so wai malu puenga ini si fo ia le mamalo le tuno o te lolo vai aso to na yatu le sa fanga solo el te leo nisio upgrades ma tulanga lo iai ia o tau whaia lea na ia maua le tulanga maua lunga mo tatu o nanga te la maua fanga solo le te mile nei ia nisio waenga ia alo o tati pia le tatu o whainga wenga a o lunga le tatu mai titi tau le apple le tulanga lava e tau sanga iai le mamalo le tunu o tau whaile download le tātou mai titi sao apple nai lunga. Ia na whaangalo na ia le tele o tātou plans le nai lunga.
e le vaenga le wa iai wa whanga solo le teimi nei o le mātou prime le iai plan o lo iai le lua su lima tā lato le fua. Ia ai maua le tolu sfuru. Tolu sfuru ia kika pai. Ai te vili fua i lisi telefoni titi sao i le fitu aso. Ia le fo laua maua ai ma le fast food 5 minute to le fua. E te vili atu ai fafo. International. No winga e lua su lima tā la. Ia ai vili fua to ele fast food 5 minute ia tonu mamao. Ia maua ai ma le tu 5 kika pai o isi mātou teira. Mo le fitu aso. E fo laua iai malimpi mātou plane wa whaupopo le ono sfulu. Ia ai ono sfulu ia kika pai. Maua fua le teira. Vili fua foi le numero te sao ma la fua e fe autustusia. Ai lua sfulu walu la aso to le fua le ono sfulu na. E ono sfulu, liti lava ang taua. E ono sfulu minute. Ia e vili fua tu ai e atonu mamau. E vili tu ai atonu mamau no winga ono sfuta la. Maua la ono sfulu ki ka pai. Maua le ono sfulu minute maua fua e vili atu i fafo. Ai lo sfulu walu aso. Ono winga e lo sfulu walu aso. E te vili fua ai lisi telefoni titi tau. Ia ma e la forita utustusia. Ia o te loa ata i lua tā lau le aso o mantua pa u le vanga. Ia i tasi le nā vanga tā ua. O liti tātou au nanga le po uto e whaamanatu ia le vanga le IOU. IOU tūranga fo i le wa alu le lava ia lau kwen. E mawhaina na lafo ia le vanga le na e tāno tanga le IOU. O lo ia i lunga le mātou app ia le vanga le na le IOU loan services. E mawhaio na foi. So ta ia e mata o ai lau maski to tonu le no meo lau telefoni. Ia na whaile pe fia ia le kwede le te mana o iai. A mesa te mi foi le wa leita kwede. Ala wa mamau o e male pale lo. Ia o liti vanga lo whanga solo i mātou devices le na iai te mi le nei. Ia o lo e mātou telefoni to le poa. Mātou telefoni o ia te mi le nei. E maua ia le tausanga toa le free data. Le free data. Ia la pando so le whaalau i loa mai. Ia e maua fua ai ia i le tele o taimi. Ia o le masina. Ia mwhaiona whaangaina. Le fua ia le mātou soani fau to le fua. Mo taimi le vili ai pafo. A whape te vili fua i te vili le 5 minute i pafo. E maua fua le si lua sfuma 5 minute. Maua fua. So apa pe hole te vili talk for 5 minutes. Ya e uma ifo maua fua le lua sfuma 5 minute. E te vili ai Australia, New Zealand, Amerika, Tutuila, o Saina, maisi ya atunu olo iel tantu a titi sao. Titi sao na iai. Ia pe ole tasile na vaenga, ia mese fol tatu roaming. Ia alo so antele. Ia ele mamalo le tu no pe ona i vai fo le na to le fo ia e ma pai on to so tele ele mamalo le tu no ia e pula sta con ele la lo no va po fele va na ta u fa nga ia le tatu au nanga le na no mo no le mai ti sa le tatu e na ma nga fa lo malo ia leo to fa fonga leo tashi de swinga tele pe ona tala ia multalo ia ilunga o tatu tulanga fo tatu credit masani. O ia foi na favuponga e mese lava medo le fanga sa o telefone po le foi de telefone tis company te fanga inga ia le to fa fonga o tele lava swinga no ia pe ftala i multalo ia le tato se e tato Sky TV multalo ma lo fa taito le fo ia ese ta o tato Sky TV e mese foi al tele o tato talonga mata tu talonga le penelifi ma le au vo le Warriors ia ma na ia vo fi na e mese ale le fi na vo yo alon fa na o se tato tu ia o le tau la tato Sky TV ia e mese te lo talonga ia na mai atu e mese talonga la kapi le to mama vo ia talonga liki vo le state of origin ni melo masani ia ona fi na o ia ni se o le auta ia o le tasile na vai na tau ia o lo ia tato Sky TV ia al tu ala no le mabalo le tu na le vale su mariva tala vale su mariva tala ia e fa pi fua ia la TV pa pi fua la TV ia ale ta o le na so so ani le mabalo le tu no
ia me se le tele wala to o nisi o le tunu le na malanga mai fontele ia I maloa o le fo ila wa tanton wina ni tulanga le silia le na au mai o isa Sky TV le ia Sky TV wa mata ma ko fa so mai o ele o to ya lu tua ta to ia sa mo wa ia ni so fono pato amalanga mai le sa mo o va ma se fulu tau sanga to le fo o wala te le fu pato ato mo le va no malanga mai ai ia wo mai le sa mo ia o te le tuinga o te le suinga to le fo ia o tato Sky TV o le tasi le nei va nga ta o so ani malo le tunu ia na le va ku mariga ana ia batu wai al satellite ia to fa pipi ma waya to ia watu ma le taimi o tama vo ile le fa pina ia ele pa mo ia ana va du su ma leva ia ai fa pi fu ana no ia free installation ma nga fa lo pe tu langa le sili na taua I le vaenga le o ta o nei le tato Sky TV ia na le totongi inga lava le tūlanga kamai box finga ia ma le tūlanga lea e mai ata a o le whaapipi inga la amutalo. Pe ila I lea, ai le ngata lea. Wa fia nei tau sanga tauntu mau lea tau. Whaftai to le fo, wa o vātu ma le lima tau sanga wa apua ke tātu pokalame wa lewa na whai mai tātu pokalame le nei ma le company Titi Sao, whai loi pēr tātu promotions. Ia ngalea tu mauru walu iwa to le fo. Walu iwa tā. Whawhekai na fo. Ele o a fo istuia ia le lofa le na tatu company ia wai le na pio to le fo e ti fale ma to te o ia ma o vai fo ia tu langa lo ia ta ola ko ngaro ia ele fa mo pio un si fale fo nga fale lua to le fo ia e ko mo fa ia lo fo ngaro ia ele fa na ma to fa pe a fo nga fale lua lo fale ona malo spuru iwa le ia ma le lima ta la ko popo ele ai to le fo va luiva ia e pela tu longa le na le fa ngopi le fa ngopi la po le fa na lo le tu no pa on pa ultimo ia tau fa o the safety element o mo ia ale tu longa vo ila le o fa pipi inga ilo ia isi fo ia inga to le fo ele na male line e fa pi e tu TV o fa pi ino le wa e mana vo le fa pele a wona ia fa ina ise va ngo le fa ia e o mi to tu lua so fa pi ina ia mo pele mata ngo fie o mo te malawa ai valo su mariva to le fo ele se freelance to ia la bona le nga fie ia me silio le o nanga le mo yo tatu tangata ia e to ane fo I na yo tatu tangata ia a fa pe lo ia sa Sky TV sa mo ia ta ti pe o tafa e wa lo pe a le la au man ia fa pi va su viva ia me pe o to su ia tu ta ia no fa pe mai ko le wa tau le pua mala fo mai so ko fo le alo lo fo ia mala nga fa lo ia ma lo lava pe o le tūlanga nā le whaafonga mai fo I lato ia o le tūlanga lava ia o winga lava ia multalo e whapena e la tu losa tangata e whapisi mea ia e manga o lava ia o tūlanga pio na masani foi si o tātua tunu ia o lo whapena na ai uli atu wa wisi teni e whama loa tua au nanga e mesi la tōlo whapi ina ia tātou mea i o sate li te i e awale tātou titi sao ia maua pele on sa yo le tunu lava ia e whapena winga ia e whaptai tere lava leo manino mata le vai ia o lo tu mau pelta o le aso la ke fe mai e sui le tau mutalo ia o le aso ngai ka vare lo faku ia wa te tali tonu lava ia tasi le vai nga sidin taua o lo tu mau pelta au dia tato fala lo marta to GPS fa mal pa taito le foa ia o le taua tato GPS le temile nei o le social tele le malo le tunu ia mo te foto la ko le te me fe wa ai ia alfa mama venga ma tau sefe mai ai le tātua Seleni Pinsini ia ma social nei foi company ma tulanga lo iai o le lisi avanga taua mo le temile nei ia e social tele le mo le malo le tunu ia lo angai mai malanga mai ia ona FIFA tau le sta vale ai toi foi ia tunu mamau ia wale atara foi ma le masalo ia foi timi foi le masalo salo le ile va foi le ina yo tatu ai ngai ia ma nei foi fa pio tatu a GPS le na lo ia ile tatu a test camera lo in fa pina tono ta vale
ia e soasoani foʻi lea i le amatavale ia a le manai foʻi le tulaga lenā e te silisi le mai ai mamai moa mai i le mea loo agaʻi ai le tavale e ni tuaiga na so taimai vai aso tuanai atu momoli me le aga faafetai ua aga le kema ai luma o le latou taʻavale ua iloa mai foʻi foliga seʻi tulou faafogaga le tunuu foliga o auala o lo latou nuu ma le alalafaka mantua o le alu le taʻavale lea taipei o le lai foʻi le o le telefoni toleafoa o le lai foʻi le o le telefoni toleafoa ia e agaʻi ai le taʻavale ia ona iloa mea lea o le tulaga foʻi le faapesoli talofai ua le toi ai le ulu le sai ai ua paʻu talie le saitu ia ua manai mai le fale o lea pia o le tulaga lelei lenā a o le tasi avaega tāua o le sefe ai o le amatavale o le sefe ai o le amatavale ia ua ao nei saosao le taʻavale ia ona tulaʻi mai lea o le faafitauli ia a o le vaega lenā e toe faamanatu i lou aiga se vili tagata lae ave le taʻavale ia lua lemu o lemu ia aua ia foʻi la nai census foʻi e faaupoopo ia e ele vaega foʻi le mafai ona ki ai le taʻavale le mafai na ki pe a faapea e loo iai ia numea foʻi lea e mafai tuitonu e mafai ana paaola lau taʻavale pe agaui lau taʻavale ia o nisi a vaega e mafai ai ona molimau ia i le tulaga foʻi le a o lona pe ua le lava le malōloga le amatavale ia pe o tasi lenā vaega tasi lenā vaega tāua le aga ua amata ona lelei tele o auala i sio tatou tunuu ia i le taimi foʻi lele ae alu ana oe ia e te ia le ua faapea o e o lae a foʻi o loo lelei mea uma ia i le iloa a mise tatou e feagai matiute mafaiva matiute le lava le malōloga e le lope tei o lau mo ini mulimuli lenā ia alae toe faamanatu mai ia le kemara e toe faamanatu ia oe ia e te pau ona e matala ia ia maua le malologa o le tatou Samoa na lou afe ai autafa vai se aiga i autafa faanoi ai ia fe se malologa mo sina 10 minuti ia toe faauau ai lea ia o le o lau malaga ia nei tei maafaina seusiluga le auala ma le agafaaloalo Malo, whaftai mo whautuanga, ia e de o whapena lama whaafonga le maru le tunu, e tui mai lava tatou titi sao, i tu langa ni a wālama lo soifua malo loina, te leo teimi ia, tatou foi e le tu tusa, e au ngā foi me ia whautua mai mutalo, e whenan tatou, whawhaingo fia mo tatou, tatou atu le atpautupe, whaman mole, a leofo, Paftai to le foa, ia o le tāui o le tātou o te poutupe, ia e mese fo le nei vai aso. O te le whaonga, ia le tele o te poutupe, ia e la fo mai le tele o se leni ale mamalo le tātou o te no. Ia mo le mauko e le aso na talatua na nafi, no walo fo le tātou ofisa le au tui lalo plaza. Ia o loa lea le teimi whaasolo, fo le leina. Ia e tate wa aia mali fia le tō tele o tangata o lo whaonga ina. Ona lawa o tali tonu ina e tangata tole fua, o le whaingo fie. O le whaingo fie. Ia ana asa tu alalo le tātou tonu. Apa pe fia, lafo mai sau se leni Samoa. Lafo mai le tātou a mai gas. Ia po le tātou atu pautupe. Atu pautupe le nalo ia i le teimi le nei. Ia e mapai e o na whaanga ina. Ia mono mamalo le tunu. Mantua mwhaina whai e whaatau. Pe o fale o loa i o le coin save, i o le SAP, i tonga fufua, o fale ainga i o le TMC, ma le Mr. Chicken, i o tātou supermarket i a Frankie's, i o le nafo i mawhai o na tutongi ai o le tele o tātou pili, i le teimi lenei, i o le tāua lea whaonga maua ni se wanga pi o ClickX, i fo isi wanga pi o Western Union, ma isi wanga lo whaonga ina mai, i e mwhai au na mauaila wanoa, le po ele matu kio le manisi o tātou a foi pale ainga e pale ainga le o TMC o pale ainga le nai pai o le McDonald's ia por KFC fafo ia e mawhai o na e whaonga ina e whaatau o isau tau maftanga pa inga la pe o le chicken and chips le o le compo le mwhai o na le pale ainga e luas pupasene e pa u wali tau Ole olone na. Pata wina tato mai cash. Ai ano po ile fa nga tato at po tupe le e fa tau isa oskulimi. E fa tau le tas. Ai mo fu ali tas. Ya tila na vai ngo o tau ole na tato wa at po tupe. Ya mo mamalo ole tunu.
Ia, pe ia o teimi uma o te vai longo le pena tfai lang to le fo. Le mele ole a fo fasa la lau mai le mamalo le tunu. O ye ni so at po tu pe o le lo. Ia ponte le ni wa le lo ai ton. Ia o le fo tu nga le to le fo. Fo tu nga le to le fo. Ia e vai fo mal fano no to le fo te lo fo na wa manino I lunga o pasalo lango newspaper ma pena tfai lang wa fa ia sin sa ole ole lima tang vale se vane fa ponga ngale tunu ia afa pela tel watu tonu pel watu fo lo fale lo ye se len ia fa una ma wa a ko da ngau o ku tu sa vane fa ponga ngale tunu al watu la le stupel fale ia ele la se mete pole wa fiu ever te poni la se ala tu pe tono ala my cash ia fa ina tong ye la pili moli ya me se foi pili vai manese vainga ia ma ane fa fonga anga so tato tuno ole mana ia le vainga le vai fetale multalo ai me se tato le fanga solo le fono ole lau le temine ia wa sui fi neva temi al ta o le mele le at pautupe e se fere tupe ia le ia le fongo ia sau tua la okay ia me al fongo le e me fu la ko le lo le ia pio le tu la pe sa le multal sa le sa una to le fo o te moli nga fa ta yo le sto na isa fa fi en tanga wenga Victoria Victoria mai Australia to kele ani sole o le malo si tato tu no ia me se fo ia ni se sunga le autoina le pulenga i pone mato le sunga toina a vitima ma le Victoria sa tuale ia me se foi ia me pone tu tono le sunga toina a Paul ma tau mai Gray ia sunga Williamu ma ele final de pulenga me pone sa o la tu tanga wenga sa fa fia ele so tona ile lo tu pulanga ma nei la tu fa fianga ia ale manei fo tau uno uloile to tele nisi fa pena fo ile pulenga maukikie ma mankau nei ia ona le telefono fo tu aniva uni fa masili mai penio to tele la tanga ia nei telefo ono ulo la ia telefo eta uale ia yo tato wat ko tupi ele te me ele loa te wale loa la wat ko tupi ala o montana tele bo montana tele ia mantola mano ia pa oila ia alu te me o to sai bo ina o to ia ele na mala na ia foi a mese to telefone mal fight ele ka ko foi ia o ne vai te ia o fai mal fight te o ai tanga te foi me tum ai ia wa ia le tu la foi le ia wanga na se si wa mo se tu pe wale lo ia wanga na se tanga to lo mantua fio ele nga le tu fa pe le wa ko le wa lima fa la le scoop to le fo ia nga ma wala po tu pe nga fai mai voi pa ftai wa tali mai tar sa ele ole yo la ko ku pe le ia ma nga fa lo to le fo ia ka wana ko pa fo ia ale te mi la fa fo ia ia lo langa na ia ele le ia ta lo wa mas fa dan fo le ka ku viwa le va ngedi ava pe le ku pe le nga fo to fa ta welos ia ale lo ia te lo to tele tanga te fa pena uma ia le po ila to tele niso ole tatu sunga fono ia uma foi le ia fo mai foi le ole conferencia fa solo tu lava to pontanga tatu a lo tu sempre masaniai ia piole le matu fa menatu wana ese tau al teu o tupe I tu tono la telefoni a wa le lo telefoni le fantala ses ai le lo la ato le ia la se le ni tono ia ele le ia a te maua ia mauti noa e fo me ia wa lo ia se to maua fai fo maua na le ato ai de ai se tupe maua ai malanga fa no to de fo ma lo fa te la bo ma to ma la verta to tupe ia fa la lo ma ia tato fa lo masani e mesi lava I fa le olo fa mole mtalo Pataia to de fo lo tato fa le lo I fa le olo ia o le nawa ma to fo I wa ina suinga le na te anga mai lo ai tato wa ilano le te mile to no le va lele ile arrival I miss for life afo le tu tom tau pito lo manai el tato ofisa ngai tato ofisa al te tu sauna ai in fine fata wa ia sa telefoni
ia pe whatawisa o SIM card. Whatawisa o SIM card o le whautuanga lava. Ia le mana ia le vave na whatau e tele i anga i mailo ainga. O ia te ngule tātou e nau mai le vave. Ia e mana o mia fo ia le tau no mai. Ia nto so ta ile o si o ainga le whafo. Ia lawa ia i pe o na mato whailo le teimu o solo. A whape ono suta alala o plan. Ia ono sfuru minute e te vili fua ai whafo. Ono inga nana umama wana o SIM card. Whaila o plan ono sfuru. Ono sfuru waru waso e te vili fua i so se telefon titi sao. E vili fua le ono sfuru minute i whafo. Ia e mwhaifo ina e vili so a inga lei o. Ia whaftai le tua leo e tau nuk manuia. Mo matua fo i mo tangata i whafo a malanga mai tangata i neito le fua. Ia ai nei vide atu. Ia wale masano a pe o i tāno whai po le meo o pe le ai. Ia pe la tau le na whatau lo SIM card i whali. Olo lo i tātou ofisa i vai tele ma vai mea. Nisi wāonga le marketi. Ia au tātou ofisa au tū tsavalalo i le plaza. Ia whape fo i tātou ofisa i savai i le marketi sa le longa. Ia male ofisa au tu i Frankie's i Salelonga. Lo tele lava ia nese o tātou whaleo loa. Ia lo iai, ia e vai no lo ia tātou saino tipisao. Ia nese fo ia lanu o le tātou a company. Ngai loa leo i nā, ia lo mawai lea wanoa. Ia e te anga iai mōre whanga ina lea o le tātou a unanga tipisao. Ia e nese fo i le tūlanga le leo lo iai maranga whaaloano. Malo, ia, leo whaafunga fōle maru le tunu, whamanatu mai mea lo whapenana iei ofisa o tātou titi sao, ia, mese lava i whaleolo i le marai wālele, ia, teimi nai, whai e lo lea lo SIM card pe on whitala i multalo. Tātou atu i vāinga muni o tā whaasoa, le lava hotel, mese foi nisi foi o whale lo whapena, na iei au o nganga le tātou titi sao, ma nisi mea wa pa ur tā whātatanuanga multalo? Malo whaftai to le fua. Ia sa mantu nga i le lava o tau le aso asfarele, asfarele, ia i le tātou fifia nai. Alo iai, ia o pia o tūlanga le amalanga mai nisi whaf. O lato usili ale se wha mole mantu tele i o le lava o tau. Ia la lawa umal pole na. Ia whatua tani tonu ia lwanga le i whafo to le fua. Nisi usao mai le fuanga i telefono. Ia mole ua ma le maualunga fo i le aunanga. E mese tātou steak le nai ai. Ia le pōna sa whai ele pa whei. Ia whai fo le whawhiwhianga le tātou au whawhiwhia. Ia mato tele o nisi o la tō fo i lea sa maua le awanoa. Maua le awanoa ia e whaso ai. Ia mataltala no ai. Alo iai tātou potu e mese fo i alunga le potu e whai ai a fontanga. Au nei fo li tai auto le poa. Ia le vave au le fusuanga lea usik ma Tyson Fury. Le sa fusu ai tai o ptaia, pa tai foi le wa. Wa manuia ia le fusuanga le uso. Ia ina lavo ta lena inuti ai ni se tamali. Tamali ia le tunu. Ia mata ia ta wala le lavo ta. Tai ngo fio na ia fe. Ia ma so ani fo ai mese al te mile sa wa ta longa. Ko il mato o nanga le tano tao e mese ia le kitano. Ia olo fai foi na mau tātou au nanga le foi ua ia foi fuanga i tātou tau mesina o tau ia olo i tātou wa fatani malo i salitonga ia mantua le poule na fatu nei ma tātou fu malo tufanga pe wa totele ani se le tunu le fanga ina le na o tātou poule na mole mai le nga faftai ia o nisi au vaenga o teimia te anga ia i foi na e te vili lo se fatani malo mai sili ai ia o maua ia se avanoa e apoi e foi ona maua se potu mas tulanga whaongai ia ngaf silo le ia se titi saanga a fai mairo iai no inga wa sa o lau fufuanga tole fo pio tasinu nama anga ta ua o lo iai o le fo bo ia tatu fale ia i tono le lau mua i malua so se fale ia no ngatai iutai le falsao tina ia me se foi i tai le malai ia e to soani ai le mamalo le tunu nisim na mien sim ka ia me se ko vai ngolo fia mo ia le unanga mo fa ngai na mantua e faina e vili fu al tasido tolu pe fa pe na o ilo sim ka ia po le vili le ono vanu lima fitu lua ma o fa pe fa pe le te vili mai tua ia alo tele ani se unanga le fo in fa yo na matu fa pina ia matu telefoni
ia telefoni fo'i lea mawhai ona whaongai ofisa, lo iei fo'i mātou system whai ona whaongai tono whaleoloa. I whaleoloa ia so supermarketi, so whaleoloa, le titi whaina so tai maritato titi sao. Ia, maniti waenga whaito soane toi fo'i, ia i tātou cameras ia. Ia pe au nei teimi e tula i mai whapita auri tule fo. Ia teimi fo'i lea o e teimi noa ngō fia le quality o le camera. Ia, wai maa nei o le mele o le maua tole tangata lea e so tula fono. Ai wa e tole manino mai fōringa. Ia, ua nei umai fo. Ia, e pie fōringa, e tau mate fōringa. Ia nei te le ua loka se, e tangata, hoi o runga tala, hoi le tole, hoi maa nei al manino fo, walanga e tangata. So ti aku tusta fōringa. Ia, te kurou pa whonganga lea tunu, ia, te la iwa umai fa pesodi. Ia ko ingala lenga, ia, ai le loe le ai, ai maa nei ala nenga, maua device le ai. Ia, te ale ua umai fo wa, so soani, e tanto wa company. Ia ma maua ai le ava noa e so soani ai. E maua i fo i le o lo so tu la fona. E lo so tu la fona. Ia na tau fai fo i le a po i sefe mai ele tele o lo. Ia po mea tau tino. Ia nisi mea o le mea tau tino ia mea tau fo i te tono tātou mauta malau. Ia awane i a fia fo i le au di matang vale ia i feo ai. Ia e pio tu tasi na vaenga toro fo. Titi sao ia mawala no fatala no mana falo malo ia pe o le tulanga na o le ua I ulta fatata noanga ia le fu fa fonga atu ia le mamalu le tunu ia e mese foi atu langa uma lava pinale a mutalo lo ia tato fali ie so se me lava lo va ai ele fali ie ia na ta nga ia o afen fa fitauli e mo uma lava ilalo ina le tato fali ie na titi sao le on fetala I multalo o fe male tu ye multalo o madua ma saudia ia o tatu fale ia na wa te me tu mo malua o na i tatu fale ia na I luma le falsati na i tatu fale ia le malai e na foi fale ia I luma te me o awala ia fe ton na i tatu sign na le a tetisa e foi na ia tata wesa sim card tata wesa sim card na ia ai foi ni visili en faiana e visili ai ia mātou te talia foi ai foi nisi vaenga e fifa lea ati ia o le tāu ale na ia e sosoani ai lima malo e so tātou tino umananga whaaloalo malo ia o te talitonu lewa malama uma ia me uma le nei aso a me se foi whaafonga le mamalo le tino to tele lava le mamalo le mata autostusi lunga le YouTube lo whapenan whaatalofa mamboni melo whaanga mo lo whatalenga mutalo am ia foi oi ia to tele lava o le tupata mai tai mutalo lo whamanuia mai ate oi ia manuia lava tangata pea ta puhai mai le tupa vai o ngai lo ai lo tau safia a me se foi tulanga lo tau tua na wa foi la top ia an fai ule samtalanga whapenei fai leo tole foi fai ma fonga tau mori ma maru le tnu ia me se foi tamai ta el motor sunga ia in o ia fa leo to el matuanga fa tai no mo le tua o no tato maftanga mutalo ia fa pele samtalanga ia lo fangia le tua te me to tato maftanga o famonianga le uma pea mo lo talainga ia me se foi le tausi mano faalo e se filangona tato po karame titi sa ele ngata na e fale oina mai foi ia tu langa foi o fa penana lango mai le titi sa I lungo le mamalu le tinu ia altu langa foi lo fonga ina mai fi fa longo o mamalu le tinu ia pe ai mai mau pena fa pe te nei manu o te tu le foi wa fo le moto sa movi ingole tua o no lo ia o le me alo fa to le tua o le foi marto to o le tatu no ia ala fangia foi le tua ia ngal venga le fenga ia foi malafterenga mutalo ia me se foi taleni pento fiai oi au nanga tono le kale si tu langa fa fai la tusi ia fa pena na fa popoina pe le tu ngana ai me se foi lo fa afianga le mamalu le tu so se mete iai o matomo moonga ia e mamoli atu lungo le ea ia tu never know e te fa mai le pa ia silasi ai mese to telo la tolo mo le tolo faanga mutalo I la ftalenga fa tai fo I le tapulenga fo le sunga ya Kristo ya ma se mese fo le sunga ya asomua ia por sunga fa aswao ia pina fo le sunga ya la pepe o tala le mutalo mo fa lava to ne vandoa e te sa no fitala ye ma no fa ftai ia mana tu le wa
pausa unoanga I lau fionga tole foa lau fionga tapau fasina ia me se fo ia whaponganga te tātou tunu mana to ele to I tāma mausa mātou tala la tā se lua I lusa o le nganga po I lea I tate I whai masui o tātou pulenga ma kampania titi sao mātou fia momoni atu le ngā whaafitai whaafitai tēne lawa le mamanu se o tātou tunu mo le whangaina o tātou aunanga a tātou kampania titi sao ia ele ngata I antunu mamau ia ele lafu ina mai o tātou credit ia whapena fo ia tātou seleni I lunga o tātou atu tupe ia me se foi le mamalo le antunu lo whaangaina tātou aunanga I Samo nei pe a malanga mai whaaftai atu pa ia o auna le tua o lo whaapalele manu so ku pata whaitaulanga no whaatunu paulia foi ia awale tau asuina o le ripuwai o le ola ia awale manu ia o tātou tangata mo le foi le ngā whaaftai ele pa ia o le usunga fono le lau mua I malua ele sunga I toina ma le ufai ngā luenga le tupala lau pensione ia mamalu fo o ekalisia o lo malanga mai atu mamau I New Zealand Australia mai se fo ia Hawaii ia le fo I na musalo la tu mota I le tanga luenga Hawaii ia malo le tawata I fa pena fo ia ni se pulenga I Australia ia le fo ese le matanga fio to mota malawa ia le fo ina moli mawina fa te no fo in tanga luenga Victoria ile atu tu pulanga ia tai o sauninga no to me le pone me se ia le tanga luenga ma le pulenga mau kiki ese le mana ia ni sina to telo la to lo fa so mai fa nga ina tato manga mato mo moli ile nga fa tai ia to pa ia se tato to no ia sina te mam tina matua ai mai se to telo la to la sa ine ni manuia lo fa nga ina le tato nanga ia va tu fo ia malu poen ma tu so vai malu poen pa ia se tato to no ia e lo foi ngofia nei atu le foi ngofia nei atu wa hau fo ina sasi se tanga wala vale fo ia se ang wale tau tamali ila tu fa fonganga ia lo fo le tu fa mangalo pe wona fa tu wa so ma tu vai ia ma tu wa na fa ilo au nai ma fa ilo ia tu langa lo ia nanga tatu company ia manipulenga titu sao ia talo la mo ile tu ia mo pele manuia lo va se lo la fonga tapa fasina o le fa so sal mota ia le tau te wat o le ti tapa o fa tau ia lo tanto tu malana ia la nga si na nga fa tai mo o spina nga lo le fionga tau sala ia mo o ia le tu langa o lo ia o upua no fa longo le vai so lena to na ku nei no to ti mai sai fa mai su ile of su ile of ile ia o ile ka se lo ku langa ola ile ka se ile ta fa fuluina le la ia la ia o me se ia me mela tu no ta pena ia le tau tua le pionga tau sala mau pelo lu manos panga nei na peo lu le tu lai ia mau le manos le ngate de tino ia sini le nganga ia awale tau tu ina no mai kale sia le le vai osina ia manu tele tanto company ma o le pulenga titu sao ia lo mantu nei se tasi to se o matu wainga sunga tau tangi a wisati ia no le wa fa to ma wa le sforile ina o longo mai ia fa mai se le tu le ainga mo se te mita to filo ia ai tar so fuor vai so foto le fo le ola male malosi ta tu sta pa ile lungo le manu ia tele le sunga fono manu ia tele o ta to ainga ia tu no mamau ai ola so le male nga fa lo fa so fo ia so foi ia mutano o toi lo sun male 20 minuti o Natale o le tu live alwisini au setalia tato pokalame na mal tato titi sal malosi moli fa malo mal fa taitele lava I pa anga uma lava mo samo vi ingole atua o e lo lango ina tato titi sal e ala le tulu yo pale ni na ia inga lua se fulutala nga ilunga le numero titi sal o la foi na lango mai pokalame mo samo vi ingole atua ia Pauleo sil tato sponsor ia le fatu peina le tato leiti o nei ia le lau tau fonga ia I le mafua anga I le talia ia le fionga tapa fasina ia malaua fionga mamanu ia mea nei o sponsor ia lua ia le taimi o lau ia ma foi ma le mana ia le solo le o tato pokalame ai ona pau lava le ole tato pokalame wa fatanga ina mo Samoa vi ingole tuol tato sponsor lea wa lava lea moto lea foa
ma le maota Samoa vi ingo le atua. Tai. Ia, o ke le fo i kupe mawai nga oi. Ua mea umanga, ia ke le fo i nga oi, ia alu al fal pui pui ka whai ngaka. Ka ubalea ai fo i le kangaka. Pea mana o tele i lea mea o le tupe vai. Whai al pālangi il kupe mama mo le pepa. Nganga le lea, koe le lea mai. Whai fo i mo le mea o le coin. Ka vale aku, ka vale mai ke le ma whai nga e ua i ke ni kele. Avatu mo e o lo fia mana o mia le sosoan. Ia, mea nei tau tupe. Ia, e au fo i le ka alo ai fo i ma. Ke le ai fo i. Te doa inu. Ma ngai a sponsor o so sisi e mele. Mori fo i la whaatai tere lava i le petalainga i a ono fia. Tai lava, le tari i a saia. A fionga sula. Fionga i a sula. Mo le mais fo i na i o walo. Ia, ma nei a le tatou e le lei fo i le pa ua ki le ai paunga. Wato vai mai so. Le mamafa fo i le Ia, le fionga ia sula. Ia, ele misi lava, ia le supply mai il tatou. Pamania le atua, lo fionga sula, mana yo walo, mis fo i talenga ia ono fia. Ala a tatou o le vi inga leo le atua, ia, na toi lau atua i fo i leo tatou faa, oe fo i leo faa popo mai, ia latou lau, a toa i fo i manofoa, ia se i ta se pese lea e sui ai fo i faa fonga mai le maro le atunu. Ina bibi i tatou nei, i le na whaia i tatou, o le atua, la maia, i a tatou whamanu i ai. Ina bibi i tatou nei, i le na whaia i tatou, o le atua, la maia, i a tatou whamanu i ai.
vivi i tātou nei, i le na whaia i tātou, o le atua, la maia, i a tātou whamanu i ai. I na vivi i tātou nei, i le na whaia i tātou, o le atua, la maia, i a tātou whamanu i ai. Sumaleva minute ona tale le tulai balu sini au se talia le vi ingo le atua tapena ina le kalesia e faka asa mai au kilani ni sila pe ona to sila ma mai moa mai ai ia moli fo il fa malo mal fa tai mo ila to uma ia na bala au mai ni ala to lau ne ia fiafi le afionga ia lolo matauama pauli ului ma le faletua ia ngafo sifulu ia le ua buk mai le lato lau tasi fa aftai tele lava uso gan fo ia pa ia mama malu ia me se fo ile uso fo ia Brenda Mawingoa ia le fo i mai i Brisbane mai Brisbane ia le u buk mai fo ile lana lau tasi tai tele lava uso ia tai fo i fa mau popo mai tato fa moi pe ona tau matai nei tula ne ia fiafi ia me se fo le afionga fo ia tio sa fa tonu ni umata ia le wapuku mai ia le tolu no foa ia fa tai lava tio sa ia moto umana vai le mafaina fa tau ni lau e le mawani ato
paanga se to sfulu ia le maua lava le avanoa e puk mai ai lau ticket ia faitalia le wa uma ai le lau tu ai ia utou ia e faataulusi mai ia tau no foa ia ai faataitele atu lava nuinga le wa se fulu ma le fa ia tatou lau le wa iai ia ma tatou no foa e tolu ma lo lava faatai ia telefona ia le tulaga na pena le intaua laga lē tusi ma le matavaega ia po le a le toatusi o le mea loo fai ai ia le ua vatu le susuga iā mai ki luga le ata si mua titilo le ata vatilei lava le taimi ia tou titilo le ata muina le ia faapena ona maua e tatou le agaga o le faamoemoe te loa ini upalo le mea le manaʻo te pese i le tulaga lea ona le tulaga tāua iā toleafoa le mamalu o le atunuu lo faapena ona tatou talanoa pea ma tatou pea ia le ua tini le faamoemoe o le fola o tala lena fai niusila mataulia foi te miliana tumai lava noa e taualuga le tatou maoto Samoa viiga o le atua ae o te lei alu le falefamatalaga ia ia le upu lea na mai o le leo mamoe na te iloa ana mamoe e faapena foʻi ana mamoe na te iloa lana leo mamoe ia ua vai taimi nei o tatou uma le naga upu lena faamai ai le talega ia mulitalo auloa o isuilepa o te iloa foʻi o e togamau o le viga o le upu lea o le ua tatou tonu o le tulaga lea o e uma latou te iloaina le maoto Samoa viiga o le atua latou te iloa foʻi le HRPP o e uma latou te iloa le HRPP latou te iloa foʻi le maoto Samoa viiga o le atua aisea le aga i lē mafaina sesē le upu nafa Samoa lea lava tatou vaai le ua tatou mai le tini o le tatou faamoemoe ao mea faapene ia ainu o ke aka ai o le mea laga o aka te vavaai atu ua makua kulou lava ma le lelo tautala makua puupuu ua sakaki wa pupu le o king pelo ngante se mai pupu o satani sa umiduga ia lo pupu koe pauan mea koe masu o la vidinga koe mafolfola me le ai sia langa le wa tini le faamoemoe o lea ua faatali uma le HRPP au ia aua le taunuu ma le faigamalaga lea la tatau i le lega upu lena mense menei le talega ia mulitalo auloa o e suilepa o te iloa foʻi e togamau a e iloa le HRPP e te iloa foʻi le maoto Samoa na le tasi lava le polokalame le maoto Samoa viiga le atua le na pese mai lava auā le HRPP ia lena ua o ma le teimi faiʻu ai galu vega tamā ma tinā matua le latou fautuaga si latou militino faatasi ma le feoga le tetesili o nisi mea uma lava ainu kakia laga mea e le uma fai aso le alii a le agaʻi luma o le maoto Samoa viiga le atua mantua fai lautala o le koe aga ia e paupau pe akukau lalo maguao o le ua tatou ō le taunuiga o le faamoemoe lea la e tele lava loo mafofau i luga loo fiafia o mea la ia tapenaga lea le maoto Samoa viiga le atua uma atu lea vaega uma atu le vaega uma atu le vaega le ala wo o mane o ila e loa le tofā ma le fautaka le ua tatala le tofā le maoto Samoa viiga le atua le ua fai le aso o le aso fā o Oketopa aso fā o Oketopa le tausaga nei le aso na e tūlau le ele manuao a le HRPP i totonu o sini Australia ae tali malo ai le HRPP o le maoto Samoa viiga le atua ia e sei tatou inu tasi foʻi inu i faamoliaga i faape galulue nai toeina ma lo matua ae ma isi ave faamoliaga latou se silasila le afioga o le taitaisili i tamā ma tupu ma ee o le atunuu lo faapena talanoa pe lea aso ma le aso ma feala mai le taeau tulou ma o mai le taeau sagagaʻi ma le maoto Samoa viiga le atua sei manaia lava e moʻi lava lae faalogologo ma isi toeina lugolu i duga ai leu vavaai le afioga le taitaisili i ē o lo gapatia le avanoa lelei lea so le avanoa foʻi lea e tau anu tatou mafuta ma tamamatua ia saipele kome faapea foʻi fetua ia anofale mai melepone ia me se foʻi tuala taʻauma le lua a le sio molipola mai melepone ia ma o tou uma lava tinā matua ma tamā matua uma melepone faapea foʻi ia latou mese sio tamai ia seimanu falia tasi foʻi lea o tulatoa le atunuu tele le oa o lo faapena na faasoa mai ai ia te au
Ia o le aso la lea, o le awhapena na wawai le lei mai lava le fionga te siri. I ta mātua lo lato whai, o le tautua lea lato, tautua upu, tautua mawhauwhaunga, tautua whautuama, mea la ia, o aso whapenei, e whaali ai, o le hao ngā le menei, ia malamalama, o lunga le maoto sa movi ingo le tua, e le inkara pepelo, mun whapena, o le tūlanga sao a maia, o ifoi, o la ilua moni en moto sa movi ingo le tua, le HRPP sao laf, i wan matalia fo le tele o temenga le maia le fasa ma konkur valoa, maia le fasa kur valoa, i lau te iloa lo i, langa i nisi sui, na mato tare noa, au te vai atu, i lei au vai fa moe moe le na whai au kiran, na masi i lo le moto sa movi ingo le tua, o le nara, ma tau lia e vai le video dia, o le toa tele o le mamalu le tunu, e le se sile i o mai atia, o mamori ma le whaftai, e whapena whi la tau tau i sini Australia, e loa le mamoe na mamoe, e loa fo e le leo mamoe na mamoe, e loa fo le mamoe na leo mamoe, la e whaalonga ma le leo ainu ui aso uma, ma le leo to le foa, e malamalama fo e, na le puna, au loa oi su lepa, o te loa foi o tunga ma longa winga a le loa oi a ne va ai ati oi ole e fa moi la ngole aso nei o le asapi ai le fia o le HRPP a wata mo fainga le fianga te sili ma le vai fa fai longa winga e le mana mien fa o te mi o te vai e tanga to te tali tonu le HRPP ia o le ia te umba le lisi me lava le aso le aso tau poina le fifia tala fi mono a le ota mai au kilani e le o le tupe a le manu malo le mi tono le tu. Ma lo fa me lo ma ko inga. Kurepa, sa. Yo. O le sida melia le ai o tato waso tapo ina o le aso fa o ke topa. I wa te le lopo a me e fa sala wi si tanga. O te lopo la masi ngale fa sala. Me nai le ngai mai lo ina. Ia mana malei e so ta le lei e le malo lon moto sa movi ingo le tua me malava fatino. Ya o te loa malava o isi tangata whaina le waki ngā loto aisia o le atini le wha moe ia le whaina ia tau natu langa e te usua le pese whina le kau whina le veloto ua lea ngā lua le whakasa o le mea tonu lea lafu tātou wā ai e nei lea lofa lea tua i le pokalame tanangaka mātua le HRPP tonu o sini Australia o mai lava le mamanu le tunu lātou te langolango inga le HRPP o le lato aso tele lea wa fia i tātou, i pere tu langa nai ngu ma whao lava. Lo wha taito lea fōa, ia tātonu o lea o lea tātou anga sa o loa i lea fionga le hero o tātou pokalame, ia wā le wha i wino o tātou pokalame mo ne ia fiafi pe atu sama so fina ngano to lea fōa. Ia ne le waki ngā le fasa. Ia a mai se pese nā e mo mori atu e lo wha anga mo i tātou mana a re ki ngā o lae e ngā le ruafuru. Pe fame foi e no furu o e lau lai. O le taralata mai, o le papu. O le taralata mai a whawhawha ngā male tinu. Ngā kau malo le uku o le upu papu. O whapeso ngā kanga le anga e o. Ave whare lei tupo le tunu. I se whale matango fie. Ia e wale vele nā whale vai tasi ale. E vili silo matuana na sedan tala na vili mai leo na tamai i finale. Wa mai le li i lenga whalaku. E whai mai leo kala siang kama. O le li inga seo kama lenga sau. O loku ia, mai i o lai loku lau i whea. Lai loku de papu wha mai. O le mea sili angai loku. E le o lo silo matua. O le papu o le whale a satan. Ia pila na tautua na fai whale. Ngara na yo a sakangi me ye sakangi. Ia kaki e sakangi o le papu. Ia le tole fua mai. A mai se vi inga na o le atua e mo le atua i whaaptai tele mo lātou. Malava i o so tai mai lātou lau. Ia whaatasi ai fo i masia upele. Ia tiosa whaatonu ni umata. Ia e tolu wana no foa tiosa. Ia e sauma a mai sa upahanga i kaiminga.
Toe 2 minute. Toe 5 minute o Natale o le itu lai valu I sini au se talia. E fia faitau lava le komeni lea fale ilua sione kalia fale ilua se faile maka. Mana ia fina ngalo le te fia mana o faitau. Tatau lava o na faise solo te te e le atunu a toa matangata uma o lo o ifafo mai o Samoa. Te ena maalosi le tau sui o sui ngai pei o na tala noa I le taita isili I le pō nei. O le a le leanga ua toe ave ese ai le suafa mamalu o le atua mai totonu o le whaavai o Samoa. Samoa e whaavai le atua fast o fea la le sao o la tauingoa. Ia, mana ia le finangalo whaalia lea fale ilua sione tawa sosi fatai mana ia lo finangalo e sa le lava lo finangalo le wa faalia ia ona ole toe ina watau ona ave se avanoa e malolo ai foi ia ona o wa alu ne yaso ia penta tau whanongolongo atu ia wa alu ne yaso o iaile ia whianga iai foi matulanga whaale e kālesia a mana ia o lo finangalo le wa whaalia e le ngata o le mea foi na le na tau iai lo mawhauwhau po lo no winga a ave ese ia tulanga le ia tatau tangata lo winga la ave ese atu ai foi la ma le toi ma la atu tu foi la fa fole fa vai le atu Samoa pe ia ai ona o toi ina wa vai ia ai tablia le vai so ia po le foi la silingi ai le hero pe ia so na mala anga ile mea wai o le hero la vai ta fa New Zealand ia wai le lo ia ni fono tanga o fai le nei time ile nei vai ta a o le anga fa alo e fa fe lo ai le hero le tato por kalame le afionga ile li fai pule o le tu malo fa le ata numero tolu lau fetalainga le ale le pule rimoni ayafi malo lava le soifua manuia malo le folawi langi malo le tautua atunu ia e mai se lava lau tautua ile atua soifua e ala le kalesia o ala tua le tapua inga lau fionga le fai pule lau fa le tua mai se le ainga li malo Yeah. Lau fionga tau sala ma le ata. Se malia o kere o ka a New Zealand. Kai kia hua peu ka whao vale. Leo ke, o leo te il fale se o fine ma so natali. Leo te no fol mato fale. Ma alo fatalo fatu le. Nei aso matango fio le li o tato mafuta lo na lo famo na ngare le. Ma lo so fo mo malangi ma ya. E la fio ngal fascina, ya me la fio ngal tau sala ma le ata. Ya. E tari ya Mike. Ya fatalo fatu le. So fa man malo ke riso Yesu tato faola. Le o mo e pe le ola man malosi. Ya fo wa ya tato uma. Yo mo ya tato to e filo ai fia. Il ne foi aso tau po ina tato por kalame. Eu va atu. E pe ese foi lo stali pe ngalu sa ngi ke o siva. Ole tu langa na wai fetala ia lo fionga. Ya no se fa ali tato pati de ole wa fio mal tato hero no tato por kalame. Ole fala ala maunga la valia a fa pito la vai lo talenga de le hero por kalame por lo sunga foi la pole ele mamai pa me mana ia le no falongot le fa mai no le te fa penana malo le aldis o la vete ta fa la oi ia la va tupe mai o na ia wa se le ni la te fa penana ia e fa penana e mafuta foi malum fa na ele peo isi o vaenga ia le te fa longo tu ia mu ia la tu e o lungo meu ba le ka wa ka I tupe malo ya muela to lo fa pengale o New Zealand ya lo fionga hero ya e mo ila valete New Zealand I pete ta fao polea la vertulanga o la va ta fao la vale hero I yang na lava seden pa lo va tai ya pe am tato tal no mo ya sinema fuanga tau fu na la na umi lo nofo ya le la o mo na so la pule ho ia vaenga
aftai e lo foleri ia le la usa uni ta le valuta au ta le ono na nei va veao o le lima yo waru na vale le te de fo il tato malo o misia mo ia o sa mo o fiu sa mo so e o fio ia o so e o fast mo fio ia te mo fa pe por mo la fiu mi ngusila ia ele o la filia la to fo ia taiao ia wale tato fam sinonga le amata taiao ta lo sia le lo fo le tua ia ale to tolo Mo ide le taueno o fo taiao ia o la so lua la taueno ia te fam sinonga fo la val temi vala o mai ia mo le mauele kio mai le tama tai lo ia le tu mo leo ia o le tulanga na io e fa ftai wa la fo ia taimi ia i sila ftai le mai le fa mo sa tato ia nei ia fo fa le ainga ia le tu le wa te le vainga ia le la tu fo fi sa mo ia to e fa wa to fi ma vala wina pe na ia ia mo so nei vai tau pe no to tato ia sa iringa malo ia ele to fa ngo fi tu langa lo ni le wa mata ona oi i taimi fa ngata fo iole ele lava enga si sa ma sinonga ia mo na nei ia wale fa ngo fi o le o tato vai tu nei ia sa mali lava io pe yo le wa tan no tu langa le te sila mai lo te wale le tusi dia o le tusi dia pe sila mai o le te uina o le te faitau o le te mafau o le lava se te mi ama e te susu mai sa we piki le tau mafa wale aso fa mo o te taritonu e lava lo sila fia i tau mafa fia aile ta mama tina matua le a finalo o le HRPP e moto sa movi ingo le tua ia o le ana o fe te enu ma nei lava o le hero te manao na te lo le tau mafa fia aia ta mama tina matua ia o le la mo tar fia ia fa pena foi na inu fua ia le tato vai ona ma vai sumali ile po atua ele fa ia se yo o arte mitato te lulu limai ia o le la io la fa tari atu na la te me mola vangoa e te lele fa pitoa ta te ore fale le e ke kango e piki tau mafa io ono le fa matala ile hero le fa makala o kauma le na le ponga le tau sala seu ke o le fa matala atu langa na o le tu langa na le si tu langa tato de se e tu tato taranoa le wa uma ona fa tu langa ma le no fuanga ma uma na ave ai le losu mali mafe ta la le moto sa movi i le tua ia e fa mautu al tato waso le aso fa o ke topa i tau sanga nei ina iei fuanga ia o te talitonu lava le aso fitaui lea ia a wā fo i matu tāpenanga ia le la wa uma na whari tāpenanga ia wa tātia paul mero i nei ia le umi taimi ia se taimi e te o mai ai ke sau lava ta te o lava whala inga lea nango ke loa le whain mami sa mai nupo a tau mawha ia ia o la fuafua e nui an tau mawha le ai o le hero na te lo le tau mawha e fina le fia mai le mamalu le tuno ia tai lo ia ia le nau wha mtalat era kuar kanga kai ia malanga kalo kao malanga luau Kala kanga pe palo makua o fai kao se bayanga fa fonga mai balo la tunu o le tapenanga lo ia le mauta sa movi ingo le tua ia le mo mana fa sara lau alo ia wal fa fonga anga mai o le mauta matoria foi o le aso le lau fionga le hero la to va ai le to tele o ta mama tina matua e ale va tato se e ui lava por kiki matulanga fa pena ia le na fta mo fa mtalanga le fene e lo le mamoi lo na le mamoi e lo foi le mamoi ana mamoi la sola nei lava ai lava tino lava i tangata lava ale HRPP i lalo o le lato pokalame o le mota sa movi ingale tua le na to e mai ato me lunga e ka ko le fasa o la ton tangata tala pelo mo le fa maoni e na tato vai se i fia foi la to ele mama la te tari tonu o me fa penei ele mo aso fa penei
Le saunoanga fui mono le na fai New Zealand, fui mono leota, te suita te fono ina ia tamai ia manuo, ia mese fo ile tamai fo ia te atoru ono. Saunoanga tamai le ke sauma, e le o le tupe, le man malo, la tau wa ai umai na moto Samoa, le na tapena ina umani nepo kalame, a wā lava fina unga lo fai nei, ia per ta latu na lo fina whare utusi, mo le wharo lava li se e tatu po kalame iluma. Papitai, tai to le fua mai nu. Ia, la ngona voi le anga loto maulalo male. Whanga e tia e wawa ia tul nei po ili lota muwhainga. Ai da. Ia, pea ona tatu tal no pea. Pewe na watu le fina ngalo fo le tatu wang whau whaita maa. Ia, ona nei wha moe moe. Pe ho wha moe moe New Zealand. Ia se ai, manatu o mātou fo ilea ia ina tau tapenanga mea uma. Pe ho New Zealand la tau. O le lava le mea o tau tapenaina. Paua le mea mātou le tali wala au. E anga o te tau na malanga atu pe o tau fina ngalo pe ho na wala watu New Zealand. E o mai se toi tapoe. Toi mafuta e tatu tangata. Le ana malanga mai ai. Ia o tatu wa vai le matango fie. Se le matango fie le pole to le forma inu pe ho na mo le tatu wata. Ele ai ma se sa ofisi po ai o ia fea o ia o ai te. O ina fai ni fa mo mo ia o ina tau la mua. Tasi ele me tangata hita pipi uma. Na riera. E o fia fatasi ma. O fa mo mo ia so ele tau te va te tala wai. O le tatu ai uma tasi le me ta o po engal tatu wata. E ho ele auto vi. Ia ole a mau e pea ma sanga tatu wa ai e pea matango fia fa mo mo ele. Le voi lai. Tatu tal no pe Australia. Pa wan mato tu alalu. Au fionto le forma inu fai ma popo. Ma tatu lango uma sa pe na le posi lu sa matal no fo ma le fionga ya tu man matua. O la vole fa tuanga ya tu man matua. Tala no ya to le fo, tala no I maftanga. Fai tasi fai fia. O I lava amata me so tatu maletas. Mariela. Tata ye HPP e fai longa po feme e chapipi au tatu uma e fai ma popo ma le ia le o tatu vai wa matamea ia se o fo sa mo a pela o tala le tele yo sa mo talu tatu fere ni sila ona tala no ale ole wa fa fai ia mai fa to ho fa manu ia le yo ngate tai fa mo tu me uma ia o tu langal na o tatu le ngai luma ia ai matovia na ole po ale falama talo ile tua ia fa tau ina fa mo mo so fa mo mo nga lava ole te ta pena fai e ta se le au mo la nga ina le cha pipi por tatu fa mo mal fino ngo fai ni o ia la ta pena ina il matule matau al van fa fai o le cha pipi ale le cha pipi ale il matule matau mai e sa mo pe fu nei ina watu na inisio tangata inisila ya ukilani fa so ta ya tu mato sa mo sa si ya sa unangal to ina o fai ali fai ma popo ia mai fo la no fe au maftanga inisila a lofa o ani ya ukilani lango tatu fa mo ele la watu tatu filo ia tatu fifia ia le ana apena na fai tau no manuia ia o tal tono tu langa foi lea wa pe fon tato tal no pea o le tamata i o valu sul tau sang Maniera o tal tono ele to nga fatia to ina le tamino milo Australia le te bo ele tasi ase stete o tia ia le ta pena I sini me masa ia o tia tal tono le talo amato o tangata lava ia o fa maoni ele tato vang fa fai ele to ta fisidi po oilia mo ile wala mea o tulai savali lango tato nga lue fatas ele opo ele sila fanga le tua mal va ai tai male cha pipi a tuale fai pule ilato umolo to ngima talo ta kwai pa fai sao awale tamu fanga le cha pipi tan ba lava lo afiro tas ele ongalo fu e mato tar sanga le tua talo I fa manuia o to umolo nga lue maksoso netu fa malu si au e leita un fainga lo fai le nga fo ilia nga o le ma to te va atu ele pose ile to le forma no o foi pasa longa a le foi va nga tato
ia ele o ia ina e matou ai pa wan matou tala o leo tatu tala no o leo matou vai tu sai fa mo ta pena ia matou talo ia tua ia ngale le ia fa tau no Ngaliela. ia mai ia alo fangia tatu ngalo lue fa tas ia wal tatu fa mo le o lupe ele mo fa to ya lu tua o le wa ngai luma o le fo o matou va lo o tau le aso ia ale o le matango o le tūlanga le lewa iai ina matou whaarongonongo ia ale a mo se atoa o mea uma nei ia pe a whaoletia Samoa ka whaise whontanga le maang whaofai ni vai asu po vai asu po le tonu e atoa ia le vai asu po ia por whaiunga le vai asu ia ole a o mai iai se saunoanga mai le fionga tamata i tai ia il whamautuina atoa o le tatu whamoe ia o se whamtaranga lea ia le nganga fia la tava vai tu ne fia oka ele la titi ta penanga le o matu o vai tu ai ma le ngata le e o le mata o fia i o le lau mai lunga ai mo le meo me fe manino ma dia da fa fetai da o nino male ia o le talo le ia ina ia so fani ho ia te o lua lo to te tele ia mtato o mo le tato ma futanga uma ia atu mai o pongi le fa mo ia awale olanga si ia tu fo ia le tatu vang fa fai pe fina ngano mai ia tatu wa lango ile kon kinga ka ko Australia ia ile vai tau ke topo pe tau po nei ma fa lo lava ma lo ia o te dole tu nanga tonu na pe ne sa no la fionga le fai tusi de vang fa pai ia pole hero foi tatu po kalame ia o leo te tau tala le whafonga le pai ala silasi o tupu mai o le atunu. Me se tamam tina matua ia o la tau e onga nipo kalami o le maota sa movi o le tua HRPPU malawai la tau. Ai o le tala ia e mana o e whamanino tu pea. Lau talenga le hero po lau sunga fo le hero la le pole me se foi whafonga mai tato HRPP. O le tau anunga le o le maota sa movi ingo le tua lato au nanga lo whapena o na whaafufonga mai le mamaru le tunu i le fina wina o le amitonu o lo fia ngai ma le fionga le taite sili ia whapena foi lau fionga le hero i lunga le tato pokalame i yaso sa uma maaso uma tato tie o i o lo i ele tapu inga tele ta mama tina matua o le lato upu to le foa o lau tala fai o matona lewe whafonga melo fionga whaleo tusi. Na tapa mai lava, dosu man lima afe tala. Aisia, le mai ta urtapua inga le tunu a wale e chapipi. O le moto sa movi inga le tua e le nau au se talia. Le lalo langi sa moa, lo tapua ia le tu langane nei. Le o uputu sa o lava. O le la o te tau talalva i lo whamaoni. O le maoto sa movi inga le tua, wa umana ia na whaavai. E sava bali ai, mato le alo ese. Mea umana lea pe whina le iei nei, o te tautala malo whamaoni. O le mau o le maoto sa movi inga o le tua, o le mea moni ma le whamaoni. Da la tonu ana, e whaatino. O le tūlanga whila tūlanga whapena, le ai, e lo tūlanga na, ono te tari tonu, o i, o le a mauai, le atoanga, o le maoto sa movi ingo le tua, la tō sila ai, le HRPP, moni mal whamaoni, o lo tau tuaina al finaunga. Ia, pio se tala na, wae o mātou ia, le o tau tala sa lawa mātou ia, e le māia te mātou le whionga te siri. Na mātou ngā lulue mai lava, e o mai temi nei, o la e malama lama le atunu. Mea ma mea sa. O le lau tana noa tuwina le malau fia. Le ise meo iai. O tāti a toan mato pokalame, le aso wha o ke topa. Ia, le ta puai le atunu. Le aso lea e mātou te tali tonu, o la militino ai whaatasi, tupu mai e le atunu HRPP, ma le whionga te te siri. Ia i lalo o le whaamalu, o le maota o sa movi ingo le atua, o le walauria fui nā mātou. O nā mātou walauria ma lava HRPP, o ai ato inga HRPP, e le māmaia te lātou, o le aso lea, mō lātou.
Ala funi na pe o le to danga na yai o mato fia ya de fata li mele hotel i li silimas fu male afeta la ele ni mea mo fi o le o mana lawa ai o mato lau o le tau pati na le tunu tato mafuta pe o tu langa na fa maramlama to ilo fi ngol hero alo fa fonga ta mama tina ma tu portato wa tunu o lo o lango inga le HPP mo fa lava Na fetai. Ia. So le forma nu se le te tau na tia i lalo. O le mautovi inga. O le tia pipi. Maria da. Le o se talava ne ai. Le o se talava ne ai o tātou uma. O le tia pipi. O ai foi mafutanga i fea ma fea. O le foi o le tia pipi o matatou. Maria da. Pa wan matu talo pea no fa forma mai. Ele se mea matou. E tala matou fai pule ma le tamate tai. O tatonu atou fa forma. O i pea sa noa le tamate tai. Pau ale mea i matou. O le whawhetai. Whawhetai. Lango. Mo atu e whai o le a lava le mea whina ngalo ai. O le nā. O le tūlanga le nā. E le ai se tu whesiri a matou. Pe whamasiri a matou po ai mai. E le o se mea le nā a tamata i tai ma whai pule. Pau ale mea matou o le whawhetai. Lango. Tasi ale upu mo te watua pea. Whai fia. Fai fe alfani malo e manuia meu. Pau ale nā. Talo e aisea. Le anga ele tango fie le afu, malingi. Maria da. Ele tango fie tau te talo. Ele tango fie tau le anga ina o tau ta marianga. Tau tele o tau. A mesti ko o tato por kalame. Ia so uma. Ona o lea. O le tina wina. O lea me tonu mal tulanga lea ta HPP. O la vai lea. Ele vai mato apisi isi e pongi isi le ai. E tasi at pa wata la mato. O le whawhetai. Ma le whamanuia. Paualea, malango e manuia. I tātou fōfonga. Ai, tō le fōmai nu, le ai, i le tau whaalaulaua. Si la fia le tua mea uma. Le fōmatu wa vai so nepia. Ele la titi le tupe wa amatai fa moi. Ele la titi. Ele ole moto te le nei te ma inga wa amatai. Aolea, ia, fōlinga na. Fōlinga na. Ia o mato tātou tau fai te talo. Ia, te ina atu to so fo mal tato o le aso. O teletonu, o le lava le mea ta pena. E saolo na nganga, ma le fatino ina. E o le manpia mal fia. E via le tua. Ia, o le tala atu le ma le fia tele. Ile nei fia. Ia, tu sai o le ta penanga ua. Rua mata mea ai mal tato va nga tua. Ke ta pipi. O lo lango ina le, mau tau viinga. Ia, ele nei fiafi. Malo, ia, o te loa lea wa whaafonga mai foi tupu mai o le moto sa mo viinga lea tua. Ia, o lea na lau nei ia lau le tamaitai le moto. Ia, o toi sau visi lau e lua. Ia, o tangata umana wa le HPP, longa vinga. Ia, o le vai aso lea, ia, o lea ratu e lava. Ia, o le me lapatai foi ai latou. E vavea lea lu pepa. Ia, me ane te ua toi tusi mai. Ia wale in tātou wa seapa noa. Lea foi o te talitonu, lea foi mana whātulanga mai foi te leo lau. Ia lau te tāwhiu mai alava, a wālava ta māmati nā mātua. Ia peritulanga nā, me whidana fia i foi e. A ia foi so malanga e te oso me New Zealand e oso me lore isa e piki tau maftanga. Anu lewa mai, a lea tūlanga i lau whionga le hero, me siri foi malitaua, ia whaafonga mai foi. O le whionga i taitai sili, whapea foi lau whionga le whailau tusi, le au tusi o le tātou pāti. Ia e mei se foi o la uma o whaafonga mai. Ia lea wa tāpena le maot sa movi ingo lea tua lea po tātou te fia whaatasi ai ma tātou tau mamafa whaatasi ia ma le tātou taitai ia ai whaatatia loa ia wa lea wa amata loa na whaatau tātou pepa tātou lau ai ei la o mta upu lea na o whaitauina nei le komenia le tasi fo i o mato au tusi maana ia lo na fina ngano o lea lana o se iong whawhesili lai le hero pe eiso na malamlamanga wa le pe e fau mai le mea le sasau noa ia nei le tātou taitai sili. Whapeo la wa avela na tusi te le la i le whai ngā malo ia ona o lea foi wa au mai ia o le ato e whaale au ngā ina ia tu la fono le an tapena ina foi le pionga taitai sili a mis foi le bang pa upaye
pui ia tau tangata Samoa. Le mea lea o lea ia tau tangata to tele. Ia whaatasi ai fo i lea la sau ia le whapea mai o lea whaalea o ngāina. Lea la whapea mai le fesiri lea almata o tustusi. A wā le pe mau te tau mai tau ina ia. Pe ina tu whaatasi ai to tonu le whaavai le atua Samoa i to tonu o le whaavai. Whaatasi ai la ma lea ia tau tangata to tele pe sa o au na whionga le mata o tustusi. A whaila o lea ame ese lea ia to tele. No ingana ame ese atua i fo i mai toi tu uinai. O ngala toi tu foi fa fo mare fa vai le to Samoa hiro fa mole. Ia o le memo mua lava, le no maua le no fai tau tusi le ato ina, matango fia tusi. Ma liela. O le mea pito sili on tau taso whaftai le atua. O te ofo ai tangata ni ar fast. O le mea te ofo i le okfa mai o la tau pi o koe tausi mamalu. Ia koe pa fo i Samoa me ngai ai. O le melanga o lea ua mkua whainkai o mafo faun whaawasenga. Wasa ufa pea, e te tau o na matua o pongi le la tau le melni. O Samoa, o lea o paula le tunu, o lea o whai i whaamasinonga, o tūtua tasi whaamasinonga whanua mswafa. O se mea pitu sidi len tāua. Mai pe o len tala noa ta mata ta ilanga, o au makana ngoa marka malo fiki lea kasi lo ia fiki sare ka ia le USP i alfua. Tai milen tanu ina mta upule. Tala ta maloa. Tala pule. Wa kaunti kilo fiki le mele u fai o tou. Kaunti kilo fiki le malo fiki me sa ko Pasifika. E mo kia mele u ko fai. Lenga o ko wa mo e malai mea. Mo kia. O te matua ofo la pe ale mafai ona na iloa le vanga le tulanga le wini tulanga le mele o iai le tulanga ta oto fa vai mo mua sa o le tono le tino fa vai le kelsiano Samoa o le tonu kelsiano no winga la o ala va me ko ka fai mai nei mo fa poiponga fo ia tama mtini me va pena e mo kwa sa ka po Samoa langor fa vai Samoa le tonu kelsiano Maria. E whaila. O le lona lua. O le whaavai. Le mautua le whaavai. O le aia te tau tangata to tas. Individual rights. Al vena le tano malto ina pe on fautua mai patu mai sfamasino. Ai whaafefea le aia le nu. Maria. Aia le inga potpoto. Le aia tangata tele. O le mea na lena atu o lo tutonu. Na, la unga la le fatu la ia la unga la mauta i mulunu. La unga fa pea. O le mea mo tfaftai. E leo ave e sea el tu la fono fa vai. Le aia tutu atasi. Maria. O le mea mo le faftai. E le taun tatu ave sea. Ai o le mea te faftai ai. E loto tele o toi entusia tu la fono. Mamai. O lea la o tu mai lunga malai ato tele le. Fa atu tusa malai ato tasi. O lea tusa. Maria. O na ave le whamasinonga. A whaia wako e sao lei ato tele. Whao ngaha. Maria. A whaia sao lei ato tasi. Whao ngaha. Mo i te i. O lea la whainga tau le mea. Langa sa mo i nu upule ngā li. O whai pule. O lea le me o le watupea. Ma lor to tasi e whawhea li whai pule. Ma lor to tasi e whawhea li whai pule. E le whape whai la vea me o le apiusai. Pe whaonga se le pule li whai pule. Le ai. E watu la tala le a whataitai. Na maua le leia le mele le tupu le whainga pārota le ntoa nai nei. Le na tasi ele matonu. Tasi ele matonu ul sao male na inga male nu. Ma o le pule alu pārota. Maria. Saulo le si matai. Fa mai, le au fu kelu paloka. E le ta fia nu. Maria. E ta fia nu palo nu le talia oi. Le ngai ke ka ku nu nei. E le faisa ka ku sa monkanga, ma ku mele i montanga tol te usanga montanga. E ka blia ele talia oi. Ona le sa montanga. Al sa onga ai le ka fia nu ai fia no ia lu ele skala ai ele o lango nginga o lu onga ele sa montanga
Ia ro ave au famisinonga, ave le nu, ele ave famile nu famisinonga. O leu famile ngu, male kuma longa o er parok. Ia va ko ro famisinonga, sua e funga famisinonga. A mai fa mo bonga, al kai la kusa ngu mo kusinga me fai. Ia mo fico e pe van ko sanga ele ko se fongo se ngu. Le se bongo kanga. Ale sale, ia fa famisinonga. Ia ila la sa ngu. Ele venga noi. Kusa kula fongo le. Ah. Ia. Fa penga fa dal men tupu I fale ula. Ah. A kasi hoi fina ngalo fale ula. E alu ia nga o kauvanga lo au palot. Ma diela. A fa mai le si a ke e ia le sui le pango. Ah. Ala pango a vele ngu fam sinonga. Ia fai fam sinonga. Ia a ka penga fo fai fam sinonga le ai. O le fa mo bonga. Sa fai le mongkanga a pango. A ka usa fai langa mongkanga. O le ala. E fa kanga ya. Ah, o mo mai la. Sa o le no fa o ngar. A sa al ko kasi fa o ngar ko kasi. Ma diela. Aya nga le fa sinonga le. Le me le fa vatune. Lo winga ya dua. Ah. Ah, o le winga la na le mele na. E tu la fona vatune le nga tele. Aka ka ngo ko mo le mele na fa ma fa ma to. E tu la epa ma le fenga malo taluai. Tu sai fa tuanga le famsen si sai ai. Pa me sinonga fa nua masuafa. O ro ia ni. Le a onga nei ma poto ma watu. E a o onga e tu la fono fa apalang. Ma diela. E le a onga nei le fenga sofa makai, men kau singo ngu. Men fa ngua kau sa moa. E le ai. Ngau kangaka tau sinu ma tau si ainga. E mo mia la lo ia mo me technicality so le mea, tu la fo. Ai a ho longa lo lokoma. Maluka kam fingo. Ia, ole te tam fai fa nga I lava. Ia tamali tama ma lava la nga tangata lo lava le ma lama fa sa mo malangu. E fai mo meni. Al me ale sa we fo ile matanga. Mo ile de. A batu yo nga ko silfia tu la fo. E ko fo I ma I fa no mo suafa. E fai ai. Mene ka ku ia ile ele va le pouco se amangi ko yo ku ngi sila ko fai fa awa mo I lava fa ngom sto fa o ka ua ai nga tau o ile ke we me singa le tunu ni le ko ba me le ma o le ko mai ni lo ko la langa lunga la ko chichi e o ngai ia uskali ka indigenous le ko la langa mo lunga bengi mo ile le me no foi ka ko o le me fa ftai sa mo o le ku ko kasi ta tonu o fai ngo fie ta tonu fai meni ma le mangingo la fa vai ke I matua sa mo o ngo makua pa mengo sa mo o lava to mai on tam fa nau e fai e suinga tar fe ngai fai lo fa tino la to le la fai o su ka sa mo ile ne dalis kai mi fa ka ko tu sa mo o va lima sul tau sang so sa ka o va lima sul tau sang ia na o sirvi o ka o makuinga Ma diela. o lava mai lo le lo matua fo le tunu uia sa mo e me soka ko mo mala le fa tau no el mel ia ale la o ma ngi sui me ne o le mel kulanga le ye ako a tu langa le tu le mai le famisi no nga no fenga ma le vale pe alo yele le vanga le ke pelo o se le tu ya tu se langa o se kon karango anga le mea o tu la fono nei o la e ma fai o nga fili le kula fongo la ngi e ni fa masino o le famsino ma o longa o se lo ia o retire o triple skingi o retire fa maro e mai fa le kodo fa pio e kara ngoa ka upule la mo kwa mangingo ko fa vai lang swingi ya kera ma la por mele por la o me ya le alo lang o mele na mai tam fai e fa le anga mele ia ai ma tu voila ele se ruva con la ko su ia meni ma dia lava el mesmo mola e o mo so será ko ruva ko su ia meia wa ele se ruva tolu o se la me se tu fa mam lamba le tunu wa o le melenga fa ngi e lua ka usanga o ka amilo le pale mengi ku e komike pale mengi mai la ko mo ia ko sia tu la fono fa mam lamba le me sa mo atoa Ma diela.
Al me fala ka fai vanga le ko ave le tunu. Wala nga kalia le ko mengi. Iwa su pasengi. Ko ika iwa su pasengi le tunu. Nga kalia uma mengi. Mo ina de. Pa ua le meri kalia inga le tunu. O lea o mea o makai sao. Ma dia la. Ona tua. Na wako hol fau kuanga i kai lands and titles. Ma ave le wala wala ta ilima ma tai sao. Lama tai lima. Ave tu le tunu ma le tunu le ai. I le se pule auto mena pule la inga pe fia la tama tai sao. Mo ina de. Ia na mai ai tonu to ave esale. E la tonu sia tu la fono me ia to ta tala ma tai sao. Alo to tala. Le ko ko ngi o fai nga makai sao nga fai ngi so fali a taua fui maono o val kai salau. Io. Alen ka fai fau kuanga le nga mai. I fai mamalu. Mo fai mamalu. Ia le kalia la le tunu. Ia le ko kala. Kwa ngi fai ko le foa se tu lo sua fa. Se te lau pasimo. Ia le ka fia. Pa o ia me le nga pui ele tunu. Kai mina le o pule nga li fai pule mamalu. Ma dia la. Mamalu. Saul fa awali fai pule e sa le mele. Le mele tau no fai ka usir malu le fio anga. A mai ke fam sinonga. Kasi e au ye fam sinonga pa va ya to la tar fia ngai. Mo ina de. Ai le mai le ole pule nga malu li fai pule mai mai le fam sinonga. E a va ko fam sinonga. E fa per fam sinonga mari di. Ke le ma ko lo fa ki au ko. E a son ponga o le fai mai le fa vai. E ngal ko kasi e manai. Mo ina de. Pela melenga ye ngi ka sanga hoteli. A fai sa kai le sofa le makoainga matafeu. A fai le sa ili se sofa makofeu. Ko ongo ye au sofa. A fai ko lima makole samo. A ko kasi le ngi sila po Australia. Ele ka wala e kusa kwa ko kasi le ngi. Ka o filme ngali lungo maya. Ma dia la. A ko lima makole samo. Lau mal dia fai. Iam ka o fiana. E tara fea nai le mea. Mo ina. E mea tau. O mea e hanga o mana, o le mele tupu nei to le fo mai nu. O le fa apea tangata nei. Na mo moe lava le cha pipi. Pe fea la mai faisi tu la fon. Mo ina de. E ma tuata apena le lei. Fai le policy paper. Ta amilo le atunu. A mese la suinga fa availanga. Kam ka amilo le atunu. Mo ina Fa de. mai fai. E lingi kula fonga moe ala ki fai. O la le tuainga pasi. O le u fave mai le la umal painga. E fave tai le tua. Nga mo lo va ko le pasi meni. A me uma lava na fai foi. Il tai. Il fanga le tua le me tau na fai. Ma dia la. E fai le tai. Ia ale pe sa ngolta mata tai le ko ma o kila kan. O le tai le nga ko sier ko la fonga le one of the lawyers. Wa le nga o ia. Ma lawyer sili le sai le sa yai ia mata mata sa pule le skala fam sinongo la ko ia nga ka la mole. Le wa ko vai ngi ai. E nga le ku se ngi ku la fongo solmo. Ta o ke solmo na to si tu la fongo al palmete. E le ka vai no la ku se mene. A fai la ke mai si lo ia. E ku se ku le pa ma ko ku la fongo ku se vo si lo ia. Ku se si lo ia. Ma la ko vai mai o ha sa. Pa wal me ma to el pasi a viele to no pasi. Mo. A la fue na tu mo ku sa yo fa vai. Ia pe fa kala o video le va ai e sa o ir ko inga mo kala ngal fa ngo ia ai por kulanga i me fa ngala ko fa ia e de ko se ro ka ko le pasi sanga me Ngare ko eser me. Lisi mea. Ia te mai tai o te le ai ala toa. Fina le te mana tuaina. Ia wa uma fina ma mi te ma ai nu. I nei te mai tai fina le sa tu sia tu la fonu. Al me faila fa matalanga finga le hero. Ia le tu la fono la le fa pe ia fina le fina to tele. Ma ia to tas. De wa ia tu la fono. Me fina le matai sau. Ia o le ana to e ta favor fina ngalo le to finga malo. Ia laro to e se ono to tele o le atu manga o lava me fina le pele sau no. Ya le la buta vai nei. Ya ira di se di inga denga ya lo mawai. La bo mawai nei sa ye no manatu ya to le fo.
ia no fe ati ia awa fai whanonga longa mai ia na we whaafunga mai whamanga le hero po fea me no foi tole fua e papa ia tua ni marton mai te ia te ia se temi ona whaafunga foi le maru le tunu ia le tulanga na wa ia le se tasi matua una vale na ia le ala wa nga foi tulanga ia na whamanga maru le tunu ia o nofua au whamatalanga whama i reto e sauto le fua i reto e sauto le fua lawa ngofo mau i Australia ia la lawa e wharonome pe nofua ato le fua Australia e papa ia tua aortun mai pe almenete ia so ia a pe on mania no whamanga na mane for procedure senga in yo e o tulanga lawa na iai mane for fina ngalo ale fina e le komisina al matua senga le o le tula fale li e sua fai pena le fai la mioton le mena no fina ngalo fa mai le fiona komisina fa mai o le fiona komisina sidi e iva se furu pasene ona ia o fafo e le mana malama i te tono le atunu i tu langala ia pero i tu la fon le na ne te manatu ai pe o le lave na lo tupu nei ia ai tatia tuia o lewa o mana tali le whiunga te siri mai foi fina ngalo na matu senga ia e whaia sina whamafa le mata upu na ngai a fia mai le tunu ia wa ngā te lelo tamai wha manga le au wha fonga mai le sui le o tu ele lima to le fua ia o sai o tu la fono o le tu la fono ai fa tai for tu la fono wa na sao ne tu la fono nei ia fe vina le kami soro nei tangata leanga tau fa leanga tangata leanga e popula me a fo ringa leanga e pura mai maka umai rue valia e ni o te dei fetu vale lo te fetu leanga ia io le tu langa na wa ma nei fo tato fa soa ia mane foi whamanga le lo fiunga le hero. Ia tatou e stov senga la ngai mato. Ia si tatou hanga ia tu lava. O lewa kiuti le sunga ia leo. I tusa foi ma le whamsinonga whina le vālava la traipino la tau lava. Lewa iai. Ia te le tau tala tele le whamsinonga. Awa iai mato manatu. Te le whale tonu. A whai o whamaunia la loi. Ya, oleh mela le fia batu la whamtalanga. Fa fe ko ngā sa idi ngā se ringi e fei ki ngā whaia i ngā ai o wifi. Le wa kiuti. O kau whawalea kau ngal menga la so sila ia. Ya, man to foi le mfaina fa tu sta to tala wala ya ta wala la to ia. Le huta to wai wa me fo le me fai nei o le fan. La ya ko fan e pola ya. Le me fai ta te le lo ta ia to ngā me o fai ni vai tau. Ya ai o me ai la to o tale tonu pe le me se fai mana ona ngoina i la to ia ona foi la le stu la fono fa sa ai me le stu la fono fa sa ai ia to ina tu langa pe fa peni ia ale ala vai fa tino i la to ia o le i wai e nga si ta to vai fa msino ia o al me fa ta ia ia le tu o le la amata ta ia fa tai fo le o mai ale police tribunal len fai nei kam sino nga le lava ia tu sa io e le fa maunia e fa maroro tu mau ale tu italia to lua le so le ta lo fa ia o mai mau la nga io sa mai mau la nga a ta luai ia le soli tu la fon wa le si me soli mautino lava to le mautino lava tu la fon le tal to no ia ai o talo fai ai ia awai o le ata tu te lo e le si se fo o le a le maso tanga o le a se me o te ia wa fo so le maliwo o stamale le se mapuanga ta se mapuanga lo tato nunga na fa tonu tanga te fai mania da e tanga tana va to fa tonunga fai me ni ia ai fa tai o le ala o ala ta mai le aso famsinonga o ta ia amatai ia ta to ta poia ia wai ta ilo ia ilo wa ta to no afa ia le wa fa ma ni ile police tribunal ia me ane ta
o lo ngo tele fo leo ina mo mau i o la to mo mau fo tai o ile fa sino tele de la fa o leo a tasima la ia tai fa sino ia ma se o tamana o lava tai to le fo tamana o ma talo i fa tau no ia le fa sino mo ina de ni fa sino ta sia ia au ni to lo o fa ina le tunu o fa ina tangata ua tele la tau ia leo mai maunga luenga lea leo ma nei tamai tai leo. Ona o le soli o tu la fono ma muli mea le tau na iai. Ia leo tatou wawai e, talo fai. Ia, ai, mea lava le sa tatou fau tua atu ai. Ia wai au ngā ato na fiti. Ia ai le umi. Ai le leo a matan sau mali. Ia, tāsia ia le. Fa moe le vai aso il fa sinonga va te loa e lo vai aso ia fa ta ti ese fa sinonga fa o fa sinonga ni ono to tele mo ma o le la mata ia mato le tu leo o mato ia a fa ia o mal di vai aso na mato ia a mata ele o defense il vai aso fo ia ai tal sia ia e lo pe a fe mo ma va pe mai volava na kilo le video fa pe mai lo fa masino e wala vai e fa mon fa la be tu le nenga awa ke va ve o ya le fa mai mata se ngai dunga sunga ya Robert Peterson fa mai o mangai le ko family I sui ile help me please le help me please go find me. Desa na faila tala inu. O lena vai le pandemia o fiti. Ia wa faia nga lima venga le wa avele loka yo nga lima. Ai ku ale solo pesta mai solo nunga. Ia o vai tu foi le di leo o ku ai foi ia mo me finga le loka lima leo. Esa vai nunga. Le foi e pisan matu senga. Tangata whenga lima i tua, kua lima e loka, au whea atu le ai. A loka le wani ia, e ku runga lima whapea peo kamare ami whinga le pea mai. La gai whaisinga makau kia, nango whauwhaunga, o le whaha o le oti. E le ka kauranga ku i lumba, pe ku i kua, ku i lunga i vai, i auange iei asisi mbuwe whai, alu sao ai kaunga malara. On matou ana mana tula tamai. O lele e whai al whamasnonga. Awa i loa le e matou. O le tūlanga na e tatauna iai. Ua matua pepelo, lunga o lesi pepelo. E wilia. Ia, o le a whamaunia le a soa tai au. Ia, kaupule o la ia le lofa le tua. E au lia atu le aso wa leo matou loa le aso lua le te iai o. Ia, por tūlanga na. Ai manua la te lea, ese manita upulea. La so fina ngalo le mata pule na mato tara noa mele fiona te sili vai asolia. Le mea lea fasisilanga tau fa fefe la uri le na fai ia mai ta ai lana te loa tangata na atu e te ia e fa o le maliu ia le fiona te sili. Ia, o le wa uma au te tali tonu o se matua mta upu lava e ngaka i maka upu mea ia o tau pulpulenga. La so fina ngalo e te tau na alu i leo ma te tau foi na ma ai leo. Wa tanu na vatu ia la auli e tau fia. O na lena te loa tangata ia, o inga i loa o la anga ke loka ngaka le sa miungi a wai, a wao lena ma fuai na o whamsinonga sa ili ene media. La sopi na ngaro fionga le hero? Afta ia, pawana me o taro fai e ka vai ki ia le ata lena fai mail tamale. Le video lena kako vai umakwa i langa interview. Ora o vai tangata wa makanga ngaleanga ma fofau. Oi, o lo fa ye, o tau na vesi aqui ma fofau pouco ye se ma fofau. Mo ine de. Ai, mo tua matanga o le me o ye. Ma walalo matanga. Ma dia. Ia o ova ma pepelo. O ova ku ma pepelo i tenga me tau talai. Pelo tele le matanga ni meu foi le tama esa lida ko por ka le fa con palme que sui el palme e que le molia ka mo ri ai te lo el tomate ta e wal me ko mo ria a wal me molia o me fa pene e ta ona le ta
Moi. A whainga ina me whape tupu. Tā tau nā le tau leo. Pa le tangata wha maoni. Wha maoni an tale whai mai. A leo whakale se whioki ngai kama e tau mai. Tā tau mai. Ia se i kuro hui ngai kama. Uke masani le ye songa uso le osalem. Te masani le ye. I leo stangata wha. I pa wanga ia mea i leo stangata wha pēna. Lea ua. O mani umas i whai pule le whionga ia vui. O vui. O le nefio kule. Hui tu. Oi, ngai mo koa close la mafkanga mo kule. Anga ilo e vui se me whapea. Mo ka loka o man ka pe avenga o iskala ia vui. O vai ia le ngofor ko inga le sole. Ia le ngofor ka ko la kule mo ile ama se pole mai ngi mea pe ngai se me tau. Oi. Oi ana pole nga ko mo usul peso las fanga. Ko mo ko la sole ma ko ye uma inga ko lo usul mal peso las fanga. E fa mangu ia las fanga kule po las ko ngale savat. Wa kala yo fai me mo kele lo ni me ma to tu nei ma ko kele lo ma ko kele i ingi me fai ele chapipi mo ke ko le chapipi wala kile ma ko va via o mo ke ko le se fale ele chapipi ma liela oi le o ma ko ni ko e fa wa ko mo ko fa le ma fa upgrade o ko mo le kupe sa ai ke mi ola ko ni o ma ko ke le fa le ko Ele mo va ngai ai. Ele fa kingo mai. Ma ku, ma lele. Mo ina de. O le saka ka ele nga su e mea I kongo paki. Ma su e langu wai. Mo ina de. Ma le saka. Oi. La ka ngo foi la fa ku ma ko ma ku ngai la makango mengi. Mo ina de. E nga ka o ma ku o lo koru. Ma dia da. O fa o le ka ngo mai me. E kai e lo po nga pa o fa se kuru. E ma ka la pepelo ma se fai mai. E o ko yo ka moria. Asi sa la ka o mai po ka. Po ving sa ka o ki la ko sa ka o mai. Oi, merda. Merda. Ele ka u sa ka fai pule. On ta no ni me va pe. Mo ile de. E ma o lo ko o ko ai mo ko pepelo. Mo ka o mo ko fiki o mo ko la vela. O ka ko nga maka mala swalele nga ua fa maungia le sala leo le nga maka mai nga swalele nga le ko moile nga man fa lo lo ma lo ya da to fa ngata la I de tu langa leo le fa msnonga on le foi fa fonga le tapu inga le tunu ya le lau fionga le hero mo to ate le lava le tapu inga le tunu I le temi nei wale aunga leo finaunga ya lewa tatu fatali si su e loa ia faunga nei ese le mai fo ia langa mai ia nei mbea fa atu vai atu ese le wala leo kamilo ai ia ala wa tu leia du malfamstonga wale le sui palmia e ona sa noanga ia ave fa mua ave ia fa mua ia ala nganga pa ia fai do termine ia na tatu tapua wa e ka kone ka kongo fo sa wanga sui palmia ia ang fa mua ke do foi po ke de fo sanga ia ka kide ka kana ia yo de ka ke wo de vanga o loa ia ke no me ye tua a ke fa ke la va langa le la fa mstonga tato se e tu le fa sa e ka le a to morta fa la dit na matal me fa no tu le a to samo da fia fa no ngo pone ale e wa alu te ke wo fa no fa mai o le wa pe fo dinga mai o e ka lo se me le fa sa e ka va mo le finga hero a ver fa sa e ka le ka ke lo Martin Toninga a le ka ke lo marmela le ngo fi ka ngo koila nga le o manga ka ko ka ngo fo talu ai le o mo sa ngo fi me kuila le ka malanga ngo ngi e ka ki ai fa pe le me ele so manga ko fe ngi malo me nei me fe ka pisingisi ele ora bata upule le fie man la mai mato ora ka upule ku ma ko fa fe ona tala no ina tutuila ya Amerika sa mo ko ngon ma ko o Amerika sa mo le mata upule nei o le pule ai o le pule ai na fa sto ai aseta maro sa mo ai le si le fie palmia mal ko kelo ka penga mal palmenga sa mo la ngale tutule mato o le pule la ai wale sa ngo mai le kamarole ya Amerika Samoa e kongo senate o la oi ma povi e sui palmia ka uma malingo
Alona winga, o le sui palemia, ma le miska whakakoanga, ngā whaia mengi, ma o a ofa i eili le whangua le malo Samoa. Ale ngā ngofo le kapengeka, ma ngofo le palemengi o Samoa, ele mamla mai, a wola ufa soa, ai le ai se la malo si anga, o se la ia e whaia le melea. Ma lia. O le sili lana, ele, e whawhela whai melea, tūranga lea, e kou whau whapea tangata ni whawhena whai. O ka uwalea le malo. O whapea whenga le malo le wini. Walu whapea, walu le kapsa, walu le tūra whonoa. O mea lana o vaenga tonu nā le tuli tuli, kurukuri nge makori, e palemene, mako kele, ma tote le na ina mea ia pe whangalo mea ia. Ele ai, ma tote avea e tono le palemene, e hoi whasa o mai mea nei ma tali mai. Wa a mai i lunga tangata na whaia mene. O ta walea la tunu. Ele whapea le whainga o se tunu, se malo. Ea, man whalala. Malo, nongo winga la mo le whafunga anga o tamama tina mātua ia malam la ititi la vai le tūlanga lea. Lo winga la lewa ta oto le mata upuna le teimi nei pe fōringa mai o lea wa oma le fongo lea atua Samoa. Ia a lea la le pe wo le manino loi a le manino mai lava le awhina le mele mai lunga le mauta maurunga le sinate. Le na whisingi ai le minstale la tau le whatuanga. Le na ta'ua le swafa la awhina le swafa le sui palimia. Ta'ua i fwoi ma le minstao whatuanga tātou. Ia, mera le whailo whamatalanga whina le. O lea la wangi ngefua i mātou, o la la le sao. Wa le whatatani o tau te mea e le whono. La tonu ala mele tātia nei la ua whionga whailau tusi. La tonu ala mele o tātia te mine. Awena leo tātolo ni ule se mea. Ui le se mea, ya. Ule se mea. Ai le whapela la tātia i ranga tauna whisiringi e mātou. E taunga whisiringi e mātou ma le palemene. Le mea tauna whai. Le mea tauna wha malama lama le tūlanga le melea. E le tauna tātia i whapei paanga whapea. Le anga o le opisa ia malo e lua. Ma hinga i lunga le ea mea. E le whapea ai whenga ni atunu. Le tūlanga lana le rau i ai. Tātou tālia le whonu tele lea ni le palemene. E whisiringi e mātou mea i rwanga ia. Ya. Ia lau na matu foi de whawhanganga, lau whionga le hero. Ia longa winga la, mātou wā whawhasenga pūpū lawa vawe ai. Longa winga o lea la so ngia i reo a pako al pālangi lea. La so ngia ne i pe atu o wal mea vai tas. Lea wake ea wa e mo laka waru whaakau reo a pako al pālangi. Lea wake ea la kungu whanonga kuma whaifufuanga i me whapea. Pe si pe se tala fatai tai fina le fai. Ale vo koe whalonga kula kungu koe ave i kua. Ya, pe ole. O uma ofisiri wa malanga kai au le. O ya le le oke mai le tamai tai moto o ke malanga kai au. Ya. Ya. Pe lo lar ko. Ya, fatai la ma mole no ai nu. Ya. Langa ke fefe ke langa kai au malanga ai le hero. Ya. Te tono foi watu neva le po ia te o tau ina New Zealand a na fo i ta pena malanga tai au fa ia ila le leo ai nu ma fonga tau moli moli o fa sungai fa fe ngai ngam faltua e me se foi ta mama tina matua tu pu mai o le mo sa mo vi ingo le tua ma tu te fa manuia tu ai fo ile fa nga malanga la wa fionga le hero tau ia ina ia nga le leile atua ma pui pui ma la ve ina oi mai fa nga tau de ea ia e mei se fo i lungo le ala pe a la sia fa manuia fo i le atua ma wani au langona so fina ngalo matango fie ia a wa fo i le sa i lingo le ami o tonu po le ami o fa i nei mea ia te oe le hero tato por kalame i tangata le a ia fa manuia fo i le atua i le Sharon fa pea fo i le ai ngali ia ai manuia fo i fa inga malolonga nei po ia watu lea manoa i te fa so i fua mai fo i le mamalo le atunu ia mātou te alo lofa tele atu ma mātou tāpua i atu i o whaiva i au whianga i ai whamasinoa. Ia, au whianga tau tala, ia, ma lofa aftai, ia, i le tātou por kalame mātango fia nea fia, fia maua i pea le lotu tele ma le
Man malosi e fina o e pea le tātou fina o i nei le tātou savalinga umi. Faisi umi o le tātou savalinga. Ia e maua lava le ai lava se taimi o vai toi lu fa vai vai. Taida. Mai ai le atu safi o le atu sa. Ia o lu tu malosi lava o lu foringa fo ia. Taida. O a fo i taimi e luka nga tai fale. Ia o na sai o lua. Matua tu na le tātou tautua nā ma o ruam tātou wale tala hole tangata ia tia. Leala, se o akala whai mai e on sai. E on sai wha mua ia o ele vang whau whai ma le tātou whina ngoro whai nei. Ia, o le whautuanga hole ia te o rua lau whionga le whasina ma le tausala le tātou por kalame. Ia rua lava on sai. Ia i mea le lero tātou tamu whai whai. Taida. Ia, mātou pawalea pio mātou tanu atu. Pawal mātou me whai o le whaafitai ma le whaamanuia. Taida. Ia. Ia maua le rua ola ma le tātou malusi. A wā le tātou whina unga lo whai nei. Ia, o le ala a whaafitai mo le whaamanuianga. Ia, o le la atu e fwoi Samoa. Tai au, ia wa fwoi whaamasinonga. Ia, tonu tu e moes tātou whilo inga hoi sa so lewa yasu. Ia, e ini me ono tupu Samoa. Ia, e talo ia manuia, le neiva yasu i whai me tiute. Ia, a masi hoi maranga atu. Tātou toi whilo i fwoi. Ia, i lewa yaso pe atu sai male alofa male anga leo le tua. Ai whaafitai tere mono ua wanoa. A tai fo le tari ia Mike. Ia masi fo ili pa ia lasi o le tātou maafutanga mai la tō tapo ia. Ma whaafonga mai. Ia o tau ia o le malo se le tātou maafutanga. Ia moli atu le. Ia le whaafitai tele. Ia te o tau ma. Ia a arakako menu. Lako te tau tano piki mai. E te tau na su mai e ta te o le whana inga. Ia e. Tau na su mai e le lei na wano tau mafo mua. E siaki de le. Le momoli atu alo whaangal mato o tustusi rungo apio fōringa. Ia e whaasoi fua ia la wa pionga le hero. Ia soi fua ia. Whaafitai manuia pō. Soi fua ia. Taida. Toi lima minute i ona tale o le itu la iwa i sini au se talia. Ia. Mai se pesena e momoli atu ia lo whaanga i le. Ta penanga le hero mal whainga malanga i le aso atai au. Ia mai se fo i whalitua ia Sharon male no foalo. Ia mai se lau whasau saunga sa moa nei po. Samoa ile poronga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalio kua puanga ile taufa afuluina le maa Sofia faiva ole tai tuila e pawa mali malo wa malie o afa afetai no soi fuata utua mo Samoa uelo alo atau sanga o e ole toi uta ya upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita ua va e manua ile no foa mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi aloria yo faiva Fatamali
tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa kua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai ule uma o le heita pipi malo tautua Saotau, Moselumana Imanuia Ele papu a senatau Oloto afu ile palapala Sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai Kou finanga lo faatau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi e tau tailo tatousa Le heita pipi alo ia yo faiva Tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le heita pipi aloia i o faiva Tamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua Tasini minute ua te ai nei le tulai vai sini au se talia. Ia, o alofa anga na al Mount Samoa vi ingo le atua mo le whainga malanga le hero tātou Porkalame. Ia me se fo i tau sila mai o tau umalava lea iai o tau ata i le tātou pese lea tapena ina le sunga ia kolisi le ota. Ia pe lava o na ofai atu momua. E le ngau ia lava e seisi ngā luenga le leia leisi. Pe foi ona maua i le saunoanga le hero Porkalame i le whai ona ngalo ia lau fesoasoa ni sa whai le ta APP o le mea lea o mai tātou ngalo lue whaatasi tātou pongi whaatasi lea mea lea ua tapena ina le Mount Samoa vi ingo lea tua ia tātou te fia whaatasi ai ma le fionga le taisili ia mei se le tātou vahenga whaauwhaito lea fo se si mea te toi fia saunoa iai ia lea foi o lea whai wina tātou Porkalame Wo of o tai me momo ai tamati a onga. Fa ai nu Ya, fa mai le sunga ya E mane per sua fosia te lo postina mai o fu o fatinga. Mai o le mala amu le mole le tu no no oi e mai o pe belong time to move now. O le mena le fei no fam talanga fina le ai o le fengo mene e o le tulafono le matusenga e te maua lo to le foi te fina le te fast e tu sa o le valoa o le Porkalame nei e le mana mia ni peit mai ni tangata mai i tangata langa to te le malamalamba e li to te le mai tonu to te le malamalamba la la te le no po family anga mai fua ya te do la ave o valo
Ngaya nga. Re mana mia lava ni taimi nei. Fala wi loa o le tāua me nei. E uto te mai fala velave. E te sila fio e tole fo. A le mātou ia i tū. Pere fast pe he cha pipi. Nga se mai a ko mengi ko sa fo ia ia ui e ese. E ne mga mia ka ua ia lela kai lela ngola. Ia istangata na ia. O le whaingal ta alonga le mea. Tātou ta alonga mama. Na le whalongo longo lava. A do fiu e finale whalongo po le alme to te loa. Ai rea minto ia mai la ko fingalo e whawhenga whaari ma ko mangaku. A whawhenga whaari fulo o finga. Io, a fia whaari so fingalo ar mai so po kalame whai e tia le whaari no fingalo. Whai e ale o au whainga. Io, e nisi mea la whaari mai furo fingalo u wainunga al vasenga tamama tina mātua al whawhonganga. Leia tatu o mama. Ai fia poko ale fai so po kalame. Whaali olo ngona ma le lei olo mawhawhau. E ue te fia saufua o ie whaani minyo manatu. I re kauria nunga le moto Samoa ko manga. O le moto Samoa vi inga le tua. E whapitoa lava mo tamā ma tina ia ma le awhinga no tofi le tua. Ai mese lava lau whai tō wha. E te kina sau nei melo ko whawhai sumi nunga palpalai nunga le mato o lea lawa ave fua. Nanga te rei lopo whea o iena ko wha. O ia mi nenanga ia mena fua maria ro fina ngara. E re whakanga e tole foin kako. O kemingi lo kako vo. E na whai whamistonga. Ioi. Ia, o whemera ve ko fingalo ale mua. Ko whamenge wa pa ura lo peipilong. Ai an mero kupungei. Nera wasa lau kasi peipilong. O le mela lia. Mani, o tātou o mai e fia whahali me tau fina ngara ma ko fia popoko man mauto sa mo vi inga le tua. Halo e vai so po kalame ku ero video kalango sawa o e whahali o manga. Ini si mi ki whahali me ngiengi o mga ku whaalo a kau vai kongor ka kalame. Na e malama le mauto sa mo vi inga le tua. E malama le ati o tau so iko ki whai me valea. E kasi fo ia lo panga urunga vai le au nga. Ka ko ka alo le. Ia, what fai? Ku nunga lima. Nera mele whai atu nei. Ka kou, awana iese si o tau whapele, malama tole foi ati o tau. Ka kia le mena o lea lai u le tātou tamawhainga. Si awa le pokoreanga, awa le kāro leanga. E pea le pi kau ia tole forwa ai ati o tau umaia. Whai whale tātou mta upu. Le leo whinau le mea tonu, leo saungi tātou whainga mananga. Mela lea. Tu ule mena o le tamu whaifina le whaia tūranga whina le. Lunga o tātou Facebook ma lunga i. Aua lawanga i maua si tangata whapenai nu. Ane maua aku sa o waloa. Ma ane whaisana po kalame whaali mai ora manatu. E portunanga na mar whaulawa. Ia whaataito le fo, tek tonu fo i Samoa lo watu nupele. Ia i lunga le mātou apia fōlinga, whaapia fo i lunga le YouTube. Whaatai lava ia te o tau tusi mai. Tai fo i o tau finangalo whaalia, ia maua fo i le ata, ia ua fo i le tātou maftanga nei pōwha manuia le atua mo o tau uma. O e o lo mafuta mai tono whalwhai ngā nuenga, pe o le usa fo i a timu, le mafuta mai tono whalwhai ngā nuenga, pa manuia lava le atua mo o tau, maua pēr malosi mai le lii, ia ua le wha awa wino ngā nuenga, tiu te mawhaiva, pa pēr fo i lungo le ala tele, le au ave pasi o le ave loli o upas o le o taxi fa manuia le atua ia te o tau pui malave ina mai whaingata ia e me se foi fa lave o no tupu fa fuasei ia le tapua inga sungai fa whianga inga mfaltua e me se foi le tamama tina matua tupu mai o Samoa i mau tamalawa manuia lava whainga malolonga nei po ta pena foi mo le ngā luenga le aso hatae au le mamalo le atunuu ia manuia ngā luenga o le neiva yaso ia ua foi ne ngalo na puk mai sau lau ia mo le tātou wha moi i le masina o ke taupa pe ona ato whaina ai mo nei taimi ai ai foi se upu ua sala Samoa i lau whaafonga anga ia whale ia i le whale o le atua lo finangalo i mangalo ai le au onanga le maut Samoa di ingo le atua tātou toi wheiloa i le asolua i le maleifua mai pe apule alofa le atua i momoli atu i ailo soifua ma sa mātou ola wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se tālia. Oh
Maria,